Assalamualaikum, sepi. Ya, salam. Oke, saya pikir ininya yang nggak nyambung. Bisa di tab ini dulu ya. Yang sudah keynote, yang sudah masuk, Prof. Idrus. Assalamualaikum, Bro. Assalamualaikum, Bro. Mana? Profesor Fauzia. Jangan lupa. Ya, Assalamualaikum, Bro. Bagi nama penuh saya. Rahmatullah. Akan bagi kepada apa ni? Oh, lagi terima telepon. Idrus. Pak Isradi. Oke. Wisuda itu ya, Pak Isradi? Ya, lagi wisudaan Pak Ihsan sekarang kita. Wisuda, para wisuda. Sambil wisuda ini. Itu apa? Convocation. Convocation. Dia Mercubuana. Convocation ini kalau di Malaysia convocation. Nah, ini lagi ngumpul. Oh. Pak Acep ya, Pak Acep. Pak Acep di gedung sebelah. Kita ada 2 tempat hari ini wisuda. Oh, terpisah ya? Bisa. Ini sudah ada Prof. Idrus, Prof. Fauzia, kemudian Profesor Wan Hasrul dari UTM ya. Prof. Aslizan dari UMK. Kita set 9.10 ya, Bu Elo ya? 9.10 ya, oke. Saya set. Belum direkam lagi Pak Ihsan ya? Sudah masuk YouTube sudah? Berarti nggak perlu direkam ya? Nggak usah, karena untuk menghemat ini, supaya memori nggak habis. Jadi langsung live YouTube. Pak Agus sudah masuk.
dulu. Mbah online. Bunda mana? Bunda mau nggak mandi? Nggak ada. Bunda mandi. Kok nggak ada? Muntah lagi. Oke, Bu Elo. Oke. Sudah mulai. Pak Agus. Sudah siap Pak Agus? Agus. Pak Agus mana? Kok nggak kelihatan? Baca doa Pak Agus. Iya, penting. Penting. Oh, Idrus sudah ada. Ini moderator. Apalagi itu. Agus baca doa kan? Iya. Nanti waktu dipanggil nggak ada lagi. Agus. Gimana Pak Sidang ini? Kelantan? Panas lah. Panas. Oh, panas. Kelantan atau Terengganu? Terengganu lah. Saya kan weekend husband.
Nasgun. Ada tak okey Istri lah. Terengganu ya. 1 jam, 2 jam daripada Kelantan ke Terengganu. 1 jam? 2 jam. Oh, 2 jam. Oh, dekat itu. Kalau dari Jakarta itu Jakarta Selatan, apa ni? Subang lah, Subang Jakarta lah kan. Ya, Cikarang. Jauh itu, dekat. Jauh. Surabaya sejuk kan? Sekarang Surabaya sejuk. Panas kan? Panas juga. Sudah lama tak ada hujan. Yalah, sama lah sini. Ini sudah habis hujannya ini. Ya. Mudah-mudahan coronanya juga habis. Harap macam tu. Ini Pak Agus sudah nih, Agus. Mana Pak Agus? Pergi toilet lah. Pusing-pusing dia cari charger. Zoom meeting saya kok not responding ya? Ya. Hah? Apa tuh? Videonya aja Bu Elo. Videonya Bu Elo ya. Apa? Videonya yang nggak muncul. Video. Iya, not responding. Freezing. Bentar. Gimana ya ini ya? Ya. Apa keluar? Habis itu masuk lagi. Keluar masuk lagi ya. Oke. Ya. Itu biasa. Sudah bisa, belok? Ya, bisa Pak. Oke, monggo. Oke. Pak Agusnya belum muncul. Oh, Pak Agus. Aduh, mana ini Pak Agus? Tadi sudah ada, sekarang hilang. Oke, Pak Agus sudah. Oke, monggo Elo. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Good morning, ladies and gentlemen. May Allah bless us all with success, health, happiness, passion, and strength. I am pleased to welcome you to the International World Conference with theme Digital Transformation in Higher Education, Research, Grant, Academic, Curriculum, and Accreditation, Saturday, July 18, 2020. We would like to express our gratitude to our host speaker, Dr. Muhammad Iksan Setiawan, STMM, Vice Rector Narotama University, Dr. Insinyur Haji Sriwiwoho Mujanarko, STMT, IPM, Rektor Narotama University, Agus Sukoco, STMM, Head of Management Study Program Narotama University, Dr. Musnaini, SAMM, Faculty of Economic and Business, Jambi University, Asep Hidayat, MT, Universitas Mercubuana, Muhammad Isradi, MT IPM, Universitas Mercubuana, TS Dr. Muhammad Aslizan bin Razik, Universitas Malaysia, Kelantan, Associated Professor C. Zalina Zulkifli, University Pendidikan Sultan Idris, Malaysia, and then Professor Dr. Muhammad Fauzi bin Sedon, University Pendidikan Sultan Idris, Malaysia. And our gratitude to keynote speakers, Dato Professor Dr. Haji Muhammad Idrus bin Muhammad Masirin from SDRC UTHM, Professor Dr. Sudrajat Supian, Dekan FMIPA Unpad Indonesia, Profesor Ibrahim Hassan, Alexandria University, Egypt, Profesor Hadi Susanto, University of Essex, UK, Profesor Fauziah Ahmad, University Science, Malaysia, Associated Professor Dr. Muhammad Fazil bin Asad, Deputy Dean, UITM, Malaysia, Associated Professor TS Dr. Muhammad Haziman Wan Ibrahim, Deputy Dean, FKAAB, UTHM, Malaysia, Associated Professor Dr. Dani Harmanto, De Montfort University, UK, Associated Professor Dr. Muhammad Zahuri bin Khairani, Dean of AACC, UPSI, Malaysia, Associated Professor Dr. Wan Hasrul Nizam bin Wan Mahmud, Deputy Dean, University Technical Malacca, Malaysia, Dr. Hanisa binti Hasan from Fakulti Teknologi and Warisan, UMK, Dr. Sri Marti Pramudena, SAMM, Universitas Mercubuana, Jakarta, Indonesia, Dr. Fitriati, SAMM, Ketua PUI ICT Unja, Tenaga Ahli DPRD Provinsi Jambi. And then Inayat Taufik, MBA, Nokia Asia Pacific. Ladies and gentlemen, before we start the conference, please listen and sing together Indonesian National Anthem, Indonesia Raya.
To Bapak Agus Sukocho, please to be able to recite prayers for the success of this event. Pak Agus Sukocho, time is yours. Bismillahirrahmanirrahim. Apa sudah terdengar, Bu Ella? Ya, sudah Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina. Bapak Ibu sekalian, para host, para keynote speaker, marilah sebelum acara kita mulai, kita berdoa. Mohon kehadirat Allah SWT, semoga acara kita ini mendapatkan barokah, mendapatkan keselamatan, mendapatkan manfaat banyak-banyaknya. Untuk memulai acara kita, marilah kita bacakan umul kitab Al-Fatihah, Al-Hadiniyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu sekalian, saya akan pimpin doa kita hari ini akan menggunakan tata cara agama Islam. Bagi Bapak Ibu yang menganut agama yang lain, silahkan menyesuaikan dengan agama dan kepercayaan masing-masing. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfirli dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfirli dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfirli dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma aslih lana sya'nana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Allahumma aslih lana sya'nana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Allahumma aslih lana sya'nana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Okay. Terima kasih Pak Agus Sukocho. Thank you very much for recite the prayer, and I hope this activity will be continue with the good conditions. Okay. Our moderator today is Dato Professor Dr. Haji Muhammad Idrus bin Muhammad Masirin from NAAC, RESIS, or SDRC UTHN. After this, Professor Idrus will lead the event for the keynote speakers. Prof. Idrus, time is yours. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Can you hear me? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Yes, I can hear warahmatullahi. you. Yes, can hear. Very clear. Ya. Alright. Untuk pagi ini kita akan menggunakan dua bahasa ya, itu bahasa Inggeris dan juga bahasa Malaysia atau bahasa Melayu untuk memastikan bahawa kefahaman itu lebih tinggi pada pagi ini. Tajuk yang kita bawa pada pagi ini adalah Digital Transformation in Higher Education, sesuatu yang berkaitan dengan kita sebagai ahli akademik di universiti atau universitas di Malaysia, Indonesia dan juga di negara-negara lain yang pada ketika ini mengambil bahagian dalam conference ini. Right. So I would like also to thank the organizer for inviting me as a moderator. Hopefully the sharing of knowledge and session this morning will give us more info and also things that we can use in our institutions, especially in the universities. And to start off, I will give some insight of what we are going to be talking about. Right, just to share with you. For a while. So I hope you'll bear with me for a while because since this morning I've been having technical difficulties in getting my information.
Right. This morning we'll have 7 speakers, including myself. And also we have all speakers are from Malaysia. Professor Fauzia Ahmad from University Science Malaysia. Associate Professor Dr. Muhammad Zahuri bin Khairani from UPSI or University Pendidikan Sultan Idris Malaysia. And Associate Professor Dr. Wan Hasrul Nizam Wan Mahmud from University Technical Melaka Malaysia. And then we have also Associate Professor T.S. Dr. Muhammad Haziman Wan Ibrahim from UTHM or University Tun Hussein On Malaysia. We have Associate Professor Dr. Muhammad Fazil Arshad from UITM or University Technology Mara. And last but not least will be Dr. Hanisa binti Hassan. That is from University Malaysia Kelantan. So I hope all the keynote speakers will be ready once we have started our conference. Right. Can you see my slide now? Ya. Sudah nampak, Pak? Oke. Ada. Sudah tampak. Kalau tak nanti saya bercakap nanti semua orang tak nampak slide saya nanti. Alright. This is me, and I'm representing a few organizations, and hopefully it will do some justice to them. My university where I'm working now, University Tun Hussein On Malaysia, the Congress, the Malaysian Academic Association Congress, where I'm the president at this moment, and I'm also representing 2 research centers, Research Center for Soft Soil Malaysia and also a Smart Driving Research Center. And it is fitting, the title is about the university, about research, and also about what we do in our universities. Right. These are the 2 scope of presentation that I'm going to share with all participants. That is COVID-19 new normals and digital transformation, meaning that we are looking at what are the new normals and what are the digital transformation that happens currently at present, and also what will happen in the future. But again, I will narrow down the scope to research and academic collaboration opportunities. Kerana apa? Kerana pada ketika ini banyak negara-negara sudah mulai memberikan peluang-peluang kolaborasi untuk universiti bersama dengan industri dan juga bersama dengan masyarakat. Ini adalah tim saya yang membantu saya untuk menyediakan slide ini. Alright. Jadi apabila kita bercerita tentang research dan juga academic collaboration, it means that there are a lot of opportunities. That's what I'm trying to share with all of you. So it means that in this time, during the post-pandemic, COVID post-pandemic situation, we are actually having a lot of opportunities in research and also in academic. Even though some people will see that as challenges and also as problems, but like us as academicians in the university, we should be looking at it as opportunities. I'll start with post-COVID-19 impacts on higher education. I've been talking since last April, if I'm not mistaken, talking about what are the impacts of COVID-19 on higher education. But again, today I'm going to just elaborate a little bit the impacts on higher education. As mentioned previously, we have actually to prepare students to follow new normal, standard operating procedure. If not, the universities are not allowed to operate. Lesser number of students in lecture rooms. We have to actually cut down the number of students because the social distancing, penjarakan sosial yang berlaku sekarang ini. More online classes and lectures. Yes, we are doing that at the moment. But again, we have to continue to do that until the COVID-19 pandemic
ends. And new push to create electronic materials. Definitely when you have online classes, then you have to have electronic materials to be presented and to be delivered to students. New mindsets on keeping safe and healthy. And I believe the 3 W's, the wear, wash, and worn is new mindsets or new way of doing things, not only in universities, but also in the community. Number 6, conducting lectures while maintaining qualities. This is what we are doing. Sekarang ini kalau kita di Indonesia, di Malaysia, even di semua negara, apabila kita melaksanakan kuliah-kuliah kita, kita sentiasa meletakkan kualiti itu sebagai sesuatu yang utama. Kerana apa? Kerana kita terikat dengan pelbagai syarat untuk recognition dan sebagainya. Yang ini sentiasa sebagai ahli akademik sentiasa ada dan harapannya ia akan sentiasa berlaku walaupun dalam keadaan yang tercabar sekarang ini. Lesser students enroll in universities and colleges. This is something which is negative. The others are considered as something which is value added. Lesser students, it means that since the last lockdown, there are a lot of universities and colleges experiencing a lot of problems. And due to this lesser students enrollment in university and colleges, some universities and colleges even have closed down or shut down because they can't sustain the operating or the managing financial obligation. Right. I'll go to the next slide, that is challenges post-COVID-19 in higher education. What are the challenges? These are a few challenges that I believe all of us have in mind. How to maintain delivery qualities, methods and SOPs to conduct academic activities and research as usual. How do we do it? We are not being conducting the classes face-to-face with the students. But then at the same time, we have to maintain the qualities. We have to work from home. Since the lockdown, during the lockdown, we are not allowed to go to universities, to colleges. Some of us will go, but then not everybody are allowed to go. So this is another challenge that we have. Online work and also data access. We have to provide data. We have been talking about big data in IR 4.0, but again, are we ready for the sudden shift to ensure that our data are suitable and enough for the students to go online? Online assessment, I've been talking about this. Most of the universities are not ready for online assessment. Mereka tidak bersedia. Kerana apa? Kerana selama ini kita menggunakan cara lama, cara biasa, the old normal, the ordinary, by having face-to-face or having the hall examination and so on. And last but not least, we'll be learning to fight distraction. Yeah, when we work at home, we have a lot of distraction. We have our children, we have our wives, our husband. We have a lot of things at home. And this will be something which is very challenging. It's not easy actually, because everybody are going online, and sometimes the internet is not good, the Wi-Fi is not good, and everybody are fighting to use the internet, also to use the Wi-Fi. Okay, but then again, we must remember the target as what academicians do is to achieve recognition and maintain accreditation. So whatever challenges, whatever things that happens around us, we have to bear in mind that we are actually expected to gear towards recognition and maintain accreditation. And these are some of the activities that we do. Conduct teaching and learning, research, publication, consultation, community service, and internationalization, and also industrial engagement. So I consider these challenges as opportunities, because if we consider the challenges as a problem, then we are not going to move forward. We'll be stuck there, and then we'll always
consider that we are not able to overcome the problems. So what are the opportunities in higher education? Right. I'm going to talk in two sections. One is opportunities in higher education research. The other one is opportunities in higher education academic collaboration. This will be actually in line with the research center that I'm representing, and also in line with the faculty that I'm also representing, and also the Congress, because in Congress we are talking about a lot of things, generic things, from academic items, matters, to the welfare of the academicians. Right. These are the opportunities in higher education research. I'm sorry. Right. Better time management. It means that during the pandemic, we are actually given more time to plan, design, and propose research projects. Those are opportunities for us. And during this post-COVID-19, we should be ready to, with our new proposals, with our new plans that we designed during the COVID-19 lockdown, and it will help us as academicians, also the institution, to move forward. So again, for us to actually prepare ourselves for research proposal, it's not easy. It's not an overnight thing. We have to have strategic partners that collaborate with us. Secondly, sharing technologies among colleagues and also the society. These are also opportunities. I think during the COVID-19 pandemic, most universities, academicians have actually give their hands to help the community. Contribution such as giving rice or money, and also even giving their expertise to help the community. I believe in Indonesia, things are actually ongoing. In Malaysia, we are actually still doing the post-COVID-19 contributions. Hopefully, it will continue after the pandemic ends, because as academicians, we cannot stop contributing to the society, right? And lecturers or teachers need to be more creative and innovative. Again, these are opportunities. We have to test our creativity and innovation. And more research grants given during the post-COVID-19. Right. Coming back to research grants, actually, there are a lot of opportunities. Quite recently, the Malaysian government is giving grants for the entrepreneurs. And the entrepreneurs cannot get the grant if they don't have partners from the universities, for example. So the universities have to go and assist the entrepreneurs. We have the Penjana grants, for example. And again, universities like University Malaysia Kelantan has a lot of opportunities to do this because they are universities which is focused on entrepreneurship. Other universities like the technical universities in Malaysia, there are 4 technical universities including the University Tunusin of Malaysia, University Technical Melaka, University Malaysia Perlis, and also University Malaysia Pahang. These are technical universities that concentrates on the technology development and advancement. So they are responsible in actually training skilled workers and semi-skilled workers. So these are opportunities that we cannot actually just ignore, because as academicians in universities, our expertise are being required by the society and also the government. Thus, we can get grants from government agencies, NGOs, and also the communities. More opportunities for industrial and community engagement activities. And last but not least, more innovative and also inventive products from staff and students. And quite recently, I've got an invitation from UNIMED to participate in ERECA.
which I believe it was conducted last 2 years with face-to-face evaluation. But this year, they are actually conducting the evaluation online, and the participants are required to send their presentation online. So something quite different, but I believe there are other exhibitions which actually evaluated and encouraged innovation and also invention being conducted all around the world through online evaluation. Even in Canada, ICANN, for example, this year they are conducting it online, and the judges or panels are not in Canada this year. They are back home in their countries, and they are evaluating the products. So whether digital transformation happens in higher education, yes, definitely it is happening, and it will actually be the major part of higher education transformation for the future. Right. What's next? Opportunities in higher education, academic collaboration. We have talked about research. Yeah. Quite recently, UTHM under Research Center for Soft Soil, for example, we are exploring with the local government and also the industry to look at the peat, we call it peat forest, reserve forest, which means that we have actually in Johor, Malaysia, we have the largest peat area in Air Tamor, and we are collaborating with the local authorities and also the state government to actually look at what are the problems that we have and what is happening to the peat forests in Johor, because peat forest in Johor is considered as a reserve, a protected reserve now, because we are having a depletion of peat soil forests. And the collaboration between the university, a few universities actually, with University Putra Malaysia, University Kebangsaan Malaysia, we are actually collaborating a few universities with the local authority to look at how we can actually maintain and sustain the peat forests in Johor, and to ensure that if there are problems such as the peat fire, we can actually look into it and assist the local authority. And I would like to thank our director for Research Center for Soft Soil, Dr. Nur Azizi, for the opportunity given to all the researchers to participate in the program and also in the initiative being conducted by the local authority looking into the peat forest preservation, I call it. Okay. So higher education academic collaboration, if you look at this, there are a lot of opportunities. Time to plan new programs and review existing curriculum. This is the time actually, because we are not being bogged down with students in the university. So we have time to plan new programs, review existing curriculum to suit future requirements, and to re-examine opportunities for graduates. This is focusing on employability. Maybe we are presently at 80% employability, graduate employability. But how do we have 100% graduate employability? Will our curriculum still relevant in the future with the current constraint where we cannot actually meet with the students, and even the student need to have new competencies, especially online competencies. So re-examining the curriculum and also the status of graduate employability is something which is good. Hopefully lecturers in higher education can help their institutions to actually ensure that our alumni are able to easily adapt themselves to the situation. Yeah?
Thirdly, we'll be exploring new frontiers for future programs in sync with IR 4.0 and Society 5.0. As academician, I believe most of us are aware of IR 4.0 and Society 5.0. I've been talking about IR 4.0, and some of you might be talking about Society 5.0 for, I think, 3 or 4 years ago, since 3 or 4 years ago. But then, how successful is our preaching? Has the society really understood what is IR 4.0 and Society 5.0? Of late, I believe we have seen there's a leap in understanding and the application of IR 4.0, yeah? Because of COVID-19. So this is an opportunity for us to actually look at what are the new frontiers, what are new opportunities for future programs that can actually give our lecturers, our university to be in line with the inspiration or aspiration of IR 4.0 and Society 5.0. Fourthly, we'll be conducting collaborative programs with industries and also community leaders. I think this is something which currently is happening in Malaysia, because Malaysia at the moment, we are actually quite fortunate because our numbers of what we call suspects, or people who are suspected to be infected are getting smaller and smaller, and it's now within 1, 2, or 3 numbers a day. So hopefully it will actually stay very low, and at the end of the day, the pandemic will actually ends in Malaysia. And during this period, one of the things that the government is encouraging is to have collaborative programs between industries, universities, and also the community leaders. And what they are doing now is encouraging retraining and also encouraging competency enhancement programs or activities. So this will be under a few, the grants will be under a few ministry. For example, the Ministry of Youth, the Ministry of Environment, the Ministry of Education, the Ministry of Science and Technology or Innovation, MOSTI we call it, or previously was MOSTI, but now they have changed it to a new name. But again, all these ministries, they provide grants. Whether we are aware or not, that we have to actually explore. So as academician, I believe we are willing to actually look at the possibility of getting grants and conduct collaborative programs with these agencies, government agencies, and also the private agencies. Jadi kalau kita melihat collaborative programs ini sesuatu yang peluang untuk kita sebagai ahli-ahli akademik, cuma kita perlu usaha sedikit untuk berhubung dengan mereka dan memaklumkan pada mereka bahawa these are what our expertise yang kita ada. Yeah. Alright, more online interactions seperti mana yang berlaku hari ini. Saya ingat ini adalah satu opportunity, kerana sekarang ini kalau kita lihat, kalau dahulu kalau kita lihat untuk kita pergi ke international conference, it will cost us a lot of money. Ya, jutaan kalau di Indonesia, kalau di Malaysia ni ribuan, ya. Per person we will cost you about what 10,000 or so. So now with the COVID pandemic, we are encouraged to conduct things online. So this will actually reduce the financial cost. Jadi ini suatu yang baik. Cumanya kalau face to face, ianya lebih enak, lebih nyaman kerana kita boleh bersantai dan makan-makan kan. Tapi kalau online ini makan di rumah sendiri saja. Jadi itu adalah keadaannya sekarang. Bagaimanapun itu di-consider sebagai new normal untuk kita. Alright, and juga kalau kita lihat with the online lectures and also the online assessment, I believe this also will actually
encourage us to have more international students, because they will be able to follow the classes online without coming to our country. But again, hopefully, when the pandemic ends, hopefully they will be able to join us from time to time. Dan ini suatu new normal, conduct the classes through hybrid manner. Okay, industrial-driven or market-driven academic programs. So another opportunity is to actually go into industrial-driven or market demand academic programs. Why? Because this is the opportunity for us to design our program so that it will also include the possibility of conducting the programs through online. Previously, we call it distant learning. Why distant learning? Because we have specific places where actually a student will come and listen to the lectures online. But then with the new technology that we have, having Zoom, having this Google Classroom, having a lot of these methods of delivery, which is online, we have a lot of opportunities to conduct these industrial-driven or market demand academic programs via online. And they don't need to leave their work, and they can still pursue their degree or their master's or PhD. But then one thing that actually we have to remind the university management is we in the university need to recognize the graduates for employment. Some universities, when they have graduates, even though they are first class students or they graduated with flying colors, they themselves don't actually employ the student. Previously in 1970s in Malaysia, anybody who graduated with first class degree, they will automatically be offered to work with the university. But nowadays in universities, we are not doing that. And we have the first class student going outside and working outside, even though we have the opportunity to offer them. And nowadays we need people from the industry. But then when they graduated, we are not offering them to work with us. Why? Because it is as if we are not recognizing our graduates for the university employment itself. So if we start with employing them to work with us, that will be giving us a value added to our curriculum content and design, which is needed by the industry. But last but not least, for opportunities higher education academic collaboration, recognize entrepreneurship is not merely a program. To recognize entrepreneurship is not merely a program. Yeah. If we think that entrepreneurship is a program, then we are not actually doing justice to it. But entrepreneurship is an open invitation to graduates to job opportunities. So this should be the mindset, the new mindset, especially post-COVID-19 in higher education. We should recognize entrepreneurship as an invitation to students to job opportunities. Because as you can see, during the COVID-19 pandemic, the lockdown especially, there are, I think, almost now you can hear around us, almost 50% to 70% people are jobless. And some are not really jobless, but their salary are being cut down to up to 75%. Quite recently, as an example, in Singapore, they have been offering their staff or their workers to work from home, but their salary are being cut down, more than 50%. So this is something which is not healthy for the community. But if we train our future graduates with the element of entrepreneurship, so that they are able to get jobs and they are willing to become entrepreneurs, I think that will be good for them.
The mindset of wanting to work for others is not the future mindsets. Right. I'll move to the next title, that is the maintaining academic and graduate quality. In universities, these are the two things that we actually focus on: academic programs, academic activities, and also graduate. Yeah, so we always talk about how to ensure that the academic quality is maintained. We always talk about how do we ensure that our graduate will have good quality and will be our ambassador in the industries. Jadi yang ini sesuatu yang memang diidamkan oleh semua universiti. Tidak kira di Malaysia, di Indonesia, di Jakarta, di Europe, di Amerika, di Korea, di Jepun, di China, tetapi semua universiti mengidamkan quality, ya, bagi program akademik mereka dan juga bagi graduan-graduan mereka. Jadi apakah yang perlu dilakukan? Ya, ensure online delivery methods are still within accreditation standards. Jadi ini memang menjadi suatu kekangan untuk kita bila kita bertugas, tetapi ianya merupakan suatu motivasi juga. Ya, it is also a motivation. It might be a constraint to us. Yeah, and we have all these engineering boards, academic accreditation councils, or professional societies, which will be the authorities that give us the accreditation or recognition to our programs. Secondly, will be establishing delivery platforms acceptable to authorities and accessible by students and lecturers. So we in the university have to actually, when we want to maintain our academic and graduate quality, we have to look at what are the delivery platform suitable and acceptable to the authorities. We cannot use WhatsApp, for example, alone to deliver our lectures. It might not be acceptable. It is acceptable for social interaction, but for formal academic interaction, it might not be suitable. But then it can be part of the delivery method. Yeah. So again, melihat kepada keupayaan pelajar dan juga lecturers dan juga universiti itu sendiri. Sebab kalau sekiranya kita berubah terlalu cepat, maka kita akan dapati cost ataupun expenditure universiti juga akan meningkat. Ya, kita tidak boleh ada fiber optik sekiranya kita belum lagi bersedia untuk go for fiber optik, higher fiber optik, ya, higher end teknologi fiber optik di universiti kita. Tetapi there's a lot of opportunities, as I mentioned just now. There are a lot of platforms. Thirdly, we'll be redesigning curriculum for future graduate employability targets. So again, semasa pandemik, COVID pandemik hari itu, kita telah mendengar bahawa akan sebelum COVID itu sendiri, IR 4.0 kita sudah mendengar bahawa banyak pekerjaan akan hilang, ya. 72 pekerjaan akan hilang, akan timbul beberapa pekerjaan, jenis-jenis pekerjaan baru akan naik dan sebagainya. Tetapi bila COVID-19 berlaku, bukannya pekerjaan yang hilang, ya, tetapi rupanya kita hilang pekerjaan. Nah, ini suatu keadaan yang agak sukar untuk dihadapi. Ya, bagi mereka yang masih lagi bertugas, bekerja, mempunyai pekerjaan, ianya bukan suatu masalah. Tetapi bagi mereka yang kehilangan pekerjaan semasa lockdown, maka agak sukar untuk mereka meneruskan kehidupan. Ya, jadi kerana itu berlakunya social unrest dan sebagainya. Ya. Kalau kita lihat di berita-berita, di news, di Europe, di Amerika berlaku kekecohan. Ya, tapi di sini, di sebelah sini, kekecohan yang kecil-kecil saja, tapi tidak membawa mudarat kepada negara. So harapan kita sebagai ahli akademik, kita terus membantu, ya, kerajaan ataupun government untuk memastikan bahawa the well-being of the society is being taken care. Fourthly, will be attracting new students for institutional sustainability. Ya, tanpa student, maka kita akan menghadapi masalah. Ya, kerana kalau kita lihat banyak universitas ataupun universiti dan colleges mempunyai masalah kewangan, ya, financial difficulties during the lockdown.
they don't have students, even though they try to maintain the students, but then again, the students are not able to maintain the fees, and they have a lot of problems. And I think there's a lot of colleges and also private universities, especially in Malaysia. They are having financial difficulty, and most of them have closed down. This is very unfortunate, yeah, because they are not able to sustain themselves for 3 to 4 months. Even companies, if you look around your area, you will see that some shops or companies have closed down during the lockdown. Why? Because they are not able to sustain themselves financially. They just pay their rental, residential or their premise, the shop rental, but they are not able to generate income. Okay, right. So my last topic will be on transforming higher education for future needs. This is something which I believe some of you have some idea, but just sharing with you, we need to actually look at how do we transform our higher education for future needs, especially using the digital mechanism. First, we'll create national short-term and long-term countermeasures to recover from impacts of lockdown or movement control order. That is in Malaysia. And now in Malaysia, we are at the PKPP, or Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan or Recovery Movement Constraint Order, Control Order. And at this stage in Malaysia, we are actually having less difficulty in controlling the COVID-19 because the number of infections are being reduced almost zero, but still there are a few cases here and there, which is under control. We have less people who are being admitted in the hospitals. So again, we are not complacent. We still conduct our checking and our diligence in ensuring that the health of the community is being monitored. And for your information, UTHM under Research Center for Soft Soil, even though we are doing research on soft soil, but we are also producing or giving intubation boxes to the hospitals, yeah, as our corporate social responsibility or university social responsibility. So this will be the contribution from academician from our center and also from our university. And hopefully this will continue with other initiatives in other universities to ensure that post-COVID-19 will not have an adverse impact or an adverse or negative impact on the society. And secondly, we should start thinking of creating or producing students who are future-proof graduates. It means that if we have pandemic or we don't have pandemic, but the students are still employable, future-proof. So in the future, if we have students who are or graduates who are future-proof graduates, then we don't worry about employability because they can suit themselves with the situation and they can be easily employed. Yeah, this is something, the initiative of the Ministry of Higher Education in Malaysia, trying to create and produce students who are future-proof graduates. But at the same time, it is easy said than done actually, because when we talk about future-proof, what sort of criteria is considered future-proof? What sort of programs can actually produce future-proof graduates? Right. Thirdly, enhance aggressive strategic plans to increase entrepreneurship spirit among graduates and opportunity. This, I've been talking about entrepreneurship from the start, and with future-proof graduates in mind,
I believe one of the feature of a future-proof graduate will be entrepreneurs. Being entrepreneurs, having entrepreneurial spirit. Yeah, make higher education available and easily accessible by various clusters of the community members. We have in the community we have various clusters. We have fresh graduates from schools. We have working clusters. We have even the rural clusters, we have city clusters, we have pensioners, people who are already retired. So there are a lot of clusters. And if we can actually design or redesign our higher education programs to suit these clusters, and we can actually give them easy accessibility to our program, I think they will be encouraged to actually further study in our universities. Right, planning, motivating, and managing higher education human resource to adopt and adapt new technologies. So again, for future needs, we have to actually look at the possibility of having total application of online, total application of digital platform or electronic platform. We have to look at this. Why? Because in the future, we will be competing not only because of the university's name or because we are actually well known or visible, but then it's because we have the facilities, we have the capabilities, we have the flexibilities. Because if we have the flexibility to conduct our programs, and that we are actually giving opportunities to our community. So what will be the issues or the questions that we have to answer? Hopefully the next 6 keynotes will be able to answer these questions. What will happen to the future of higher education system with digital transformation, bearing the digital transformation in mind? What will happen to the future of higher education system in our country, in Indonesia, in Malaysia, in Thailand, in Japan, in China, Korea, Europe, United States, or even the Southern America? After the pandemic, what will happen to the future of higher education system if we actually conduct this digital transformation? Secondly, if higher education goes full online and digitized, what is in store for lecturers in the future? Are we still relevant? Are we still needed by the system? Or they only need our recording and then that's it? It's a one-off service. Will creating digitized platforms better than only creating electronic platforms for higher education? So these are the two things. It might be considered as different. Digitized platform or digital platform versus electronic platforms. How different are those? If let's say we don't use digital platform, we just want to use electronic platform, is that adequate enough for higher education? If we conduct both, or if we do only one, what will be the impact to higher education and to us as academicians in higher education? What will be the impacts of digital transformation on lecturers and students with respect to profession and also quality? Do we know what will happen to our graduates, our students? Do we know, or are we sure that our lecturers actually can perform as good as not using the digital transformation, I think, or platforms? Or digital platforms can be a value added for our classroom deliveries? So I think those are questions that we have to answer. And last but not least, are we doing justice to the community and our profession if we adopt, fully transform our higher education system to digital electronics? Are we doing justice? So I hope the keynotes
this morning, also in the afternoon, maybe in the evening, we'll be able to answer all these questions, because we have to actually be more confident, be confident with what we are doing and what will happen to us if we conduct the transformation, digital transformation. If we ourselves are quite skeptical to conduct digital transformation, I believe the transformation will not be fully happening to the higher education. Okay, like, so as a concluding remark, digital transformation, as I mentioned previously, is unavoidable. Research and academic collaboration will be able to ensure better sustainability of universities and colleges. Yes, definitely, because this is two of our core businesses, research and also academic collaborations. Higher education need to change its delivery and marketing strategies, definitely. Online is here, and we have to be more competitive, because without online, then it's quite difficult for us to actually promote programs, conduct our lectures, and also convince the students and also the community to participate and come to our university to learn or study. Retraining is an opportunity for universities and training institutions to shape future job landscape. In Malaysia, this is happening currently. A lot of opportunities for retraining, because when you lost a job, and if you come back also, it's quite difficult for you to come back to the old job, because you come back to the old job, your salary will be reduced. You are treated as new employee. But then if you retrain yourself, you will get other opportunities and better opportunities, and they will consider your experience and so on as an asset, and they will give you higher salary if you have retrained yourself. We need to learn from COVID-19 and also search or define for opportunities for future contribution. Why? Because in universities, we are no more rigid with conducting classes in the campus. We have to go online, we have to go out and meet the people, the clients, because without that, I think we are not going to be competitive. Okay. So again, lastly, I would like to acknowledge and also give my appreciations to Universitas Narotama, especially to Dr. Ihsan Setiawan and also Dr. Iwan Sriwowo. I would like to also welcome all participants from Indonesian universities and also participants from Malaysian universities, my colleagues from USM, Prof. Fauzia. She's here today. I've been quite some time. I've not been interacting with her. Hopefully, this morning she will be giving us good input on the digital transformation that happens in her university, especially. And I would like to thank MAEC, my colleagues in the Congress, for collaborating and also promoting the among the Malaysian academicians to participate. So. Thank you, Narotama University, Surabaya, for inviting me again. And as a moderator, I believe we will be actually having a lot of opportunity to ask questions later on. And hopefully that this is not going to be the last interaction that we have in this session, and I also believe that with the interaction that we have this morning and also in the afternoon, hopefully everybody will be together with throughout the program, and inshallah I would also like to thank Pak Ihsan for the continuous effort to bring all researchers all over the world, especially in Indonesia and Malaysia.
With that, I thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And I would like to invite Professor Fauzia Ahmad from University Science Malaysia to conduct or continue with the presentation. Thank you. Prof. Fauzia, are you there? Okay, can you? We cannot hear you. Boleh cannot hear you. unmute. Unmute, Prof. Prof. Fauzia, boleh unmute. I got it. All right. Okay. Now I'm having problem to share my PowerPoint. Okay. Try again, Okay. Prof. Okay, so I can share now, right? Yeah. I go for the share screen. Yeah. All right. Okay. Nampak? Dalam proses. We are waiting. All right, clear, bro. Okay, Okay. sudah nampak. Alright, so I nak besarkan dia ni, selalu ada kat bawah ni. So how to besarkan dia? Tak boleh Boleh. Ada tu. Dah nampak dah. You dah nampak, tapi I nak largekan the presentation. Tekan bawah tu. Ya, slideshow. Slideshow. Okay, go for slideshow. Slideshow, Prof. Alright. Selalunya dekat bawah tu kan. Okay, slideshow. From beginning. Okay. Slideshow. Alright, dapat Okay. Okay, cantik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua. Terima kasih saya ucapkan kepada organizer iaitu Dr. Ihsan, ya. Ya, terima kasih. Ya, Vice Rector kepada Narotama University. Begitu juga dengan Dr. Sri dan Prof. Agus Sukocho, ya? Betul tak saya pronounce? Betul. Dan rakan-rakan speaker saya, itu teman baik saya, Datuk Idrus, yang lama dah. Kami satu bidang, ya. Alhamdulillah. Okey, cuma pada hari ini, what I'm going to actually present is about the slope lah, ya. Slope stabilization analysis using the instrumentation system for assessment and monitoring. We are talking about technology, we are talking about Internet of Things, we are talking about digitizing the things lah, ya. Because once we talk about slope stabilization or slope stability, we need to understand, my main aim is actually to look into the research content of how we should move on, yeah, because previously people are just doing the stabilization without doing monitoring, without doing the Internet of Things, without doing the analysis using the platform of digitizing. So currently, my main research area is on the stabilization. Or we talk about failure, landslide, and so on. So in Malaysia, particular, yeah, I'm also sure in Indonesia because I have students which is I'm co-supervising at the USU University. They are looking also into the landslide-prone area. Whereby in Malaysia, my main concentration is of course Bukit Antarabangsa. You have heard about all the failure, and also Penang Island, yeah, the famous Penang Island for medical, yeah, ecotourism for medical. People keep coming from, Indonesians are coming to Penang to go for the medical checkup and so on. But at the same time, we are also going for the tourism of looking into the nice land that, there are also tourism land and development land. And Penang Island is basically having this condition of hill slope area.
and most of the area are potential, yeah, for development, because the land, now they are talking about the land is going to be, you know, they're going to have this what you call reclamation, yeah, on the shoreline, and at the same time on the hill area also is under development. And due to this, there are so many things that happening in Penang lately over the 5 years, yeah, because of the development. So hilly area is often open to risk in construction, in community, and also at large, of course, the environment. Okay, so when we talk about the environmental risk, we are talking about erosion, sliding, the slope fail and creates many issues, particularly for the politics, and also for the community. Yeah, and sometimes it is not because it's being disturbed, but sometimes because of the area itself, it's prone to natural disaster. Yeah, especially when we talk about when we have this effect of weather, effect of rainfall, and so on, and it started to give this naturally disaster. Okay, so at the beginning of the over the last couple of years, we have a lot of changes in terms of the climate change. Yeah, due to Damre itself, yeah, the typhoon, Damre typhoon, Penang Island become, you know, flooded, and that was over, you know, over a couple of weeks to control the flood itself. So due to that, yeah, due to this climate change and heavy rainfall over the past years, and it caused problem to Penang Island. Yeah, and so my concentration is actually more on this Typhoon Damre between 1st to 4th November of 2017, where our area, our slope in USM itself affected. Yeah, because we have what we call campus sejahtera. Okay, this is something like it is being done in a proper manner, where campus sejahtera will look into projects, yeah, such as sometimes there are projects under the environment. There are also projects like what I'm doing now is more on the looking into the effect of slope. So I'm looking into the community because the students are staying surrounding the slope area, the hilly area, and the hostel itself is built on top of the slope. So this is something that, you know, it been occurred almost quite a number of years, and there are a lot of failure within the surrounding, and that's why the university have this campus sejahtera project, yeah? And in particular looking into this monitoring system, because I start to develop the monitoring system and so on. So as you see from the screen here, from the presentation, Penang Island, I have the problem with people coming in from the side, yeah? Okay, okay, you're talking about this is a Penang Island, and this is our campus, yeah? It actually is quite close to this slope. And what happened to this area? There are a lot of failures, and also there are people, I mean the contractors or developers start to build on top of the slope. And because of the bare land, then when they are raining and things going to be bad, yeah? And there are cases, I mean there are issues previously on construction, not resilient in a way that the construction been built and it collapsed. The same goes with the slope, yeah. So this is generally elevation Penang of elevations of Penang Island, yeah. Right. So this is the drape, yeah, the drape where digitizing is all about. You're talking about how to digitize, and we digitize the area. And this is our USM. This is actually our land, yeah, covered together. And this is the main campus, which is on the lowland, on the flat land. And we have a bridge here, yeah, a first Penang bridge. So our hostel is, which I will be close up later on. And you can see that how high is the island.
yeah, and we have a valley here. So this valley is another road, which this also occur a lot of failure in this area, and also on this side. Yeah. So we have to actually look into that correctly. And what we did was we digitize the area, we do the GIS, and wait, let me go to the other side. Okay, we do the hazard map of the thing, and we discover when it is more on the red color, here is Payatrubung area where they have red color, which is quite occasionally they have failure and it becomes the issue in Penang, especially Payatrubung area. And over here is more on the moderate hazard, yeah, moderate hazard. So what happened when we did this GIS, we digitize the area, we digitize the map through the satellite and through the all the maps, yeah, like a soil map, infrastructure map, river map, and so on. We gather all together and we get the soil data, the site investigation data, and we actually translate it, yeah, and we do the analysis. And from the analysis of the landslide, we manage to get the hazard map. Yeah. Of course, we have to gather all the data, yeah, which is quite a lot of data, and then we start to analyze it. Okay, the background itself, yeah, the background. When we talk about, we have to record the rainfall. So initially we put the rain gauge at our campus. We have a few rain gauges in our campus, and also we have installed the piezometer, we installed the inclinometer, and everything is being installed for us to actually monitor and link to the data logger, and then we start to have readings from there, and we manage the data, and at the end of the day, we will get, yeah, from our remote area, we got virtually, and we get the alarm from the system. So due to this Damre typhoon on the November 17, we discover that, you know, the ground is deteriorating and it starts to give a problem, yeah, where we are talking about the overflow of water have created trees to fall, and then transporting all the debris, blocking, because we have the area, as you see just now from the map, from the GIS map, that it is actually on the highland and it goes flowing down to the lowland and it goes to the road. Okay, I'll show you the condition. But before that, this is what happened on that particular day on the 4th of November. So you can see that there are storms, yeah, during that time. And due to the Damre, we have actually get the, orang kata, kalau orang Melayu kata tempias lah from the Damre, yeah. So it start to give the storm coming towards that, and it start to affect the island, yeah, affect the island. And there are lots of rains, yeah, from that particular area. And this is what we gathered from the forum, Penang Forum, and the Penang Forum deeply empathize, yeah, with the suffering of the many Penangites and Kedah, yeah, Kedahans, which is neighbor to our state, to endure over the unprecedented flash flood lah, and landslide misshapes that happened over the weekend. There are lots of failure. When we go around the island, more than 100 failures of landslide, whether it's small or big and whatnot. So the Penang state becomes, is an alarming lah, that we need to do, or we need to rectify it very, very fast, yeah. Then this is the data that happened, yeah, during the 15 hours of heavy rains between 2 p.m. to 5 p.m. And you imagine that what affects the people. Yeah, about 4,870 have to evacuate. Yeah, they are affected flood victims from Penang, Kedah, and Perak. So Penang here, and then we have Kedah, and also we have Perak. So the community itself is having a problem. And I think recently, like last 2 days or last week, yeah, it happens in Johor. I think Batu Pahat pun kena kan? Johor, Negeri Sembilan, and a little bit of in Malacca. Yeah, there are lots of failure.
I mean, in terms of floods and failure, slope failure, definitely. If there's a rain and there's flood, definitely it will becomes failure as well at the end of the day. So this is the data for the floods. Okay. And then in Penang alone, as I mentioned, you can imagine, but maybe it's not clear. I don't know. I hope that you all can see clearly. There are things that happen almost in this particular area. Yeah, because this is Georgetown. This is the Penang city center, and it creates a lot of flood, and it becomes stagnant for 1 week in Penang alone. So due to this flood and effect of landslide and so on, so everybody, I mean the state, the Penang government have to endure and have to rectify it quickly. Yeah, and I think over 2 weeks, over a month, then only we got settled. Yeah, we got settled with that. And okay, this is what happened when we talk about the other side of of the Penang Island. We have the Batu side, and actually we have a ferry transporting from here to here to Butterworth, and the ferry also is actually washed ashore. It is actually on land, like the tsunami case, where the ferry goes on shore and is sitting on the shore because of the flood, because of the typhoon and so on. And Georgetown getting quite worse, and the airport closed during that time, and a lot of landslide here and everywhere. Okay, and Kedah also getting worse on that particular. Force people to actually evacuate their house and go to the detention center to actually, to make it to make the community in a safer condition. So Alhamdulillah, during that time we learned a lesson. So this is what happened. Yeah, if you can see in Penang, this is the things that this is the one that I say in Paya Terubung, when there's a lot of risk, where the slope is quite high, and you imagine the car is being washed away due to this forcing rainfall, becomes like what you call air terjun already. Yeah, air terjun. So, and you see this is the Penang city center. Yeah. And if you know Komta, when we have this highest building, highest tower there, where there's a state government office at the Komta, the complex of Tun Abdul Razak, and the surrounding area is all flooded. Yeah, so it's quite a place where we didn't expect. Yeah, we didn't expect, because we thought that the water can just go through to the sea because we are surrounded by the sea. But unfortunately, because of clogging and because of the environment and so on, so it becomes clogged, and it becomes the flash flood doesn't flow the water from the mainland to the sea or to the river. All right, this is our campus. This is all our hostel here. If you can see my cursor here. So this is the USM, the whole campus of USM. The main campus is quite large. We have about 25 acres. And this is the main road, and this is where the campus being situated. And of course, this is just the private land. It has been developed by the Sunway. And of course, on top of here, you can see there's a little bit of clearing here. They're building up, now they're building up a new residential on top of the hill. So due to this, there's a lot of rainwater coming down to our area and also to the private land. So what happened that particular time? So this is where still USM side, but because of the above slope here is quite thick in terms of a forest. Yeah, it's like a first class forest actually, where they have lots of durian tree and so on. Apart from the durian fall down, of course the tree also fall down together, and it creates a lot of rivers when there's a heavy rainfall. Okay, due to that, so we start getting a lot of failures. So this is the main hostels. We have a few blocks, and this is the this is the topmost area. And what happened is that we have failure here, but it took about from
2014. It start from 2011 until 2017. Yeah, we have so many failure occur surrounding the area. So we did the rectification, and the latest one is here. Okay, the latest one is here. And you imagine there's a lot of rec spot here. So from the Campus Sejahtera project alone, first we managed this site. We got hold of this area and we sustained the place. And then we keep on all the rectification. Now the last one is 2017. And fortunately, when we talk about digitizing and all that, or all the data, whatever, we have compiled everything. And hopefully, currently we are doing collaboration with, we call it Malaysian Research University Network. So we are going towards the green sensor. So we are going to use green sensor later on. Now is, we just started the project about 6 months ago, but unfortunately because of COVID-19, so we are unable to visit the site because of the lockdown. It's just recently, last 2 weeks, we managed to do the, what do you call, a site visit on the site, where we are looking into the overall, okay? One thing about the slope, we are going to put the sensor, the green sensor, which is more friendlier and more economical. We go for low cost. And the other part is that the UPM is going to do like a tree identification, where the tree itself can identify through some modeling and digitizing on sensor on the tree, whereby the tree will indicate whether the soil is having problem or not. So there's another opportunity to look into that. So it's a first time for us, because we know that the indicator of tree, once it starts to bend or when it starts to, to have looking that like the roots are actually appearing from the ground and so on, and the soil started to losing out. So we thought that that is the basis lah. But then the UPM forestry department, they have done such a research to put the sensor on the tree and to actually giving the indicator. So what we did was we go to the site and then they will identify the tree and they will indicate or put the sensor later on. Yeah, because first they have to study the site, they have to take the soil data, they have to do everything like what the civil engineer also. We take the soil data, we need to understand what is the depth of the soil, and we actually have the parameter of all the soil. But what they demand is to look into that part. And the University Malaya researcher is looking into the climate change, where they are looking into the data of rainfall, soil data, and again, the other data which they are doing some modeling, using some modeling, yeah, that would be their responsibility. And another person or another institute, I think USM also, they're doing something like modeling using GIS to model, to look at the 3D, to identify what happened if the rain penetrates inside the soil. Will it give some kind of condition and so on? So the 3 or the 4 institution that will, look into just specifically on this area, to model and to do the sensor and to get the tree indicator and to get the climate change indicator, and also to do the 3D modeling on the slope itself with, of course, using drone and so on and so forth. It's going to be, I think it's going to be a good combination later on. So we may come up with next step or next stage of modeling or something that we are going to compile all the data and start to analyzing it. Okay, so that is the condition of this. But for me, what I'm going to show you all is basically just a part of looking into the instrumentation and then employing Internet of Things and then going for the 4IR.
and also the society of 5, 5.0, where we are talking about the community, not just the students, but of course to the university assets as well as to the private land, because we don't want to give problem to our adjacent community as well. So this is the condition. Okay, then what I'm going to show you all is the, I'm not sure whether, oh, this is the video. I don't know whether can it run. Okay. You can imagine just over an hour. This is the condition of the site. Yeah. And the tree falls and everything. So this is just one site. Okay. It gives quite a disastrous area. Yeah, especially if the student pass by and so on, because it's very close to the site. Oh, sorry. I need to go back to the, because it's video. Okay, maybe this one. I go back to that. Slideshow. Where is it? Alamak. Current. Okay. So you imagine the water is actually destroying this part, this part of the area, and the tree falls, and it is like that for almost 24 hours. And we have to rectify the area. So this is another. Okay. It is blowing, you can hear it, because it's coming from the top of the hill. Okay, and this is what happened, because of the flow of water from the upper part, and it's going down, and it's actually going down to the residential, and this is where it's get clogging, clogging, and there are certain parts that some of the wall, because it's vertical wall, some of the wall is actually dismantling, so we need to rectify it quickly before it is going away from the road. Okay. So this is what happened during that period. Okay, I'm just going to go quickly because it's almost about 20 minutes now. So you imagine that it becomes like this. It is graniting, it is being rectified earlier, but because of the tree, falls, and because of the flow from the top of the hill, then it deteriorates the area. So what we did was we do the resistivity on the hillside. We wanted to see what happened after the rainfall. So this is what happened. We can see that there's a lot of water, in the area. There's a lot of water in the area. So this is the indicator, the indicator of soil map resistivity. So at the end of the day, we have as-built plan on the site. So this is what we do, the soil nailing. Okay, I show you the final touch of the rectification. We use soil nailing and grouting together with proper construction. Before we wanted to do using the earth reinforced structure, using the geosynthetic, but unfortunately because of the very, the slope is cannot actually, we cannot remove the soil. So what we need to do is just to do some kind of filling and do the soil nailing and grouting to make it much more simplified, rather than doing the earth reinforced structure, because we wanted to do something different, but we can't. So at the end of the day, this is the condition. So we did all this. This is the soil nailing, and we make this. Alhamdulillah. Then the top part here, where we put the instrumentation, we have the inclinometer as well as the piezometer to do the readings, to see whether it's already is 2017, now it's over 3 years. We keep on getting the data, and Alhamdulillah, the inclinometer doesn't show. We have the threshold value for it, but Alhamdulillah, there's not much movement. Okay, there's not much movement. So these are the indicator of the inclinometer. We have 2 inclinometer on the hill.
So it just moved about less than 2 millimeter, yeah, 2 millimeter, 3 millimeter like that. So Alhamdulillah, it's not that bad, yeah, in a way. So due to that, we must make sure that when we look into the overall scenario of the collaboration or on this matter, yeah, we must make sure that all parties understand the situation. Yeah, that's one thing. So after all the observation and the study from our side, we still consider the area to, because it's still prone to failure because of the slope. Because on the upper part, we didn't do anything on the improvement because of money condition. Yeah, university can spend the money, but only on emergency. They need, I mean, with the COVID some more, they need lots of money to actually cover a lot of other things about the students and so on. So now the university asks us to actually observe the area and make sure that we understand what is important and how to rectify it later on. So with that, we take certain steps, yeah, on the observation, and where all exposed slope failure were covered, yeah, with plastic sheets to make sure that there's no direct water if this happens. So this is the SOP that we gave to the development office to make sure that whenever they found certain things that there are slope that fail, first of all, they need to cover. Secondly, all trees on the slope, where they find that the tree is already bent, they need to cut it, because we don't want it to be, a nuisance later on. And clearing all large and loose debris, especially in the drains or in the berm, on the berm of the slope. And then all drains and some were cleared from blockages to avoid self-creating streams and transporting loose weathered material to other locations, because it's quite dangerous, because we are talking about our young children are actually using the roads and so on. They are quite close. The hostel is quite close to the area, and we have to actually observe it, almost 24 hours. We have the camera, we have everything fixed on there. So Alhamdulillah, hopefully there would be, Allah SWT will take care of them in a nice way, so that we also as the academics or researcher that look into that area must make sure that the conditions are all secured, yeah, to the community. So with that, I would like to thank, of course, the Department Office, because without them, they cannot actually give us all the data and so on. And of course, the School of Civil Engineering team that do it. And the Teroka Jaya, the contractor itself who remediate the process. And of course, our Malaysian Research University Networking Grants, which give the grants for us to run the research, which we just started, but this case was earlier, and now we are going to look into a better picture for the whole scenario to understand how's the behavior, so that method can be used for other slopes later on. So by using these IoT things and digitizing and so on, we would be able to get the lesson learned and to be able to convey it to others, yeah, especially to the state government and so on. So lastly, of course, thank you to the organizer that invited me for this speech. And Alhamdulillah, I enjoyed the talk, and especially when you're talking about this theme, digitization in higher education. Of course, I don't agree less than what Dato was saying just now. We are now on the new normal. Everything are online. Everything are now becoming, like a bread and butter now. Because in fact, not just us, but our children too. When we are at home, they have their own computer. So sometimes we quarrel about the networking is not functioning well and so on. We never talk about other things. We are talking about why is our Wi-Fi is too slow and so on and so forth. So everything now is becoming, the in thing. It's about internet. Yeah. Previously, we are using handphone alone, but now everything is all about computer. Yeah.
And of course, working from home also is not easy. Where some people say that it's good because we work from home, we can do other courses. But the important thing is that not just the cost of we are doing our meeting, but the thing after that, there's a lot of things that we need to do. The meetings, the report that we need to do, and again, and all the journals. Yeah, I think most academicians, all the journals, we are just like a machine now. They give us every week to review the paper. So all are on systems. So it's not like 8 hours job. It is a 24 hours job. If everybody should agree with me now. So with that, I thank you all, and alhamdulillah, we'll see again. Right? Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Waalaikumsalam. Okay, thank you very much, Prof. Fauzia, for the sharing of application of the digital application. I think it's quite I think it's quite disastrous if we have floods, because a lot of people will be affected, especially the community. This is a kind of application, digital application that which is quite useful for us, especially in civil engineering field. And I hope Prof and the team will continuously conduct the sharing of this the application of IoT and also IR 4.0 in this area, because in civil engineering it's quite difficult for us to actually apply IoT and also this so-called advanced electronic technology. Right. We also in Batu Pahat is also looking at pit fire. Hopefully, Prof, you can join with us because this is the main issue every year in Indonesia. That's why we are looking at this initiative to actually assist our colleagues and also the people who are experiencing pit fire in Indonesia. And hopefully the initiative in Air Tamua, pit forest will benefit this community who are always affected with the Jerubu annually during the hot season. Fortunately, this year, even though in Kelantan, in the north, you are experiencing hot weather, or in Surabaya hot weather, but in Johor we are experiencing wet weather. Every day we are experiencing raining. Wow. So this is good for durian actually. So the durian will easily drop. All right. Durian is the main thing now. Talking. That's right. If you want to eat durian, please come to Johor. But the problem in Malaysia on flood, I think it's not as as disastrous as in Bangladesh. So, but we are still fortunate, Prof. Yeah. In Bangladesh, they have you mentioned here you have 7 deaths. In Bangladesh, I think they have more thousands and thousands of deaths. So that is worse. All right. I think we'll go to the next speaker. Datuk boleh bagi speaker Profesor Madya Dr. Wan Hasrul sebab dia ada meeting sekejap lagi. Okay. Associate Professor Dr. Wan Hasrul Nizam. Yes. Okay, please. Where is Professor Dr. Wan Hasrul Nizam? Okay, terima kasih Datuk. Ya, silakan. Okay. Share your slide dulu. Kalau ada slide lah. Kalau tak ada slide tak apa. Nampak ke slide saya? Baru nampak. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Thank you for Datuk Idrus for first of all, I want to thank for organizer actually for accepting me as new friends, new member in this conference. Okay, and appoint me as a new keynote speaker, especially Dr. Zhang, okay, from MK, who introduced me to the conference. Okay. My topic is quite related to Datuk Idrus.
presentation just now, and I tried to relate what been questioned from the last slide from Datuk. Okay, but today I will talk about COVID outbreak impact for higher activity education, especially for our case. Okay, so I am currently is a deputy dean academic from Faculty of Mechanical and Manufacturing Engineering Technology. So today we talk about perspective of mechanical and manufacturing engineering technology practice. So okay. So let me introduce about UTM. Okay, I think more some of us I think never heard about UTM, and this is I think this is a good opportunity to me to introduce where is UTM. Okay, UTM located in Melaka. Okay, so this is our campus, very nice campus. Okay, okay, little bit about my UTM. Okay, so as you know, in Malaysia, we most of state have one public university, including Melaka, and you think it's quite special because they put technical university there. Okay, compared to others, let's say University Malaysia Pahang, Malaysia Kelantan, Malaysia Terengganu, and but we have the word so-called technical, and it's quite unique compared to others because the word of technical. Okay, so we are located in Melaka, very near to Kuala Lumpur and UTSM also. Okay, we have two campus. One is the main campus located in Jual Tunggal, and one is the second one is technology campus. Okay, we established in year 2000, and this year we are celebrating 20 years, 2 years of anniversary. So, and we are focused university where pioneer in practice and application oriented teaching and learning. Okay. Okay, this is about little bit about UTM also. Okay, because this is case study for UTM. Okay, so that's why I want you to understand what is UTM and why UTM. Okay, so compared to back to my first slide. Okay, we talk about TVET. TVET stands for Technical and Vocational Education Training, and we University Technical Malaysia Melaka applying the TUNAI concept. Okay, TUNAI concept stands for Technology University Advancing Industry. Currently, we have 8 faculty. Okay, 87 program, including PhD, Master, Bachelor, and Diploma program. And the active student is around 30,000, inclusive of almost 700 international students. Our niche area is manufacturing, advanced manufacturing, computing technology. Okay, so we have no, so we are not focused on civil, and when Prof. Fazia just now present about civil engineering, I also interested, and for me it's new for me, and that's good. That's good. The sharing is so good. Okay. Okay. Talk about TVET. Previously, okay, before our university had been introduced. Okay, so this is, the big problem. Okay, the big issue, the question. The question. Okay, on graduate in Malaysia, especially for TVET graduate. Okay, the current academic graduate, not all, but most of them need to retraining, and that's why after they graduate, government have to spend some money to retrain them, especially related to high skill technology. And some of the graduate, depending on government job and lack of soft skill, this is before fail to produce entrepreneurial mindset, lack of professionalism, a lot of endurance and competitive. And even when talk about TVET graduate, some people, I'm not sure in Indonesia, but Malaysia, some people say that, oh, the TVET is a second class people. I'm not sure, but some declare about that. Okay, drop out student, no future, low salary,
no recognition, lack of proportional, and many more. And this is, I mean, this not good perspective from people in Malaysia, okay, about TVET. And in year 2000, it's not mistaken, okay, so the M-Tone, including UTHM, Datuk, UTM, and University Malaysia Pahang, University Malaysia Police, okay, being introduced. And the purpose is to produce skilled and professional workforce in engineering and technical and professional field, okay. Our university focusing on advanced manufacturing, while other university focus in other research field, okay. This to contribute for industry need and workforces and to provide highly technical competent workforce in planning, design, supervision, troubleshooting, maintenance, and executing national industrial project. Okay. So recently, we just introduced a so-called Bachelor in Technology. So in UTM, we have three type of engineering, three type of program. First, so-called engineering program. Second is engineering technology program. And the third one, and the new one, is a Bachelor of Technology. So why we introduce a Bachelor of Technology? This is what we try to focus on TVET empowerment agenda, especially graduate from college vocational. Okay, so this is Malaysia, and in UTM, so we have three type of bachelor program, as mentioned just now. So we try to make sure that every single, category of student, that means some from KV from vocational college, JPK, MRA, okay, in Malaysia, okay. This all practical based or TVET graduate, high TVET graduate, and the introduce of Bachelor of Technology, okay, give opportunity for this KV graduate to further their study, especially on specific field. Okay, so so based on the program, okay, so our faculty have two type of program. Okay, so first, engineering technology, and second one is bachelor technology. Okay, why is so special compared to other university? Okay, because in engineering technology, 60% based on coursework, based on practical skill. Why in Bachelor of Technology, okay, we improve them with 80% practical skill, and and this is quite challenge for them actually when the MCO the new norm and become critical for us to adjust. Okay, but this program technology, Bachelor of Technology, okay, we design as based on job creator, okay, and we also introduce and ask them to have a third language, okay, and incorporate its proportional certificate ready for certification, especially as I say welding. So when they graduate, they already have the proportional certificate. Okay, so this basic structure for Bachelor of Technology. Okay, so the program is just for 3.5 years, and they have to spend 1 year in industry. So 2.5 years in university, where the rest 1 year in industry. Okay, so what happened during COVID-19 outbreak? This is a challenge for us because, as mentioned just now, both engineering technology program and technology program based on, most of them are based on practical base, where minimum as 60% are based on coursework, okay, practical based, lab based. So in our coursework, we have lab activity, we have lab tests, we have practical tests, we have practical project, and this COVID outbreak gave us a lot of challenge, okay, especially during MCO, because MCO, movement control order,
we are not, okay. So the impact of curriculum, there are no face-to-face class or practical skill are allowed. This is quite critical for us because most of our course based on practical skill, and this is very critical where limited moment for all staff and students communicate via online approach only and media social platform. And this is very new for us. Even students also not ready for online platform. Okay. So existing internet facilities, there's also an issue in our university during the first week of MCO and the first month of MCO. Not enough to support e-learning activity, especially for synchronous approach. Okay. Not all academic and student staff and student have good facilities, especially for work from home activities, including poor coverage for remote area. This is also quite challenge because you know that when student do not have, good info, we cannot communicate with student and staff. So difficult to us to give instruction. Okay. So many academic staff and students are not familiar with e-learning. Okay, our university promote e-learning, but not all academic staff before this participate. Okay. And the other impact is many industries stop the operation. This affected our internship program, assistant internship program. Okay, they have to undergo internship program for 24 weeks. So when the MCO announced by government, so some industry stopped the operation, and they also affected our students. So okay, because they're not able to practice their psychomotor skill. And based on accreditation manual, they have to spend 24 weeks, and so faculty have to manage properly because the end date for internship program can be vary. Okay, so the demand of TVET graduate become on hold, because not significant during MCO. This was mentioned by Dr. Idrus in the presentation. Okay, and affected the demand in university. So when normally when we start promoting our program, our technical program, okay, so based on MCO, so the demand for technical become second choice, okay, compared to other type of program. Okay, because most industry affected, then they conclude that this is not good for them. Okay, all machinery and equipment underutilized, and some material expired. This also additional cost for faculty. Okay, and receive bad perspective from public, especially for new enrollment. Okay, and this month, okay, before MCO, we visit a few TVET institutional, okay, to promote our program. But after during MCO, we got some feedback, so that we receive bad perspective from public because our TVET program become a second choice because they see that the other type of program may have good opportunity for future. Okay, so this is strategy. This is what university have introduced. Okay, so we are lucky because in university we have two center. So one is Center of Excellence and Academic Scholarship. Okay, and the second one is Center for International Resource and Technology. Both center responsible to educate and cultivate staff, academic staff especially, to use online teaching platform. Okay, when the MCO start, they plan to have to organize, it's not mistaken, over 15 webinar to ensure that all academic staff are familiar with all platform, especially online teaching platform. Okay, and we are in faculty try to adjust some assessment method. Okay, we try to encourage them to use a simulation-based project. Okay,
we also ask them to use secondary data for lab activity analysis. We also encourage them to use VPN, okay, which were private network, to use licensed software, and we try to, replace, okay, final exam, and we try to minimize the final exam, okay, and some of the course we declare no final exam, and we encourage them to use a final assessment and consider 100% coursework. Okay, so we also do a direct coaching to improve online teaching skill for academic staff and student. Okay, because some academic staff are quite new and not expert on the online teaching, and we try to educate them. Okay, so we try to regularly update for both academic staff and student problem, okay, about their difficulty and issue regarding online teaching approach. Okay, so based on the strategy, okay, and with the new norm, okay, this is other impact. Okay, I see the MCO, it give us a good, positive impact. Okay, I in this slide, in this presentation, I just look on positive side. Okay, so after MCO, not after MCO, during MCO, okay, most of academic staff are now ready for crisis management. Okay, especially understand and what the significance of SOP. Okay, they know what SOP, what to do, and what they do, and what they don't. Okay, and why improve their skill in online teaching and learning approach, especially via synchronous and asynchronous method. Okay, the second one is the good one is all faculty now, all facility, especially regarding to the coverage, especially for online teaching. Okay, all facility have been upgraded and ready to support the need for academic purpose. Okay, before this, never know the actual need. Okay, and now university are ready to offer, to support all students, all 30,000 students in one time. Okay, students are now positively accepting the online class. Before this, they have, negative perception, because you know that, so including most of our staff also, okay, they think that we need to have, face-to-face class instead of online class. But I told them we are not in MCO, okay, during COVID-19 pandemic, and we have no choice except to accept online class. Okay, so both academic and staff and student are also effectively engaging the work from home option. Before this, they are, when they start with the work from home option, so most both academic staff and student are not ready. Okay, so when they are not ready, because you know that most of our staff, okay, especially in our faculty, most of the age is around 30 plus, 30 to 40, and which we have normally have kid, very small kid, and you know, there's sometimes the kid interrupt them, especially work from home option. Okay, some psychology motor skill assessment are conducted via online. Okay, especially for small part, okay, such as electronic part assembly and configuration. Okay, some lecturer post the device to student, and they conduct them with remote class. Okay, online class. Okay, but we still have problem with, especially with manufacturing practice, for example, course. Okay, where the course need to student handle or operate the machine, actual machine, and we cannot do it through online. Okay, and that's why I think our debate need, have to have a blended learning. Okay, online and practical skill. Okay, and we try to adjust. Okay, normally we have a standard
standard or recommended syllabus, okay, for each semester, and we blend them. Okay, let's say first in each semester they have 4 courses, 8 courses, for example. We try to blend 4 for practical and 4 do not have highly practical. Okay, but what happened? So after, during COVID, we conclude that because government have no guarantee when the COVID will be ended, and we try to adjust our structure, okay, curriculum structure, and we encourage students to register subject who have less, practical skill or practical assessment. Okay, because if we allow them, because we are now must all activity must be on a specific and also SOP, and our facilities, okay, cannot meet, not allow all students, in one time to use the facilities. And if we allow them, so they will affect the load of academic staff. And the good point is what this is what they mentioned by Dato' Idrus just now. Okay, this MCO, okay, create new opportunity. Okay, we also conduct a global classroom, invite international speaker to give lecture. Okay, this is a new norm. Okay, before this never happened, but during MCO, during COVID-19 pandemic, so we found that this is a new opportunity, and this is great for us. Okay, but it is still challenge. Okay, still challenge because our program, our syllabus, okay, is just I mentioned just now. Okay, all of the course are based on practical. Okay, practical oriented skill. Okay, practical oriented. Okay, so then some of the course really need student to use or to operate actual machine. Okay, and this is a problem. Okay, still challenge to optimize the use of machinery and equipment for practical skill class. Okay, can avoid to ensure the student able to handle actual job, because no because if you see the media social, they share before COVID and after COVID. You know, when if they learn, the based on the online class, what happened to the bridge, what happened to the building, what happened to the product, what happened to the machining process, because this feedback require them to have practical skill. Okay, so this is quite remain the question. Okay, this when I read what Dato' Idrus leave to us to answer question to answer. So this is difficult to predict the future need for TVET graduate due to change of industrial need post COVID-19 outbreak or crisis. So we try to make sure that our program are still relevant, and we try to make sure that our program align with the industrial need, and the readiness of new student to adapt new norm SOP in new campus. This is also one of the challenge. I think because we are practical oriented university. Okay, if the student are not allowed to come in campus, so I don't know. Okay, and we hope that the students are ready. Okay, so because especially for those especially from a matriculation, okay, college, where do not have experience in operating machine. Okay, so this is quite challenging for us. Okay, to introduce machine, because we have a lot of machine. Okay, so they should feel and they should experience to use it. Okay, before online class. This is our our agreement. Okay, so perspective, this also still challenge perspective from public on higher TVET education.
Okay, so we don't know future. Okay, so are we the best choice for them? I don't know. We hope that we can remain perspective from public. Okay, because we hope, because when we see, if you see the national higher TVET education, okay, they gave a great opportunity actually for graduate. Okay, so I think that's all for my sharing session. Okay, I hope that mm, I hope that my session sharing can enhance. I mean, can give you a few good point. I hope. Okay, and that's all. Okay, terima kasih. Thank you very much, Dr. Wan, for the sharing. I think you have answered some of my questions, which I left just now after my presentation. But again, since we have two speakers already, I'm opening for questions if there are questions. One or two questions from the audience, please. Boleh Pak Isan ya? Boleh Prof, open QA. Dari audience ya? Audience boleh. Jadi kalau ada yang daripada nih sekretariat dari ada? Saya cek di chat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, boleh Prof Fazil. Thank you, thank you, Prof. Thank you, Prof. Zia, and the other Prof just now for the presentation. It's a good presentation. Again, a lot of knowledge and information from it. Just for the sake of having a questions, I would like to ask Prof. Fauzia, what is the plan to put the information on the digital mapping, so with that the students can make use of it. So in future, are we going for the conditions? I mean, for the digitalizations program. Thank you. Yes. Assalamualaikum. You mean apa? You mean for the slope tu ke? Yeah. For the slope and all the data. Oh, okay. Intentionally, yes, we would like to have a web page later on. We will put all the data, like we have a rainfall data, like 30 years rainfall data. We would have, of course, the instrumentation. Previously we have, but suddenly the data logger that we placed on the slope was there for more than 5 years and it was vandalized. So we have repaired, but the problem with our server also. So we are doing it. So inshallah lah, after we have compiled all from the Malaysian Research University Network, we hope that we will finally, if we can establish all the 4-5 programs that we initiate now, so at the end of maybe 2021, we may have the platform ready, inshallah. All right, thank you. All right, so I just want to request from, before I ask my question, from Dr. Wan Hasrunizam. Can you show us the slide that mentioned about second choice? Okay, wait Dato' Oh, you close already? Ini macam sudah habis peksa terus simpan buku. This one, right? Second choice, that's right. The demand for
Okay, this slide, the other impact, the demand for Tibet graduate become on hold because not significant during MCO affected the demand in university. What is your comment about this, especially post-COVID? Is there any significant impact on the enrollment of your university as a technical university? Because the students are expected to enroll on October 2020, isn't it? Yeah. Tak lapor ke? Okay, silakan jawab. Okay, thank you Datuk for the question. That's a good question actually. When we do promote our, for Tibet program for other candidate, okay. So some of the, parent think that, so what happened, okay, after this, do Tibet graduate are significant and do your program, current program are significant. So we are happy if the parent or the public ask me the question because we can answer them, okay, the good answer with the good reasonable answer. But we are worried the rest of them, okay. So we consider that when many parent and many candidate ask the question, so we think that this will become not good sign for for Tibet program, okay. But we are lucky when they ask the question and we are able to answer the reason, the good reason and opportunity in Tibet. So they can change the paradigm. But we are worried the others, that what I mentioned here, Datuk. All right, I think if you give good explanation and promote and I think look at it as a challenge, I think we will solve the problem of being second choice. This is similar to the vocational schools. They are considered as second choice or maybe last choice for people to enter the vocational school, isn't it? So what you argued earlier as looking at Tibet as people who have this image of dropouts and so on, that can be changed, and hopefully with the introduction of digital transformation into your programs, hopefully it will inject some new elements and new components to your program, and it will attract more future students to enroll in your university. Alright, so kita doa sama-sama. Alright, I think we have come to the third speaker. I just want to know whether Professor Dr. Muhammad Zahuri is around. Ada? Zahuri UPSI. Zahuri ada connection problem dia. Okay, kalau macam next, Prof. Next. Kalau macam itu oleh kerana kita ada Fazil. Associate Professor Dr. Fazil online dah. Mana tadi? Ya. Ada. Belum lagi. Belum. Kita ganti dengan ni. Kita untuk menjawab soalan teknikal tadi, kita jemput seorang daripada bidang teknikal juga, iaitu Saudara Akmal Abdul Rahman. Are you online? Akmal Abdul Rahman daripada Politeknik Sultan Mizan Abidin. Sudah online? Ada. Okey. Unmute. Tak dengar. Okey, boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ya Prof. Ini orang Terengganu ni. Ini East Coast Malaysia. Itu dengan isteri. Ya. So, kalau boleh share screen kalau ada presentation. Yes, sekejap ya Prof.
So agak-agak selepas ni Dr. Fadil ready ya? Okay, Assalamualaikum. Salam. Ya. Okay, saya Akmal daripada Politeknik Sultan Mizan, Terengganu. Okay, pertama sekali saya ingin mengucapkan selamat sejahtera kepada semua adik-adik akademik. Ya. Saya sebenarnya adalah orang baru lah dalam akademik ni. Ya. Okay, tak apa. Cuma di sini saya ingin sedikit sharing knowledge lah. Sebab benda ni adalah benda-benda perkara yang baru bagi saya dan banyak yang perlu saya belajarlah daripada ya orang-orang lama dari akademik. Okay, untuk academic and quality challenges in post COVID-19. Just know for introduction, the COVID-19 outbreak was impacted business for all sizes and industries of riskan. Maksudnya di sini, ya, maksudnya di dalam higher education pun dia tidak terkecuali ya, kita kena lepas daripada COVID outbreak ni. Dan daripada itu, semua lecturer juga kelas, semua dah move kepada online. Dan di sini kalau kita lihat, okay, dalam significant challenge pada higher education ni, di sini saya ingin share sedikit ada 6. Yang pertama financial impact, yang kedua adalah berkaitan dengan challenges with online teaching, assessment hurdles, dan yang keempat administrative challenges, yang kelima impact on employees, dan juga akhirnya impact on students. Okay, impact dalam kesan dari segi keuangan, sebab kita tahu due to MCO, Movement Control Order, from 18 March onwards, di mana semua essential service, almost all economic activities were not allowed to operate. But even as the government easy to MCO by allowing most economic sectors to operate starting on 1st May, the higher education sector remain closed. Maksudnya kita masih lagi tidak dibuka untuk dari segi higher education. Such a long period of pressure and in tertiary education institution is quite unprecedented in Malaysia and cannot but have a detrimental impact. Dan seperti lain-lain faktor yang lain, contoh like any other business, college and universities will be facing financial pressure because of COVID-19. Prior to the pandemic, the economic growth of the higher education sector had already shown worrying signs. Maksudnya ada satu tanda-tanda yang kurang tak berapa inilah. Okay, in early April this year, ada satu badan ASEAN and Central reported a former deputy vice chancellor at the University Tun Razak showed that 55% of Malaysian private higher education institutions were making training losses and around 44% were financial insolvent. The only way that the majority of private universities and colleges had been able to continue operating was through new funds, ataupun kita memerlukan satu suntikan keuangan. Itu adalah antara kesan kewangan, sebab kita tahu dari segi universiti, antara kewangan, sumber kewangan adalah daripada fees, daripada pelajar, dan juga such as the COVID-19 crisis potentially catastrophic of the private universities and colleges, because most private universities and colleges in Malaysia rely on receiving student fees to stay afloat. With this crisis, it's highly possible that prospective students may defer or delay their students. Okay, enrollment of foreign students will also decrease because of the government control over to inflow the foreigners to avoid imported COVID-19 cases. Okay, itu adalah antara yang pertama adalah berkaitan dengan sumber keuangan. Kemudian yang kedua adalah berkaitan dengan challenges on online teaching. Seperti mana kita tahu, many universities and colleges were faced to make switch change to move to online teaching when MCO was imposed. But this comes with several challenges.
Firstly, even if students and lecturers can get past the technical difficulties, one cannot assume that all tertiary students enjoy unlimited internet access. Ini adalah berkaitan dengan cabaran dari online adalah berkaitan dengan internet access lah. Dan ada satu data yang saya dapat mengatakan 70% internet user adalah daripada from the urban area. And then the second, coverage and speed of internet also vary depending on the one's budget and location. Itulah antara dua F atau kedua challenges online teaching ni. Hence, it's likely that some tertiary students, especially to those who reside in rural areas, do not enjoy internet access or sufficiently good internet access the way most of their peers who live in the urban areas do. Okay, the student run a high risk to being left behind if classes are entirely conducted online. Jadi pelajar-pelajar ni sekiranya kita masih gunakan online dari segi coverage ni tidak elok, tidak bagus, jadi pelajar ni akan ketinggalan lah. And then challenges with online teaching. The quality of teaching will definitely be impacted as well. By and large, most private and public tertiary education in Malaysia have relied on face-to-face lecturers and tutorials. Kita tahu dan tutorial ni adalah sebelum kita tahu penting adalah face-to-face, dan di situ this is time for the smaller group for students to discuss their lecture, to debate ideas and to present their work. It also the time when the lecturers can properly evaluate the students' performance. Class participation usually constitute but a small component in the overall evaluation of students. Besides the content of the course, tutorial are also meant to let students practice presentation skills. Although this can be done by via online teaching, the quality of interaction will be compromised. For students and researchers in the science streams, online classes simply cannot replace face-to-face teaching nor help in their research. Kita tahu dalam yang melibatkan aliran sains, sebab dia memerlukan eksperimen dalam lab, itu antara cabaran lah, challenges online teaching. All the necessary equipment of tools can only be found in the lab. Thus, ongoing research of a student will be compromised. Okay, itu adalah challenge on online teaching. Dan seterusnya kita lihat apakah challenges untuk di segi assessment. Moving classes online will also pose assessment hurdles. Although a lot of assignment can be completed at home, examination constitute a sizable component of the overall assessment. Even universities or private colleges are willing to postpone the exam to prevent the congregation of students. They cannot defer it definitely. The alternative is to conduct online exam. However, the risk of the cheating is high, especially when they cannot be monitored in person. Inilah satu antara disadvantage lah sekiranya kita buat cabaran sebab risiko untuk kita nak meniru itu agak tinggi. Okay, beside the risk of the cheating, given that some of Malaysian students still have trouble with internet accessibility, the country is simply not ready to move towards online exam. Okay. Dan seterusnya adalah cabaran untuk administratif, di mana the administrators in the tertiary education sector will also face difficulty in recognizing the schedule of their respective school. Okay. In the table that schedules, semesters, enrollment of new students, and hiring a new staff will be affected because of the MCO. In general, most universities and colleges well planned yearly schedule is stipulated months dedicated to semester break. These well-planned schedules are critical to operation running smoothly throughout the semester. Most importantly, it ensures that students complete the course that they sign up for. Okay, kemudian antara challenge untuk administratif,
Memastikan each alternative assessment must be designed to ensure that students achieve the learning outcomes for the subject and course. This has to go through the review and quality assurance procedure and ultimately be approved by University Senate. Proper aligned with program learning outcome is extremely important. Besides, any alternative method will have to be in full compliance with the directives and guidelines issued by MQA. Okay, next adalah berkaitan dengan impact untuk employees. Ya. Ini saya ringkas berkaitan dengan impact dengan employees. Ya. Employees juga langsung juga terlibat dengan affected by COVID-19 ni. Ya. Academic staff will have to learn to be comfortable with teaching online and they navigate the technical challenges of online classroom, while non-academic staff will have to find ways to minimize distractions. Contractual staff has a sessional lecturers and part-time researchers already face employment uncertainty as a matter of course even before COVID-19. However, when university or colleges have to save costs, it's highly likely that contractual staff are the first to go. Okay, maksudnya itulah antara impact daripada kepada employees. Dan juga besides one should not underestimate the mental stress. Ini adalah berkaitan dengan juga menyebabkan tekanan. Juga dihadapi oleh employees. All in all, the disruption will increase the mental stress and raise the possibility to burn out among tertiary educational employees. Okay, dan antara yang impact yang terakhir adalah untuk kepada students. The student will also be negatively affected. The quality of teaching will be compromised as students can no longer enjoy the interaction in the lecture halls and tutorial rooms. In an online setting, it's harder for students to ask questions in non-invasive way. Students from less privileged backgrounds in particular will suffer even more. Their challenges include the lack of resources such as a computer to work, photocopy machines, internet access, and a quiet space to study. Also, the postgraduate students, especially those from the science streams, will be most affected as they cannot work in their laboratories. Not only may they not be able to graduate on time, they would also have to worry about their finances and prospect of employability. In all, one can surmise that disruption caused by COVID-19 imposes additional mental stress and financial concern for students. Juga melibatkan sedikit tekanan, juga masalah kewangan kepada pelajar. Then for my recommendations, online teaching has to be continued as long as the risk of COVID-19 exists. However, some degree of flexibility should be allowed. Certainly, clear SOP such as temperature checking, social distancing should be followed. Students should also be allowed to meet their lecturers on appointment basis. They would truly help students who have a hard time adapting online teaching. Meanwhile, less privileged students should also be given the option to apply for additional assistance, such as application for use facilities provided by the school. Also, at the administration level, sanitation and disinfection will need to be conducted regularly. Markers also have to be pasted on floors to guide social distancing. All the college or university level educators will need additional training in the use of online teaching tools and recording tools. Above all, universities and colleges will have to allocate educational funding to subsidize less privileged students. And lastly, for the conclusion, secara kesimpulannya, the COVID-19 has certainly impacted the tertiary education, the higher education industries. The tertiary education
in Malaysia face financial losses, disruptions in schedule and ongoing classes, while staff and students face additional stress. In the medium terms, rising unemployment among the contractor staff is to be expected as certification finds ways to cut costs. COVID-19 also has also widened the disparity between the privileged and less privileged students. More than ever, the higher education ministry needs to consult all public and private tertiary education institutions in Malaysia to navigate the post-COVID-19 world. Universities and colleges also need to be better prepared for unexpected crisis situation. Lastly, for my final words, then no one is exempted from this new normal, and everyone must leave behind the current normality and increase one's self-capability in facing the set of the realities that even more challenging. It might be perceived as difficult now, but it will be a new normal when everyone is ready to practice it and adopt an open mind to it. Okay, that's all sedikit perkongsian ilmu. Yeah. All right, terima kasih. Thank you very much, Saudara Akmal. A good presentation, which is a continuation of what has been presented by Dr. Wan Asrul Nizam, something on affecting the Tibet institutions. Now, I would like to, if you can hold on for a while, we'll look at the presentation by another speaker so that we'll have our Q&A after this. I just want to know, Dr. Muhammad Fazil, are you around? I'm around. Mana tak nampak pun. Prof. Fazil. Balu. Okey. Sudah nampak? Sudah nampak. Okay, Prof. Fazil. So you have only since sudah hampir Zuhur di sini. So you have 5 minutes lah. Saja joking saja. 15 minutes boleh? 15-20 minutes boleh? Sekejap, saya nak setting komputer dulu. Enggak pula. Jadi orang ni dulu, Prof. Macam ada masalah ni. Dia tak Right. Ada technical problem. So I think we'll move on to the next one. We'll offer to Associate Professor TS Dr. Muhammad Haziman. Are you around? Yes, I'm around. Nak buka nak buka PowerPoint sekejap. Okey. Itu ada QA, Prof. Itu ada beberapa QA. Okay. So apa QA-nya? Ini Dr. Ihsan, silakan. Dari Naomi Dia Budi Standing Room. To Prof. Dato Azrul. There are many problems online by Google Classroom, Zoom, signal connection problem. Okay, so the condition in not in city but in village. How to solve the problem? This is about the connection and condition in village, not in city. That's from Professor Hazrul. Saya rasa sudah tak nampak. Asrul Nizam, are you still around? Tidak ada tuh. Jadi ada yang boleh jawab? Boleh Prof. Dato, boleh. Dr. Akmal, Encik Akmal ada boleh jawab? Akmal. Ya. Akmal online. Akmal, okay.
soalannya tadi dikatakan bahawa berapa persen tadi? 70% internet users are from urban, 30% are rural, isn't it? So bagaimana mengatasi yang 30% itu yang rural? Okey, yang ini saya dapat daripada SKM lah, SKM maksudnya daripada Multimedia Malaysia ya, daripada tahun 2019 ya, maksudnya faktor penggunaan ataupun peratus penggunaan internet di bandar dan juga di luar bandar. Itu yang data yang saya dapat lah. Jadi bagaimana, ada cadangan, recommendation untuk mengatasi masalah bagi yang di luar bandar? Pencapaian internet. Okey, dari segi pencapaian maksudnya dari segi pihak kerajaan lah perlu sepatutnya ada sedikit suntikan dana untuk upgrade ya, kita punya ataupun upgrade dari segi facilities di luar bandar. Itu antara yang perlu kita seiring lah dengan untuk meningkatkan classroom online ni. Jadi sekiranya penilaian ataupun penyampaian delivery of lectures are not good to the rural areas, how do you overcome with your students in the polytechnic? Actually selain daripada sekarang online kita juga boleh attach lah video-video yang kita masukkan dalam platform-platform di kami di Politeknik. Kita ada platform, selain daripada kita ada online, kita juga akan ada juga selain daripada itu kita juga ada platform-platform yang contoh kita boleh melalui WhatsApp ataupun email itu antara alternatif lah selain kita boleh sekiranya berlaku kata ada masalah online. Jadi secara tak langsung dia akan juga memberi kesan lah mungkin adakan pelajar akan tertinggal. Itu antara kita akan nampak lah dia punya kesan-kesan dia. Okey, so maknanya bukannya tertumpu kepada online sajalah tapi ada juga offline juga lah. Kadang-kadang kita masih di sini masih lagi kata kurang bersedia untuk menghadapi kata new normal ni. Okay, Pak Ihsan. So I think our next speaker is ready. Ada lagi? Okay, I will check. Dr. Fadil sudah sedia? Dah, complete. Prof. Fazil? Ya. I try to make the presentation first. Okay, good. But we still have a problem here. Saya masih guna phone. Saya masih belum boleh buka. I can still cannot open my presentations through the laptops. Okay. We make presentation through the phones. Okay. Tak apa. Asalkan ada sharing of your presentation. Wait up. Atau bisa Prof. Aziman? Ya, bisa Prof. Dulu saya cuba selesaikan ini dulu. Okey, bisa. Bisa mana? Tak nampak bisanya. Saya present ke? Sebenarnya. Ya, present Prof. Saya? Ya. Okey, sekejap saya nak share slide. Dah. Okey, dah boleh tengok slide saya? Alright. Okay. Sudah. Silakan. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nak buka video sekejap. Mana video ni? Okey. Terima kasih kepada pengerusi majlis Profesor Dr. Muhammad Idrus bin Muhammad Masirin. Terima kasih saya ucapkan kepada organizer Universitas Mercubuana, Universitas Narotama kerana menjemput saya untuk memberi
keynote speaker pada pagi ini, khususnya kepada Pak Ehsan, Dr. Ehsan. Okey, pada pagi ini saya ingin berkongsi sedikit pengalaman, pengalaman dalam pelaksanaan online examination di fakulti. Sebab saya di sini sebagai Deputy Dean Academic and International, jadi segala bentuk pengawasan terhadap program akademik khususnya examination ini adalah di bawah tanggungjawab saya. Jadi pada hari ini saya ingin share berkenaan dengan validity dan juga reliability online examination berdasarkan kepada fakulti experience, iaitu Faculty of Civil Engineering and Built Environment. Dr. Aziman, gambar tak keluar lah, gambar you tak keluar. Itulah saya video kejap. Mana? Saya setting ni kot, saya dah saya sudah ni video tapi okey. Setting tak betul. Nampak ah? Okey, jadi dalam presentation saya pada pagi ini, saya akan pertama sekali saya akan melihat kepada validity dan juga reliability, iaitu kesahan dan juga kebolehpercayaan online examination. Yang ketiga ialah main issue dalam online examination based on pada faculty punya experience, dan yang keempat adalah faculty punya experience lah in online examination. Okay, first we talk about the validity and reliability. What is validity and what is reliability? The term validity is referred to the degree to which the conclusion ataupun interpretation, pentafsiran derived from the result of any assessment are well grounded or justifiable, being at once relevant and meaningful. Jadi validity ini ataupun kesahan ini kita ingin melihat sejauh manakah kesimpulan ataupun penafsiran yang kita perolehi daripada proses penilaian itu berasas. Okey. Sekaligus ia menyumbang kepada satu penilaian yang relevan dan juga bermakna. Jadi sebab validity ini, dari segi validity ini dia merangkumi kepada proses keseluruhan penilaian. Okey, bermula daripada perancangan kita membuat pentaksiran ataupun assessment itu sendiri sehinggalah kepada keputusan peperiksaan itu dapat dihasilkan. Okey, mana kita kena buat analisis akhirnya. Jadi ini juga merujuk kepada kebermanaan keputusan, keputusan yang terhasil daripada proses pentaksiran itu sendiri. Okey. Yang seterusnya adalah berkenaan dengan term of reliability. Is related with the consistency, stability and dependable of scores. Yang ini ni kita tengok pada sah atau percaya ataupun tak boleh percaya. Adakah method yang kita gunakan itu untuk membuat sesuatu assessment itu valid ataupun percaya ataupun tidak boleh percaya. Okey. Jadi sebab ianya akan menentukan kepada quality of the product yang kita hasilkan kelak. Okey. Jadi quality ini merujuk kepada produk ini merujuk kepada pelajar kita itu sendiri. Jadi untuk perkara yang berkaitan dengan reliability ini, dia juga bergantung kepada kaedah macam mana kita menyediakan sesuatu soalan itu. Adakah soalan yang kita sediakan itu jelas? Okey, format yang sesuai macam mana? Okey, ayat yang jelas. Okey, mudah difahami ataupun tak mudah difahami. Okey, jadi itu yang kita perlu tekankan dalam pentaksiran sama ada untuk mengekalkan dari segi validity dan juga reliability ini. Okey, apakah factors yang memberi kesan kepada validity and reliability? Yang pertama sekali adalah duration of examination ataupun assessment. Yes. Adakah masa yang kita peruntukkan itu terlalu panjang? Adakah masa yang kita peruntukkan itu tidak cukup ataupun cukup-cukup? Okey, jadi ini yang kita perlu lihat sebab bila kita membuat online punya examination, ianya sudah pasti berbeza dengan kaedah secara face to face. Sebab bila secara non face to face ini, secara online ini banyak faktor-faktor yang kita perlu memberi perhatian. Okey, sebab
untuk memastikan soalan-soalan ataupun pelajar-pelajar yang menjawab soalan itu mempunyai masa yang cukup. Okey, tidak kata maknanya sebagaimana yang mereka jawab soalan itu, kalau face to face itu 2 jam, cukup untuk 2 jam. Kalau non face to face mungkin yang berbeza. Okey. Yang seterusnya adalah dari segi suitability of the question ataupun task for the student being assessed. Okey, adakah soalan yang kita berikan itu sesuai untuk dilaksanakan secara online? Okey, adakah tahap yang diberikan itu sesuai? Adakah soalannya itu antara face to face dengan non face to face itu berbeza ataupun tak ataupun sama? Kalau yang sama mungkin tak sesuai. Sebab soalan untuk face to face dengan non face to face mesti berbeza tahapnya. Okey, sebab situasi yang berbeza. Okey, the phrasing and terminology of the question. Okey, itu yang kita tengok juga. Okey, the administration of examination. Okay, the design of the marking schedule and moderation of marking procedure. Dan last sekali adalah the readiness of student for the assessment. The readiness ini merujuk kepada masa, waktu yang kita berikan kepada pelajar untuk menjawab soalan. Adakah kita minta pelajar menjawab soalan ketika waktu lunch? Adakah kita bagi pelajar jawab masa ketika waktu malam? Itu tidak sesuai. Sebetulnya kita harus beri masa yang sesuai kepada mereka. Sebagai contoh, bermula jam 8 pagi atau jam 9 pagi sehingga ke pukul 3 petang ataupun mungkin 12 tengah hari, bergantung kepada tempoh yang kita berikan kepada pelajar. Okay, what is online examination? Online examination is conducting a test online to measure the knowledge of the participants on a given topic. In the olden days, everybody had to all together in the classroom at the same time to take an exam. With online examination, students can do the exam online in their own time with their own device, regardless of where they live. Okay, where they live. You only need a browser and an internet connection only. So itu yang dikatakan sebagai online examination. Okay. What are the advantage of online examination? Environmentally friendly. Kenapa kita katakan sebagai mesra kepada alam sekitar? Bila kita buat online exam ini, sudah pastilah kita tidak perlu kepada paper, bermakna paperless. Bila paperless, itu dikatakan sebagai environmental friendly. Jadi kita tak perlu lagi nak print paper, nak bagikan paper yang banyak kepada pelajar. Okey, pelajar hanya perlu buka komputer, tengok soalan melalui skrin komputer dan mereka jawab. Okey, itu dinyatakan sebagai environmentally friendly. Okey, lepas itu technologically forward. Okey, sebenarnya apabila kita mendedahkan pelajar dari awal tentang teknologi, okey, sebenarnya kita telah membuat persiapan kepada mereka untuk persediaan kepada pelajar untuk terlibat dalam dunia profesional kelak satu hari nanti. Sebab jika kita lihat dalam dunia profesional, kebanyakan yang digunakan adalah teknologi. Jadi sekarang ini di universiti, bila kita dedahkan dari awal teknologi, mereka tidak, maknanya mereka merupakan golongan yang celik teknologi. Jadi sebagai contoh, bila kita dedahkan pelajar secara online examination ini, mereka perlu menggunakan satu platform. Okey, semuanya online, email, text message, okey, presentation pun guna online. Okey, jawab soalan pun guna online. Jadi apabila mereka pergi ke dunia industri kelak, ke dunia profesional kelak, perkara ini bukan lagi perkara yang pelik bagi mereka. Jadi mereka sudah bersedia sepenuhnya. Okey, yang seterusnya adalah reduce labor cost. Kenapa saya dikatakan sebagai reduce labor cost? Sebab kita sebenarnya dalam membuat persiapan untuk exam, okey, kita perlukan resource that can be used to set up examination, single exam. Okey, yang mana kadang-kadang ini menyebabkan kita jadi mind boggling ataupun kita kata sebagai membingungkan diri kita. Okey, so for example, kita hendak manage examination untuk 500 student. Okay, because in my faculty, in Faculty of Civil Engineering and Built Environment, for each cohort we have about almost 500 students. Okay, 500 students for each cohort. So very
difficult to manage sometimes. Okay, if we manage alone, or we just have only maybe 2 or 3 lecturer. Okay, so very difficult. Jadi bila kita guna online ini, kita tak perlu lagi nak memikirkan nak print soalan. Okey, nak memikirkan menyediakan apa nama ni skrip buku jawapan, sebab semuanya sudah online belaka. Okey, jadi itu menjimatkan kita. Jadi kita tak perlu lagi nak, maknanya kita boleh manage secara individu walaupun 500 orang student secara online. Okey. Yang seterusnya adalah save on time investment. Okey. Save on time investment ini maknanya reduction in kata dalam untuk analisis proses. Okey. Jadi kita sekarang ni bila kita buat secara online, semuanya kita dapat contohnya dari segi jawapan. Contoh kalau kita buat soalan itu soalan objektif. Bila kita buat soalan objektif, kita boleh dapatkan jawapan itu immediately daripada sistem yang kita gunakan. Sangat menjimatkan masa. Okey, jadi bila kita ingin membuat analisis contohnya, kita hanya mendapatkan parameter-parameter yang kita hendak analisis itu hanya melalui sistem yang kita gunakan. Jadi ini menjimatkan masa kita. Yang seterusnya adalah reduce overhead. Reduce overhead ini maknanya kita tidak perlu lagi kepada examination hall. Okey, semuanya berada di rumah. Okey, jadi tak perlu memikirkan ruang-ruang sama ada cukup ataupun tidak, kerusi cukup ataupun tidak, aircon ada, functioning ataupun tidak, lighting, apa semua. Jadi ini menjimatkan. Okey, jadi kita tak perlu memikirkan perkara-perkara ini. Walau bagaimanapun, dalam adanya advantage pelaksanaan online examination, disadvantage tetap ada juga. Okey, apa dia? Sebenarnya, bila kita buat online examination, ianya seolah-olah kita buat seperti open book exam. Memang kita tak nyatakan sebagai open book exam, tetapi ianya seperti open book exam di mana student mempunyai ruang untuk akses materials sama ada reference book, internet, apa semua tu. Okey, sebab nothing prevent student from referring course material. Tidak ada perkara-perkara yang boleh menghalang mereka daripada merujuk kepada course materials. Okey, no direct supervision. Okey, jadi di sini kita student bersendirian di rumah. Kita di pejabat, okey, secara online sahaja. Jadi no direct supervision. Jadi ia akan menyebabkan boleh mewujudkan berlakunya cheating, penipuan online examination itu. Okey, jadi ini sebenarnya ianya bergantung kepada integriti pelajar. Sekiranya pelajar itu tidak terlibat dalam perkara ini, okey, dalam cheating, okey, refer course material, ini menunjukkan pelajar itu merupakan seorang pelajar yang berintegriti. Okey, tetapi memang sukar dalam beratus-ratus untuk kita beratus-ratus pelajar yang kita jaga dalam examination ini, mungkin tidak 100% yang mempunyai integriti yang yang 100% lah, integriti yang sempurna. Okey, dari segi mindset mereka tetap akan cuba untuk merujuk buku walaupun sedikit. Tetapi ini perkara yang kita tidak boleh elak. Okey, perkara yang kita tidak boleh elak sebab online semuanya. Okey, dan seterusnya adalah not familiar with new technology. Yes, bila kita buat sekarang ini disebabkan oleh COVID-19 ini, okey, kita terpaksa mengadakan peperiksaan secara online secara tiba-tiba. Okey, tanpa persediaan 100%. Dan pelajar tidak begitu familiar dengan teknologi-teknologi yang digunakan. Begitu juga dengan pensyarah. Ada juga dosen ataupun lecturer ataupun pensyarah yang tidak familiar dengan teknologi yang hendak digunakan bagi tujuan online examination ini. Jadi itu yang kita perlu tangani supaya bila pelaksanaan exam itu nanti semuanya faham kepada teknologi yang hendak digunakan. Yang seterusnya adalah dari segi infrastructure barriers. Yes, ini merupakan satu perkara yang sangat banyak dihadapi oleh sama ada oleh
lecturer ataupun oleh student itu sendiri. Seperti apa? Seperti kemudahan internet. Rata-rata apabila kita buat kelas secara online terutamanya, pelajar menghadapi masalah akses internet yang tidak konsisten. Okey, sekejap ada, sekejap tak ada. Begitu juga dengan dosen ataupun lecturer. Ianya bergantung kepada kawasan yang kita duduki. Sekiranya student ataupun dosen itu berada di kawasan-kawasan bandar besar, mungkin perkara ini tidak menjadi permasalahan. Tetapi ianya menjadi satu permasalahan kepada students ataupun lecturer atau para student terutamanya yang berada di remote area, di luar bandar. Okey. Jadi ini adalah merupakan disadvantage kepada examination online ini. Okey. Jadi main issue dalam online examination. Apa dia main issue dalam online examination? New norm and experience in academic program. Ya, ini merupakan satu normal yang baru dan satu pengalaman yang baru yang mana kita mungkin sekiranya tidak berlakunya COVID-19 ini, mungkin kita tidak akan laksanakan online examination ini, melainkan sememangnya sistem yang kita laksanakan itu memang distant learning. Okey, sekarang ini bila disebabkan oleh COVID-19, kesemuanya perlu buat secara online. Okey, jadi bila kita buat examination online ini, kita perlu melihat kepada SOP. Kita perlu develop new SOP. Apakah SOP yang kita perlu ada supaya pelaksanaan online examination ini dapat berjalan dengan zero error. Okey, kita tak mahu nanti ketika pelaksanaan exam itu nanti pelajar menghadapi masalah, tetapi kita tidak ada solution yang segera untuk menangani masalah berkenaan. Okey, yang ketiga adalah training staff. Staff perlu faham, perlu tahu berkenaan dengan teknologi, berkenaan dengan online examination, macam mana nak manage pelajar-pelajar secara online. Itu yang kita perlu train staff ini. Okey, jadi ini adalah pengalaman saya menguruskan peperiksaan secara online di fakulti. Okey, yang pertama sekali sudah pastilah saya perlu buat examination plan. Okey, dan yang kedua saya perlu melihat kepada administration of examination. Yang ketiga perlu kepada skill examination and measurement, dan yang keempat perlu kepada analysis, interpretation dan juga action. Sekarang ini di fakulti examination masih lagi berjalan, bermakna maknanya masih lagi berada di peringkat yang ketiga, iaitu skill examination dan juga measurement. Analysis, interpretation dan juga action masih belum dilaksanakan untuk online examination ini. Okey. Bagi examination plan. Okey, jadi untuk examination plan, pertama sekali sudah pastilah kita perlu setting examination objective. Okey. Yang ini sebenarnya kita sudah tetapkan di peringkat awal. Okey, sebelum COVID-19 lagi. Okey, sebab di peringkat fakulti di FCAP, okey, kita telah menyediakan soalan peperiksaan sebaik saja semester bermula. Okey. Okey, yang kedua, briefing the requirement and procedure in preparation of final paper examination. Okey. Yang ketiga, determine the content of examination. Yang keempat, develop table of specification. Okey. Table of specification ini ataupun TOS, ianya merupakan satu blueprint bagi membantu pensyarah untuk membina soalan, yang mana ianya mengandungi topik ataupun title, okey, untuk yang tajuk skop yang kita ajar, okey, jumlah markah yang kita ingin sediakan bagi setiap soalan dan arah ataupun tahap soalan. Okey. Yang kelima, writing the item ataupun question berdasarkan kepada TOS yang kita sediakan di atas. Okey, berdasarkan kepada table of specification. Yang seterusnya ialah kita perlu di fakulti kami review item ataupun question by expert, di mana kami di sini ada satu group academic panels yang kami lantik bagi tujuan untuk menilai konten setiap soalan yang disediakan. Okey. Yang seterusnya adalah setelah di peringkat academic panels ataupun expert sudah menilai, kami telah
buat satu lagi peringkat verification dan juga validation oleh faculty. Okey, ini adalah proses bagaimana kami menyediakan soalan peperiksaan. Okey. Bagi tujuan determine the content of examination. Okey. Topik dan skop itu bagi setiap semester sebenarnya tidak berubah. Tetapi untuk tujuan online examination ini, level of cognitive yang kami terpaksa ubah berserta dengan duration of examination. Itu yang kami kena lihat dengan lebih teliti supaya level of cognitive yang kami sediakan pada setiap soalan itu sesuai dengan method of assessment ataupun examination yang kita laksanakan. Sebab bila kita laksanakan secara online, okay, online examination, kita kena fikirkan bahawasanya student mempunyai mempunyai ruang untuk akses any materials, okay, untuk tujuan menjawab soalan. Sebab itulah bila kita buat soalan soalan online examination ini, kita telah bersetuju untuk menyediakan sekurang-kurangnya 25% setiap soalan itu perlu mengandungi open-ended question ataupun soalan yang berbentuk problem solving. Okey. So, soalan ini perlulah soalan yang problem solving ini merupakan soalan yang indirect, yang bukan direct, yang indirect, yang mana pelajar tidak boleh merujuk dalam mana-mana reference. Walaupun dia buka internet, dia buka buku, tetapi soalannya tak dapat dicari dalam reference berkenaan, di mana pelajar perlu memahami kepada konten yang diajar untuk menjawab soalan ini. Okey, tetapi mungkin ada persoalan, kenapa 35%? Okey, minimum. Bagaimana yang selebihnya? Yang selebihnya itu kita harus memberi ruang kepada pelajar, terutamanya pelajar lemah untuk menjawab soalan. Okey, jadi sebab itulah kita menetapkan minimum 25% to 50% perlu adalah soalan yang berbentuk open-ended. Okey, yang selebih itu adalah soalan yang biasa sebab masa yang kita peruntukkan adalah lebih kurang 2 kali ganda berbanding masa biasa. Okey. Jadi sebagai contoh, sekiranya masa examination untuk face to face yang kita sediakan adalah 3 jam, untuk non face to face ataupun online examination ini kita sediakan masa selama 6 jam. Okey, maksimum 6 jam. Jadi ini kita consider masalah pelajar untuk upload, untuk download soalan, untuk upload soalan. Okey. Jadi ini yang kita perlu consider supaya pelajar dapat menjawab soalan dengan baik dan dapat upload soalan dengan baik tanpa ada sebarang masalah. Okey. Yang seterusnya adalah dari segi administration of examination. Jadi untuk tujuan pengurusan peperiksaan di fakulti, kami telah mewujudkan satu new procedure untuk online examination ini. Ini menjadi rujukan kepada semua, sama ada staf pentadbiran akademik, pensyarah ataupun dosen dan juga student. Okey, ini untuk memastikan kelancaran terhadap pelaksanaan exam secara online. Jadi, setelah kita menyediakan SOP ini, kami di peringkat fakulti telah membuat satu briefing kepada staf. Okey, dan staf akan membuat briefing kepada student masing-masing. Okey, supaya SOP ini semuanya difahami oleh semua peringkat. Okey. Yang ketiga adalah final examination timetable. Ini seperti biasa disediakan oleh pihak pejabat pengurusan akademik. Okey. Academic Management Office di universiti. Okey, yang keempat adalah administration of examination, iaitu pengurusan peperiksaan sebelum, semasa dan selepas peperiksaan. Ini yang kita kena lihat. Okey. Okey. Dalam SOP yang kita sediakan, perkara-perkara yang kita tekankan adalah berkenaan dengan supervision of final examination. Okey, supervision. Jadi dalam peperiksaan ini kita ada tiga kelas yang kita sediakan. Okey, kita ada satu, kita ada secretariat. Okey, secretariat ini adalah mereka yang mengawal soalan, yang menjaga soalan sebelum diserahkan kepada pensyarah.
Okey, jadi mereka ini akan pastikan soalan-soalan ini akan diberikan sebelum peperiksaan berjalan, dan soalan yang diberikan ini adalah betul sebab mereka dia yang menjaga bank of question itu tadi. Okey, untuk memastikan soalan itu tidak bocor apa semua, mereka sekretariat itu. Selepas itu kita ada juga ketua pengawas. Seperti biasa kita ada ketua pengawas dan kita juga ada pengawas. Ketua pengawas ini adalah di kalangan pensyarah yang mengajar. Okey, examination timetable ini diuruskan oleh pihak pejabat pengurusan akademik, tetapi kita kena pastikan setiap kursus, setiap kohort hanya ada satu kursus sahaja pada setiap hari untuk memastikan kursus yang diambil itu tidak bertindak. Dari segi penyelewengan ataupun misappropriation, okey, dari segi penyelewengan academic rules and punishment, ini kita mengikut kepada syarat-syarat yang sedia ada di peringkat universiti. Okey, platform for implementation of online final examination, yang ini pun kita decide by the faculty. Okey, sebab di UTHM, okey, kaedah pelaksanaan adalah bergantung kepada fakulti masing-masing. Okey, jadi kami di FCAP kami telah menetapkan satu platform yang mana kita kenali sebagai Author UTHM untuk mengendalikan final exam ini secara online. Okey, di dalam sistem itu kita boleh upload soalan before exam dimulakan, dan kita boleh kontrol masa supaya untuk memastikan pelajar upload soalan dan download soalan ketika masa yang dibenarkan sahaja. Okey, selepas itu kita ada online final examination procedure. Okay, kita sediakan online final examination procedure. Okey, dan seterusnya kita kena dalam SOP juga kita nyatakan apakah tanggungjawab bagi setiap sekretariat, okey, ketua pengawas dan juga pelajar. Jadi untuk memastikan pelaksanaan exam ini juga berjalan lancar, kami juga akan memastikan uji lari dibuat sebelum pelaksanaan exam, sebelum exam yang sebenar dijalankan. Jadi pelajar harus buat uji lari bersama dengan pensyarah harus buat uji lari bersama dengan pelajar berkenaan dengan platform yang hendak digunakan. Okey, mereka perlu cuba untuk upload soalan. Ini soalan yang dummy lah, bukan soalan betul. Okey, perlu cuba untuk upload dokumen, download dokumen. Okey, supaya ketika final exam yang sebetulnya, yang sebenar, mereka tiada masalah. Okey, mereka mesti familiar dengan platform yang hendak digunakan. Okey, dan ini adalah merupakan satu proses seterusnya, iaitu script examination and measurement. Yang ini proses biasa. Okey, kita mestilah review scoring scheme. Okey, kita perlu tengok pada skema-skema jawapan yang kita sediakan. Okey, scoring coordination if course have more than one lecturer. Marking student script based on scoring scheme. Okey, ini adalah prosedur biasa. Dan seterusnya adalah analysis, interpretation and action. Kita perlu buat analisis item of question, okay, analisis to the achievement result, coordination and moderation, dan juga kita buat CQI ataupun kita panggil sebagai continuous quality for improvement. Sebab kami di Malaysia ataupun program engineering di Malaysia controlled by Board of Engineer Malaysia. Okay, jadi kami kena pastikan pelaksanaan exam yang kami buat ini secara online ini perlu memenuhi kepada keperluan-keperluan yang telah ditetapkan. Okey, walaupun secara online ini. Okey, so untuk memastikan kualiti pelajar yang kita hasilkan itu tetap konsisten, tetap berkualiti. Walaupun kita berada dalam mana-mana situasi sekalipun, kualiti pelajar perlu diberi keutamaan. Okey, supaya ianya konsisten dengan seperti yang kita sasarkan. Okey, conclusion. New norm in practicing assessment in academic program give the new perspective and experience to all academicians. All academicians must have literacy assessment. Okay, kemahiran dari segi penilaian to achieve the highest reliability and validity of assessment. The quality of student depend on the quality of assessment practice among academicians. So itu saja saya punya presentation. So sekian, terima kasih.
Terima kasih Profesor Madya Dr. Haziman. A good presentation. I think you answer another part of my questions to be answered di dalam presentation saya. This is good. The accreditation part and recognition part of the programs in higher education. So kalau boleh kita tunggu dulu, kita sambung dengan Dr. Fadil. Kalau ada, you are online or not? Profesor Madya Dr. Fadil. Masih ada masalah ke macam mana? Kalau tidak, kita jemput Dr. Associate Professor Dr. Muhammad Zahuri. Is he online? Dr. Hanisa binti Hasan. Are you online? So Pak Agus, boleh semak sama ada mereka online ataupun tidak? Tak dengar Pak Agus. Ya, Prof. Ini disemak nih, Associate Professor Dr. Muhammad Zahuri, Dr. Hanisa Hasan, dan Associate Professor Dr. Muhammad Fazil. Ada online ataupun tidak? Zahuri tidak ada. Fazil ini ada. Dr. Fadil. Fazil ada tapi mute, Prof. Mungkin lagi, ini udah siap. Prof Fazil. Sudah? Mana tak nampak? Sudah tampak. Pertama, Prof. Bentar, Dia ada masalah connection saya ingat. Tak ada. Tak boleh mute. Udah. Sudah dengar? Okey, dah boleh unmute. Alright. Boleh saya share? Boleh. Silakan. Tu doktor, kalau boleh tu lampu tu terang sangat ke dia silau. Sekejap. Diusahakan. Okey ke? Okey, dah tampak. Okey. Rekam, Prof. Alright. Okey, kita share. Okey. Silakan. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good afternoon. Thank you, Prof. Datuk, for giving me the opportunity. So with that we can share some of the information that might be required for the themes of this conference. Okay, thank you to the organizer for inviting me and giving me the opportunity to be a speaker in the digital transformation in higher educations. I do believe that there's a lot of academicians and experts in this field in this morning. And in this morning, in this afternoon, I would like to share some of the finding and knowledge that I've been working on during this COVID, and is related to our themes, which is digital transformation. So from this morning, we are talking about, most of it are talking about the academicians and how we are going to transform during this digital era. So on my presentation, I will be talking about digital transformations in university student affair activities, which is, I think is, normally they won't, in the university people are not really taking care about the student affairs activities because they are focused more on the academic activities as well. But actually the student affairs activities is also important because we are not only developing a human who have knowledge on the academic matters, but we also focus to produce a student that have a humanity values, which this is a part of the responsible of the student affairs activities or the student affairs office. Okay, so in this presentation,
actually this presentation was discussed with few members, and these are the members of the who have been responsible in giving info and data for the presentation. Me myself, Associate Professor Dr. Muhammad Arshad, and then we have Dr. Ahmad Ridauddin Muhammad Noor, who is the Deputy Dean of Student Affairs in Faculty of Music. And then we have Dr. Siti Hafsyah Idris, who is the Deputy Dean of Student Affairs in Faculty of Law. And then we have Professor Madya Dr. Azlina Idris, who is the Deputy Dean of Student Affairs in Faculty of Electrical Engineering. And then we have Dr. Muhammad Ihsan Setiawan, lecturers in the Narotama University. Thanks to Narotama University. And then these are the faces who are responsible and giving information and data. So with that, we can have this presentation. So me, Dr. Ridauddin, Dr. Eva, Dr. Azlina, and Dr. Ihsan as well. So let me give some introduction to UiTM, especially to those who not well known about the UiTM. You know, UiTM actually is the biggest university in Malaysia. We have about 17,488 of academicians and non-academician staff all over Malaysia, where we have about 34 faculties in Malaysia, and that offers over 500 programs. For the 500 programs, we have about 170,514 Bumi Putras and international students. Okay, so bear in mind that in our universities, English is the medium. Okay, so I just want to promote about our university. We have been ranking in the rank of 400 to 600 best university in world, and in Malaysia we are in top 10 universities. So for the achievement on research, we are successfully achieved 5-star ranking, 5-star special award by the Malaysian government. So now I would like to talk about the student affair. So before I proceed with the student affair, I would like to give some definitions on what is student affair is all about. It is a department or division service to support student success at institutions of higher education to enhance student growth and development. These student affairs practitioners work to provide service support for students and drive student learning outside of classroom at institutional of higher educations. So these are the 10 significant issues of student affairs. Okay, I do believe that these significant issues is quietly or directly related to the question that have been raised up by Prof. Datuk Haji Idrus this morning. I just list it out, and then maybe we can have some discussion, and I plan to have another presentation maybe in future to discuss for each one of the issues. So on how we are going to face with the issues and how we are going to, maybe I can give some suggestions on how to solve the problem. So the first issue that normally facing by the student affairs divisions is about the campus safety. Nowadays we are talking about the students, especially if you're looking at America nowadays, they have problems in the campus safety because of the black and white problems. Okay, instead of that, in Australia they have a problem with the Asian people, with the white peoples. So all these people are attacking a campus, and then the problem is not only happen outside the campus but also happening inside the campus. So this is actually the biggest effect or the biggest threat of the student affairs divisions. Even in Malaysia, I'm not sure in Malaysia or in other country, but as we know that Malaysia, we have multi-races peoples, and then slowly there's a group of people who are create a havoc on these racism issues. Okay, the second issues is on the student mental health. So this is also another worldwide problems where mental health become an issue, and every country have a problem of suicide. Okay, even though we know that Japan is the lead on the suicide problem, but it's also happening in other countries as well. So in Malaysia, the student mental health is become a problem nowadays, and it becomes more serious and severe.
And then we also have a problem of racism, as I told before. In America, we have a problem between blacks and white people. In Australia, we have a problem with the Asian peoples and the Australian itself. And then in some other country as well, they're talking about the religions as well. It's become a problem, especially when there's a group of people who are promoting about the religious problems. Okay, and then the fourth student issues in student affair is the perceived diminishing value of college degree. This is a problem. Actually, this is a problem between a student's mentality about an educations, because nowadays students can see that they can gain a lot of money just becoming a YouTuber. They can gain a lot of money by direct selling, by online marketing. So they don't have interest anymore to do a study, because last time we've been keep on teaching our student that if you've been a good student in the university or in school, then you will get a better job. So nowadays we can see that some of the YouTubers, even the game streamer also can gain a lot of money, more than an engineers, more than a doctors, more than lawyers. So they are not interested more on all these academic values, right? So this is another issue that facing with the student affair programs, especially because when we are conduct a program, they don't interested it anymore, because they are prefer to go for become a Grab driver rather than joining the student affair programs, because they gain more money on it. And then shrinking of budget. This is another issue that facing by student affair, because as I said in the earlier presentations, that the university actually they are giving more budgets to academic works, research works. But when talking about student affair, the student affair office have to think on how a creative way to reduce the cost. Okay, the university can utilize the money for other program as well. So this is another problem where the student affair divisions are having a problem on the budget. And then declining student enrollment is another issue from faculty to faculty, as reported. Maybe most of the world are facing the same problem, especially on the engineering, science and technology faculties. They are facing with a declining student enrollment problem. Okay, and then we have rising tuition costs. This is another issue. All universities, because of the economic problems, they are rising up the tuition costs and effect on the student enrollment as well. And then we have crushing student load debt. Student also having a lot of debt nowadays. Even in Malaysia, even the government are giving what we call it, they're giving a loan, okay, but because of the tuition costs are rise up, so they have to do a lot of loan, especially when they are going to the private college as well. Increasing demands on the student affair professionalism. Okay, so they were asking the student affair staff to become more professional, to do more with less. This is the keyword of it, to do more than less. So the student affair officers have to do more with less of budget, with less of rooms, with the less of students. So we have been asking for it, and impact of that, a lot of the staff are having a mental health problem nowadays. Okay, and the last one is the unstable staff turnover rates. Okay, so this is another issue that we are facing because of the increasing demands of the student affairs staff. So in UITM, actually we have the student affair, and it was led by the Vice Chancellor. Okay, Deputy Vice Chancellor of Student Affairs. And then he has been responsible to carry out the programs. And in the UITM, we have to look on the welfare, comfort, security, and to coordinate financial assistance and scholarship to give to the students. We also have to create special funds such as student welfare fund, student emergency fund, and then student curriculum fund.
We have to provide accommodations to students who live in the hostels. Okay. And then we have to coordinate student activities and movement. So as to ensure that the student to fulfill the spirit and wanderly needs and are exposed to the reality of the world environment, working environment. And then this is some of the challenges that been facing by the student affairs division, especially during the COVID-19. How does it reflect to the title of this presentation? We all know that during the COVID-19, actually the program of student affair, on the first place, it cannot be carried out at all. But somehow, as been stated before, we have to be creative enough to still to provide the program to the students. Okay, so the question worth asking is, what does the student affairs and academic support look like when most of the students no longer on campus? So this is the bigger question that been asked by the management team of the university. So we have to think on, and then, but we're still working on in the student affairs divisions of UiTM. Actually, we are working on two main pillars, which is facilities and welfare program, and then the other ones is the leadership program. So talking about the facilities and welfare program, so these are the programs that have been worked out by the student affairs division in UiTM. We are successfully providing a student for 40 gig data, free 40 gig data for students. So with that, hopefully they can study and facing with the online learning program. So this is the program where the student affairs division has successfully discussed with the company. They call it YES, okay, YTL Foundation and Folk Asia, and then with their collaborations, we get the 40 gigabytes, 40 gigabyte data for students to study in home. So we also provide a survey form. With the survey form, we can identify the problems. Okay, we provide WhatsApp group. Okay, we provide a WhatsApp group among the students. We have students in college. We have a student who are not going back to their home. Also have we call it advisor, student advisory. We call it PA, penasihat academic. So these people are directly linked with the student. So if student have any problem, they can we can seek a help from the penasihat academic. So with that, the penasihat academic will give the information to us. This is some of the safety program that have been carried out during the COVID-19. Okay, we also try our best to provide a safe transport for students to go back, and maybe some of them are coming back to the campus as well nowadays. Okay, so this is a program that have been carried out. We call it eCERTIFICATE. Actually, they are conducting this program during the Ramadan. It is a program by the student to help student with poor student. Okay, to help a poor student where their parents are very poor. So we have a program. We call it Jariah Kasih Ramadan. So this is a program also. We call all the student. We identify the poor student. Okay, the low income family students, and then we give a call to all of them, and then we are asking them whether they are required help or not, and then from the program we are finding a sponsor to give some fund to the student. So this is a program. This is some pictures shows the student. They are giving money to the poor family. Okay, by using the money getting from the sponsor. So this is also some food delivery program for students in hostel and non-resident, because we also have some students decide not to go back to their kampung, not going back to their village because there is no internet line access in their village. So they decide to be in the hostel and in the rental house as well. So in order to help them, we provide them a food 3 times a day, morning, afternoon, and in the night. So this is an information service program. We are developing all these programs. So with that, the students can give a call, and it is 24 hours operations.
where students can call and seek for help, okay, at 24 hours. We also provide e-counseling, tele-counseling program. So these are the counselor numbers. So anyone who want to get the counseling session, you can give a call to this number as well. Okay, so they are providing counseling to the student and to the staff as well. So this is the timetables of the telecounseling of a staff working on the day. This is some of the student activities. Okay, they are also helping the student affairs, providing a food, and then they also get involved with preparing the PPE tasks. Okay, they also do some cleaning program to the campus and to the house as well. So this is some of the motivations, e-motivations posters that have been prepared and then separate up to the student in order to give them some motivation as well. So we're talking about the leadership program and student activities. So we are talking about, we are also preparing an entrepreneur program platform where we are encouraging our students to do some online business. Okay, so this is some example of it. We also get some been in the competitions. This is a competition, Islamic digital competitions, right? And then we also getting talk by the alumni. Okay, so this talk been recorded and then we're uploading into the YouTube. We have our own YouTube channel. So with that, and then we are inviting most or all of the students to look on the alumni talk. Okay, so this is also some other talk given by the students. Okay, alumni talks, and then this one, Dini and Kai, just to share some interesting about this talk. Actually, both of these handsome guys is a blind student. Okay, is a blind student. So they are giving a motivation to a student who are normals, and how do they survive as a student even though they are blind, especially during the COVID session. Okay, so this is some of the international talk. Okay, we are successfully getting speaker from the internationals, from the Australia, we get it from London, we also get from the Italy. Okay, so this is the international talk given by the speaker. It was provided and then spread up to the student. Okay, the student it is online talk. Okay, this is online program. Okay, online program on how to gain some money. Okay, this is from the Faculty of Music. Okay, they have a festival. What is 24 festival drums? They have a drum festival even though during the COVID era. Okay, they have a drum festivals, and then we also get a speaker from the EIM. Okay, I do believe that most of people who are know about music, they will know what is EIM, and then the EIM managing director have give a talk to the student on how to gain money during this COVID era. So this is another program that been carried out, and as we can see here, there is some charge been given to the participant, 10 ringgit per entry. So during this program, the student will be able to learn on basic singing method, asas rentak gendang Melayu, on how to play the drums, okay, and then how to know the beauty sound of percussions. Okay, and this is all the experts on the field, and then we are successfully carry out the program. And bear in mind, this program was handled by the student. Okay, they are the one who are finding all the speakers, and they are managed to do the work as well. So we also have an e-motivations program. Okay, and then before the examination week, actually in Malaysia, as told by Dr. Haziman just now, we are in the week of exam. So last week before exam, we are managed to carry out Quran recitation program, and then we make some doa to all the students using the online system. So we are managed to carry out an Quran recitation and make a doa to all the students. Hopefully they were successfully in their exam. So this is some of the attendance and e-survey program that been carried out in order to make sure that all the students involving in the program, and then to
look on the satisfaction level of the student after completing the program. So we're talking about the strength as been discussed by Dr. Aziman just now. Internet facilities, yes, we have the internet facilities. We have easy access to look it. We can manage it. We can study using YouTube. We can find a lot of data notes during the internet. Reducing working time, save budget, reduce overhead costs, space, electrical, and water. This is the strength that been announced and being keep on repeating by most of the speakers or by the even by the minister as well. But somehow there is an weakness due to the strength that have been told before, where the increasing parent cost. This is the main issue nowadays, because during this digital era, even though the students are not going to the campus, the university are saving a lot of money, but impact of that, the other side of it, the parent cost has been increasing, especially on the electrical costs, okay, especially on the water, okay, and then food that the parents have to prepare for the student for their kids and for their children. Okay, so this is the issue rise up due to the digital era, digital program. Even though the university are getting profit from it, but parents are suffering. Students are not interested. This is a weakness of it. Students maybe are not really interested with the program that have been carried out, because maybe they have to they have a lot of class, and then what will happen during these days? Lecturers, their students having lectures even start from the morning. Even some of them are finishing late at the night, and then they also have to find some other time to do their project or assignments. So because of that, they are not interested on the student affairs program. They are giving more attention to the academic program, because they know that at the end of the day, they want a degree, and the degree was evaluated due to the academic value. Okay. And then hard to evaluate the achievement. Okay. So that's why we have do some activities or some initiative to evaluate the achievement of the student after they are finishing the program, by having the survey form. And then the other weakness is not familiar with the technology. Yes, because so many students here, this is the first time they're facing with the technology. There's so many apps around, and then maybe lecturers are using too many apps, and the students are not familiar, so they have to take a lot of time to understand the apps. Then only they can study. Okay, and then they have a problem with the internet access, as been asked by the participant just now about the internet access around the world. And then, but the opportunity is the online program. Okay, this is the opportunity. We can, like what we have today, we have an online program. This is an opportunity where we can gain people all around the world to participate with the program. So this is the opportunity. YouTube payment. Okay, as I told you before, our student affairs divisions has our own YouTube channel, and then this YouTube channel was prepared by the student, and the viewers of the YouTuber are all around the world, especially when we are conducting the program in English. So from that we can gain viewers, and then if we touch or we reach at a certain level of the YouTuber viewers, then we may get some payment from the YouTuber. And then we have easy visibility. Okay, so it's easy for everybody to look to find, as we have today. This I do believe that this World Conference have been popular. Okay, congratulations to Dr. Ehsan for conducting this program. So it's nowadays I do believe that this International World Conference is already visible, and the viewers is very high. So it is an opportunity that been grabbed by the Narotama University. Congratulations to Narotama University. So unboundary contact, we can contact anyone, as we presented before. We have a lot of speakers from all around the world, and we don't have to ask them to come to Malaysia. We can have a program just by the from the online.
But bear in mind, we paid. Actually, we are paying them. We are paying them for a specific rate that been agreed. Okay. Even we also been paid if been invited to their university as well. And then online paid workshop and program, as I showed before, there's a lot of programs that have been carried out by the faculties, by the student affairs division, and we get and some of it we get payment for it. But this is the trade of the digital era or digital program. We have a scammer, okay? A lot of scammer. They might use our university's logo. They might use our university's program to get money from them because they can change our account number easily. Okay, so this is a problem, scammer. And then we have a limited data. As to before, not everybody bear to pay the data costs. Okay, the data cost. And then we have virus threat. Okay, we have virus threat. And then we also we have to pay for some apps that we want to use. Okay, and then our data also unprotected as what been facing at the early stage when we are using the Zoom program, the Zoom apps that we have been using today. On the first, you still remember they said after a week we are using it. There's a threat state that our data have been robbed by the scammer because of we are using the Zoom application. But nowadays, I do believe that the problem has been settled. So from the SWOT analysis, what we can say that we got to focus to creatively make use of strength value. We got to reduce the weakness. We have to beware of threat and ready to grab any opportunity in this digital era. So this is the conclusions of SWOT analysis that have been carried out. And as a conclusions of the presentation, the student affair, state of affair is an attempt to capture and comprehend the large trend shaping in the field today. We are responsible for it, even though people are not really recognize it, but we are the one who are largely trend shaping the field today. Okay, because we are shaping a humanity, not only shaping the brain, but we also shaping the humanity. In the digital era, the transformation in academic and student affairs activity is a must. University community must move forward to adapt a new norms and focus to make use of positive values, reduce weakness. Okay, beware of threat and ready to grab any opportunity in this digital era. So before I end up my presentation, I just want to share a wise man said that I do believe that related to our discussion today. People who success is a people who are ready when the opportunity comes. A man is a man, a great man is a man who always look the problem as an opportunity. So with that, thank you very much. That will be my presentation. Okay, terima kasih. Thank you very much, Professor Madya Dr. Fadil from UITM, University Teknologi Mara. So I think Pak Agus, any question from the floor or from the participants or from even your secretariat? Ada soalan? Soalan untuk dua speaker ini iaitu Profesor Madya Dr. Haziman about online examination, new normal examination and new SOP. Keduanya ada untuk Profesor Madya Dr. Fazil tentang student affairs and the application of and situation of digital transformation for student affairs activities. So kalau ada soalan, saya buka untuk pertanyaan sebelum kita berehat untuk resoma. Bagus. Belum tampak, Prof. Belum ada? Paisan mungkin belum ada. Mungkin bisa partisipan bisa langsung. Ya, partisipan kalau ada soalan. Nggak ada soalan ataupun sudah pergi makan ya? Yang tinggalnya cuma speaker dengan sudah puas. Banyak, Bro. Ya, ada lagi? Tapi ini pada lapar mungkin. Iya.
Indonesia sudah pukul 1. Jadi sini sudah jam 2 sini. Oke. Ya. Iya. Ada soalan? Jadi Ada dari Firdaus. Firdaus ada. ya. Firdaus R. Akbar Binus. Jadi dia tanya digital maturity in Malaysia. Using what framework or theory to assess its digital maturity? Itu saja, bro. Digital maturity. Apa dia? Lagi sekali? Digital maturity. Maturity ke majority? Maturity. Kematangan digital. Ya. Oke. Boleh, Prof. Fazil. Okay. Silakan. Thank you for the question. Talking about the maturity of student in Malaysia, actually students are more advanced than lecturer. Especially, sorry to say lah, Prof. Datuk. Yeah. Advanced than me. Even I'm talking about myself, I do believe that my students are more mature than me, because when we give them some project or assignment, okay, they can make a presentation, video presentations or project presentations are much better than face-to-face presentation. Maybe so they are using so many apps, okay, method and techniques on do their presentations. When talking about preparations of student during the student affair activities, they are also very creative in producing activities. Okay, as I showed before, they managed to get international speaker to be a speaker for their program that they love to know. And so this shows that the students are matured on how to use the Internet of Things for the good of themselves. But the worry is we cannot know on how the program is directly impact to them, because this is maybe our new norms of study when talking about student affairs. But when talking about academic matters, we also found that the students are fast learner and they manage to do their study. Even in my case, preparing my own YouTube channel to teach a student on how to design a building. On the first place, I quite worried the student cannot understand. But since after the test and exam, I do found that the student managed to understand, even though just by watching the YouTube channels. Okay, so talking about the maturity, I do believe that the student are matured enough to work on the Internet of Things. And that is my answer. Thank you. All right, thank you. Dr. Aziman, are you around? Do you want to answer also? Tak ada? So, I think, yeah? Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa? Okay je. Okay, so I think Dr. Fazil has answered on behalf of all of us. I think the students are more advanced than us actually. Talking about the application, software application of computers and so on. But again, that doesn't mean that they are mature enough to use it, because maturity depends on whether you understand how severe or how to use it at the right time, at the right place, with the right reason. That is considered as maturity. But with due course, I think the maturity of application of IoT, IT, and also the application of digital facilities will be with the new generation compared to the elder generation like me. We have passed our time, but we can still learn about digital transformation. Okay, I think we have actually come to the end of the session. If there's no other questions, tak ada ya, Pak Gus? Sudah, Prof. Pak Isan?
Any questions? Sudah clear. Ada soalan lagi, Faizan? Sudah, bagus, mantap. Kalau tak ada soalan, that means we are coming to the end. Just to close the session. I believe what I have left questions to be answered has actually been answered. If not 100%, it's 99.5% has been answered. And just to share with you some information about my center. I didn't have the opportunity to talk about the center that I'm representing. In Research Center for Soft Soil, we are actually at the moment attempting to establish second regional meeting for the establishment of regional peat fire research station in Muar Johor in Malaysia. So on behalf of the center, I would like to invite all of you who are present today in this conference to come and visit us in Johor, because this regional peat fire research station is quite huge, 50,000 hectares of peat and close to 4,000 hectares of reserve forest. So we can make a lot of research collaboration on this research center. Secondly, I would like to also invite all of you to visit our Smart Driving Research Center, which is focusing on educating drivers, educating students to know about accident, transportation, and traffic. And hopefully, we can join co-host or co-sponsor or collaborate on journal publication on transportation, traffic, and also even on soft soil. And with that, I thank you very much to all of you. Please contact us, if not directly to me. You can also surf our UTHM website and contact our relevant officers to come to UTHM and visit us. Or you can also go through Pak Ehsan, Pak Agus, or even Pak Rector Universitas Narotama, Pak Iwan, to actually organize a visit to UTHM and also to other universities in Malaysia. MAAC will always welcome you to come to Malaysia to visit us and conduct academic collaboration and research. With that, terima kasih Pak Ehsan dan Pak Agus. Terima kasih, Prof. Ya, semoga bermanfaat perkongsian kita selama lebih hampir 3 jam pada pagi ini. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini baru break, Prof. Ini lanjut lagi nanti. Ya, ini resoma. Rehat, sholat, makan. Mantap. Oke, saya serahkan kepada Pak Agus dengan Pak Ehsan untuk penutup tengah hari. Boleh, Pak Agus. Oke, terima kasih. Terus, para Bapak Ibu sekalian, kita akan break selama 1 jam. Kita akan kembali lagi pukul 14 lebih 15 menit, Pak Ehsan ya? Iya, 1 jam. Waktu Surabaya. Jam Surabaya. Ya, 14 lebih 15 menit. Dengan Keynote dari Indonesia Kuala Lumpur 15. Ina Taufik. Kami harapkan semua akan bisa join kembali. Terima kasih, selamat beristirahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Pak Isradi kena join itu Pak Isradi. Ya, Pak Isradi. Dia wisuda dia. Wisuda lagi. Ya. Kita belum give applause itu untuk Prof. Idrus itu. Ayo. Prof. Idrus, Prof. Azil. Prof. Aziman sudah bikin Lempeng. durian. Apa dia? Durian dia.
Siapa yang sedap? Ayo. Terima kasih banyak, Prof. Pak Aziman durian itu. Ya, terima kasih juga. Ini Prof. Fauzia, terima kasih. Kenalan. Saya dulu tuh. Prof. Fauzia itu dulu dosen saya tuh. So terima kasih to all the keynote speakers. Terima kasih. Luar biasa. Saya petang tidak hadir ya. Petang sudah mau. Oke. Nanti kita visit USM, Bro. Ya, boleh. Bagi tahu nanti datang ya. Jemput. Saya di bawah tuh. Boleh. Nanti boleh. Prof. Adi boleh bawa. Okey. Dijemput semuanya hadir. Okey. Assalamualaikum. Terima kasih banyak, Profesor. Salam. Pak Nuryadi muncul. Terima kasih Pak Nuryadi. Iya pemuda. Ayo makan durian, Pak. Ayo makan durian. Itu boleh itu duriannya di packing lah, kirim Surabaya. Bapak-bapak yang lain tuh daripada Indonesia dipersilakan datang ke Malaysia nanti. Rame-rame, Bro. Ya, bapak-bapak lupa ibunya. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih. Salam. Terima kasih. Ya, terima kasih. Salam. Belum lagi saya break dulu, istirahat dulu. Kan pas kan. Pas saat ini ya tampil di lupa. Ceng. Tidak benar. Nah ini makanya saya tertarik untuk ini saya jadikan kasus. Yang di kan siapa? Mungkin arek-arek humas akeh tetap gajian enggak dia? Cuma makan itu. Arek humas tetap ya dapat ya. Sing arek kita senang ya. Pertama yang jadi terlihat, jadi penelitian saya di dalam proposal ini, dalam proyek yang kami lakukan tadi, kasus tadi, benar, selain kurva S yang kami anggap terlalu global, tidak mendetail dan kurang logis, ternyata setelah kami bandingkan dengan pelaksanaan di lapangan atau kondisi existing di lapangan, mulai ketahuan ada beberapa item yang tertinggal. Pertama, pada saat awal itu jelas bahwa di lokasi proyek tersebut lahannya masih berupa rawa, tidak ada item pemungutan lahan. Kemudian kondisi muka air tanah cukup tinggi pada saat itu, awal itu sudah musim panas, belum musim hujan. Air tanah sudah tinggi karena memang daerah kampus itu daerah udara di sana itu memang air tanah tinggi karena bekas tambang semua. Nah, dari start pelaksanaannya sendiri kami sudah melihat yang saya masukkan di dalam penelitian ini. Jadi kita memang perlu mengatur ulang dulu. Jadi mereview atau kalau istilah Pak Elmi apa namanya forensik itu Pak ya. Jadi kita menyelidiki dulu. Bisa begini, bisa begitu, bisa begitu. Yang saya tertarik dulu jadi satu kasus penelitian di sini dan memang pernah kami lakukan. Ya, perhitungan teknis itu pasti jelas berubah semua. Pekerjaan baru atau pekerjaan tambahan sudah terlihat di depan mata. Nah, hal-hal ini itu menyangkut bukan hanya teknis, ternyata secara administratif juga kita perlu menyusun suatu kajian-kajian yang memang karena jawaban kita adalah kepada negara. Ini adalah peran pemerintah di negara, kemudian negara berhibah, kita bertanggung jawabnya terhadap hibah dari provinsi waktu itu masih di bawah pimpinan Partai Kamu. Itu nomor
rumusan masalah yang ada. Jadi rumusan masalah di sini saya menyebutkan secara kerangka tesis saya itu adalah dari jadwal awal, kemudian itu membuat saya melakukan evaluasi pada awal pelaksanaan dan pada saat start pelaksanaan atau mulai pelaksanaan isinya yang kita awasi. Kemudian dari rumusan masalah ini saya juga melakukan atau menyelidiki, saya meneliti hal yang dilakukan adalah kami waktu itu MK-nya itu meneliti jadwal lipat. Jadi kita betul-betul coba kita kaji ulang UKS-nya, kita sesuaikan, kita masukkan dan kita buat satu usulan karena memang dari usulan yang sudah ada atau dengan tambahan pekerjaan ini membutuhkan waktu. Artinya di dalam rangka penelitian ini kami meneliti hal-hal yang pernah dilakukan pada MK pada saat itu, yaitu merevisi jadwal return schedule. Kemudian dari hal-hal tersebut kami meneliti kerangka acuan ini kita masukkan adalah rumusan atau strategi dan antisipasi yang ada di situ. Jadi di dalam tesis ini saya terus terang meneliti kembali apa yang sudah dilakukan oleh MK pada saat itu. Pertama memang pada saat itu ada strategi yaitu reschedule permasalahan, kemudian permasalahan muncul, kemudian muncul reschedule. Dan dari reschedule itu adalah merupakan budget biaya atau kebutuhan yang lebih kontrak. Artinya berarti bukan hanya pergeseran urut pekerjaan, tapi juga internet baru, pekerjaan baru yang potensi akan muncul. Kemudian juga kita melihat strategi dan antisipasinya adalah yang kami teliti bahwa batas waktu pekerjaan itu sudah ditentukan, kontrak negara itu kan sudah ditentukan jangka waktu dan sebagainya. Jangka waktu pelaksanaannya itu kan harusnya tetap karena sesuai kontrak. Tetapi kami meneliti dengan adanya penambahan pekerjaan, dia harus perlu menambah waktu. Penambahan waktu seperti apa? Nanti antisipasinya bisa berupa yang kami teliti itu bisa berupa penambahan tenaga kerja, shift kerja, metode percepatan bagaimana saja mereka melakukan itu yang kami teliti. Dan dari tesis proposal ini kami meneliti bahwa memang perlu adanya percepatan perlu adanya review untuk percepatan pekerjaan tersebut. Kemudian kami juga meneliti dari pekerjaan tersebut adalah metodologi yang dilakukan adalah evaluasi ulang, jadi potensi-potensi penambahan yang telah diketahui di awal itu memang harus dilakukan evaluasi. Khususnya yang ada pekerjaan berpengaruh terhadap potensi jadwal. Artinya dengan yang pengaruh kepada schedule itu berdasarkan peneliti kami itu memang harus yang dilakukan secara intens atau yang secara mutlak dan perlu. Kemudian dari tujuan dan manfaat penelitian proposal tesis ini selain untuk mencari jasa supaya tentunya, tapi di sini adalah tujuan penelitian ini adalah secara tema adalah memperlihatkan suatu proses perjalanan pasar proyek. Artinya kami meneliti berarti dari suatu proyek itu pada saat pelaksanaan, pada saat awal, pada saat tender itu memang ada suatu proses dalam sebelum pelaksanaan fisiknya sendiri. Yang kami lihat, kemudian manfaatnya tentu karena saya belajar di sini, strength saya adalah untuk keilmuan manajemen konsumsi. Saya punya 4 fungsi utama manajemen yang saya dapatkan di sini, yaitu planning, dalam organisasi, actually, rasa lapangan dan controlling. 4 unsur utama penting ini yang bagi saya bermanfaat dalam penelitian proposal tesis saya. Dengan merencanakan mengorganisir, memimpin dan mengendalikan sumber daya perusahaan sehingga dapat mencapai sasaran jangka panjang telah ditentukan dengan sistem hierarki dan tidak ada konsultan teori keilmuannya seperti itu. Dan tentu diharapkan proyek ini bisa menjadi acuan metodologi manajemen proyek selanjutnya. Artinya dari penelitian yang saya angkat sebagai proposal tesis ini, hal lain adalah kami juga bisa terus belajar, kemudian bisa
bisa jadi bisa lebih berat, bisa jadi bisa lebih ringan. Tapi intinya secara keilmuan dari penelitian ini kami punya manfaat yang cukup besar untuk kehidupan. Kemudian kami juga menyusun batasan masalah Pak. Jadi tidak semua yang saya teliti itu saya masukkan masalahnya. Jadi yang kami tentukan atau kami batasi sini adalah pelaksanaan konstruksinya dulu yang kita batasi. Artinya kita tidak sampai ke masalah administrasi, ke masalah kajian-kajian sebagainya, tidak. Kita khusus dulu kita batasi untuk pelaksanaan konstruksinya itu berapa lama, tambahan waktunya, dan bagaimana sistem metodologi pelaksanaannya. Jadi kita tetap memang batasan seputar kriteria dari administrasi teknik dan usulan serta perbedaan perubahan. Jadi karena perubahan ini kita karena setelah kami teliti memang mengacu selalu kepada kebutuhan owner. Kemudian owner juga duitnya ada berapa? Ya kami teliti sih karena dana hibah tapi tetap itu tidak bisa ditambah. Tapi kebetulan karena bekerja sama dengan pihak Unair, ketersediaan dana dari Unair ada. Nah itu yang kami teliti ternyata dari batasan dana hibah itu masih bisa kok ada penambahan biaya karena memang dimiliki sendiri oleh Unair dan memang perjanjian awal ternyata provinsi menghibahkan juga 100% pelaksanaan dengan sekitar 70% saja. Artinya seluruh ketersediaan dana tadi, nah ini yang kita batasi bahwa masalah ini jelas sudah berarti dari penelitian ini masalah persediaan dana itu memang bisa menjadi dasar dari penelitian kami. Kemudian secara teoritis memang sistem penulisan ini kita mulai dari pendahuluan sampai kesimpulan dan dari proposal tesis ini saya sudah memasukkan kira-kira sampai ke bentuk tesis itu ada sekitar 5 bab. Jadi ada satu pendahuluan di Jawa pustaka sedang teori sebelumnya kan. Kemudian ada dasar teori dasar konstruksi yang kami pakai sebagai acuan penelitian ini. Kemudian bab 4 nantinya itu adalah saya mulai mengolah data dan analisa data yang seperti saya tadi bilang di batasan masalah adalah masa konstruksinya. Kemudian terakhir ada kesimpulan. Baik, sesuai dengan proposal tesis, saya mengajukan 3 bab di sini sampai bab 3. Bab 2 saya mengajukan 3 pustaka. 3 pustaka yang saya masukkan di sini adalah studi-studi sebelumnya atau pengalaman tesis atau penelitian sebelumnya yang berhubungan dengan penelitian yang akan saya lakukan. Antara lain, satu ini adalah penelitian tentang efektif tenaga kerja pada bangunan. Di sini saya langsung mengambil kesimpulan bahwa memang satu pelaksanaan pembangunan itu yang perlu kita dasar itu investasi, manajemen, dan tenaga kerja. Kembali lagi masih ada unsur manajemen dan sumber daya manusia untuk tenaga kerja. Jadi SDM itu sangat penting dalam suatu pengendalian proyek. Kemudian yang lain lagi saya mengambil tentang cost management atau manajemen biaya. Jadi bukan hanya pelaksanaan proyek Pak yang kita perlu teliti dalam suatu.
semua masalah. Ya, jadi kalau saya sih sederhana saja. Nanti tolong difokuskan ya, apa yang mau Pak Haji ini jadikan tips ya. Kalau saya lihat itu hampir semua masalah mau diselesaikan oleh teknik saja fokusnya yang mana ya, supaya di aspek teknisnya ya, tadi banyak sekali kendala proyek, kita ke masalah teknis mulai perizinan, biaya, ya karakter daripada owner, karena kita juga ada beberapa waktu ini kan nanti bulan akhir-akhir kita sudah ya kalau itu saja. Yang kedua terkait dengan metode, yang saya lihat tadi metode belum masuk ya di referensi ya, kajian referensi. Saya kajian referensinya sudah banyak lah yang masuk ya. Kalau Pak Haji darah teknisnya tentu metodenya lebih banyak perilaku ya, survei dan sebagainya. Tapi kalau Pak Haji ke arah teknis karena tadi ada salah satu solusi dan tim dan sebagainya, dokumen dan Islam, karena kalau teknis kan kajian. Jadi tolong itu saja, tajam saja, nggak usah tekan seluruh masalah. Tapi fokus saja, fokus dan cukup tajam karena waktunya juga. Saya rasa itu saja Pak Dewi.
Ya, keren. Bawah, Pak Mansur di bawah, bagian bawah. Ada tulisannya share screen ya. Mouse-nya ke bawah. Jola bisa dibantu. Pak Mansur kirim filenya ke Pak Jola, nanti dibantu Pak Jola untuk Mas Jazala.
Selesa ya, Selesa. Pak Mansur bisa agak maju, Pak Mansur. Suaranya nggak kedengeran. Ya. Suaranya.
Halo, Assalamualaikum. Salam. Kayak mana, Liana? Aku Bu, Kayak mana? udah bagus lah Bu responnya Bu. Tadi dokter ini datang, dokter Peri. Dokter Peri datang. Nanyain aku ya? Hah? Nanyain Itu saya? dokter Peri Bu, dokter yang ini nah, yang bedah nah, yang sama Oh, dengan dokter aku. Oke. Terus? Jadi Anjur. Nah, terus gimana? Atau dokter tuh jelasin lah panjang lebar kan, bapak ini tadi tuh ada di situ jadi saksi, disuruh panggil kan, keluarga belum ada kan, belum ada yang baru ada kan. Kebetulan ada Pak Ilham, katanya ajak lah Bu, tidak apa-apa, dia jadi saksi dengar juga kan. Pak Ilham sama Pak siapa Pak Sapar ngerekam tuh apa yang diomongin dokter tuh. Apa katanya? Yo kalau ini bisa tuh ini diambil ini yo yang diperiksa di dalam tuh, itu jangan percaya dulu sama CT scan tuh, katanya bisa salah bisa benar katanya kan. Assalamualaikum. Ambilnya di mana? Di bagian mana? Di bagian dado. Yo dado itulah karena di dalam. Di paru-paru itu mau diambil. Iya, ambil apa namanya tidaknya simple gitu Iya, kan. bukan yang di leher ya? Di leher. Ini leher bukan tuh. Nah, kapan diambil? Tapi itulah masalahnya ini pendarahan karena situ dekat pembuluh darah kan. Nah, dekat pembuluh darah di rumah sakit ini tidak ada alatnya, nggak di pendarahan. Suara bisa masuk, gunain. Iya. Memang kadang sampai Jakarta. Itu kayaknya ya suaranya kayak gitu, Bang Andi. Itulah katanya tunggu Bang Andi ini sudah bagus nih ya, sudah stabil kan. Bawa Gunain suara sudah masuk, Gunain? Sudah, suaraku sudah masuk, Bang. Oke. Ini Bisa udah hidup langsung. Ya, bisa dimulai, Bu Nain. Kelihatan ya? Kelihatan. Oke. Ini sudah, Pak Inayat sudah ada. Langsung Ibu Fitri sudah. Ibu Sri. Halo? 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 Halo Pak Isan? Mr. Isan? Halo Mr. Isan?
Polanya hilang lagi. Bukain. Gimana polanya? Iya ini yang sudah. Halo, Assalamualaikum. Salam, siap Bunai, langsung aja Bunai. Langsung dimulai nih ya. Ya, ada Pak Inayat. Pak Inaya, Pak Taufik, Bu Fitriati ya, talking today. Ya, Pak Inayat, Dr. Fitri sama Bu Sri. Bu Sri, Dr. Sri Marti Pramudena, Mercubuana. Ya. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, today our World Conference is filled with extraordinary speaker today, and they are expert in field economic, education, technology, business, and tourism. And then this occasion, we will discuss with Mr. Inay Taufik, Doctor, Professor Sudrajat Supian, and then Dr. Fitriati from Universitas Jambi. They will talking about Dr. Fitriati talking about creative tourism at Jambi province, and Dr. Sri Marti Pramudena Mercubuana from University Mercubuana, Jakarta ya. Already? Ya, Jakarta. Already here? Monggo Pak Inayat sudah ada? Pak Inayat. Oke, kalau gitu Ibu boleh start, Ibu Fitri boleh. Bu Fitriati, okay, the first time. Okay. Dr. Fitriati, the first time. Yes. Okay, you will be presenting about Jambi tourism today. How are you today? Fine, thank you. Alhamdulillah. Alhamdulillah. My best friend. This is our project. Hello. Hello. Halo. Ibu Fitri, you can start your PowerPoint. Yes, I can start my PowerPoint. Okay, I can share this. I can start my presentation. The first time you will presenting about what this Miss Fitriati. Okay, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good afternoon. Alhamdulillahirrabbilalamin. Today we can do our webinar, and in this session I want to present about my research or our research. This is we have a team we can call like Center of Excellence. And in this, I want to talk about potential and strategy development of Moro Jambi tourism. Okay. Based on mission of Jambi University, as a world-class entrepreneurship university, and we built a Center of Excellence as a world-class research center of excellence to integrated creative tourism in Jambi province in Sumatra Islands also. And then this is the base of research. We have institutional, and in the institutional also we want to create academic excellence, commercialization, and institutional. And to goals, the setting is to
gain the nawacita. In this activity, we improving the quality of life of citizens through improving the quality of education and training with the Smart Indonesia, Indonesia Work and Indonesia Prosperous programs. Achieve to economic independence by moving the strategic sectors of the domestic economy. Also to increase people productivity and competitiveness in global market. And the last goal is we have to gain the competitiveness for our province, to increase competitiveness. This is the model ICT, Integrated Creative Tourism, is like a thematic cluster. The problem of the tourism we collect in our Center of Excellence, and then we make the concept tourism with integrated between resource and stakeholder based on community and local wisdom. The purpose is to gain sustainability tourism. We using heptahelix. In heptahelix, you make integrated between academic, government, media, or social media, business, community, local community, or we can lembaga adat like that, and then tourists, yeah. And then we also divided in 3 tourism. It's like a culture tourism, nature tourism, and artificial tourism. And we also make a cluster. In this cluster, we can divide it become 6 cluster. Cluster dataran tinggi or high hill, cluster hilir or cluster hulu, cluster perbukitan, ya, we can say in Indonesia perbukitan, and cluster wilayah pesisir pantai like that, and central cluster. All the activity we create to reach sustainability tourism, and the totality, the global purpose is for nationalism and identity. Jambi University have so much of human resource and professional human resource, and we collaborate with multidisciplinary between doctoral programs and magister, and we try to mapping our potency in a SWOT analysis, and we design the model to sustainable tourism. Based on the development of tourist trend in this world, like 200 before century until 15th century, tourism is exclusion tourism, which is only for nobles and saudagar in certain place, like for example in Babylonia Hanging Park, Sriwijaya Kapur City Park. And then it changed, the trend is changes in 16th century until 20th century. We changed to collective tourism. We do mass tourism in a large group and visit to open place, and it's also continue for 4 century. But in the 21st century until today, the phenomena or the paradigm is changes, become thematic tourism. The thematic tourism is the limited number of tourism with special approach and special concepts, and they also have a special theme in a place and integrated with many things like this.
for example, the creative tourism. This is cultural tourism. Maybe people come and then sing the picture and take the picture, and after that finish, go back. But in the creative tourism, we make the tourists, the visitor can join with the local wisdom. They can learn anything. They can have new experience, and we also provided for new renewal, for renewal activity, renewal, art, design, handicraft, food, and we can give them something, something a new experience. This is new experience for tourism. People can feel how to take a bicycle in the village, and then snorkeling or something, can interact with the fish and the sheep. They are buying experience, not buying product. They also be interactive, but not passive. Be green, not greedy. That is the concept we create for the creative tourism. The topic is, the object is in Moro Jambi temples, because Moro Jambi temples is very potential resource as a heritage in Jambi province. They have very long riverside, and here beside the riverside they have 89 temples. This is the matrix for SWOT analysis for tourism in Moro Jambi. The strength matrix is they have Moro Jambi area is the oldest education center in Southeast Asia, education center for Buddhists. Because the Atisha is like in Muslim is like Imam Shafi'i. Atisha, he was a great master in Buddhism. Stay for 12 years ago, for 12 years in Moro Jambi to learn about Buddhism. Second, Batanghari watershed is the longest river in Indonesia after Kalimantan. The third, temples are scattered along the Batanghari rivers. Fourth, has a rich tradition of Malay and rival culture. The weakness from this Moro Jambi is management from the regional government is not optimal, and then there are no regional regulation, regional related to integrated tourism. The third, accommodation and transportation are not standardized for amenities also, and the fourth, promotion and branding have not optimal. Wait, I think I need to move here. The opportunity for this Moro Jambi temples is, sorry, I can see. The World Buddhist community recognize the sacred Moro Jambi temples. Every year, the Buddhists doing ceremony in Moro Jambi as a world festival. The second, a new paradigm of cultural and natural base of tourism. And the third, the government emphasize the development of tourism sector. Strategic location close to the airport and city of Jambi. The threat of this tourism are current modernization threatens culture and culture preservation. Post-COVID-19 economic threats
Buddhist religious tourism competition with Nalanda and India. The last, the wrong concept tourism exploitation. So they exploit not integrated. Moro Jambi is Moro Jambi, and the other regency also in the other regency, but they have a linkage area and very, very near. So in that case, we want to make it integrated in Jambi province, and in Moro Jambi also have so much of local wisdom and uniqueness of resource. And we also want to make integrated between all the resource, all the potential of tourism, make it integrated in one strategy. So all if the tourism tourists come to Moro Jambi, they will have more length to stay, more than the 1 day, 2 days they can around and they can create everything. They can also, we also have madu like that, honey, and it's very, very uniqueness because that's come from the acacia tree. This is the tourism development strategy in Moro Jambi. They in the aggressive strategy area. And then we also have the survey in public response to the Moro Jambi temple during and after COVID-19 outbreak in past. So we have 4 questions. The first question is, during the stay at home, Moro Jambi temples was closed. What do you think about Moro Jambi? Mostly they think about Candi Moro Jambi in 57%, and think about the others, that is object 22% and 14% in the other village. It's meant in the for the local people still need to go to Candi Moro Jambi and interest to Candi Moro Jambi. And the second question is, after COVID-19 passed, will you visit Moro Jambi temples? They said, mostly they say yes, they will visit the Moro Jambi temples. The third question, do you know Tari Topeng, which says the story, Tari Topeng says the story about the epidemics in the past. COVID-19, I mean epidemic like a COVID-19, it had happened in the last time. So they create Tari Topeng to show how the epidemics happened in the very, very long time ago. And most people say no. Yeah, they don't know if Tari Topeng not only as a dancing, but Tari Topeng is also telling a story about epidemic. And then the last question we asking about the how interesting they are to Tari Topeng. And then 92% they very interesting about Tari Topeng. This is the potential I told about the Candi Moro Jambi. Candi Moro Jambi is the oldest education center in Southeast Asia. The longest river in Sumatra. Moro Jambi had a role in the 7th until 13th century in India, Nalanda. And Buddhist leader ever learned for 12 years in Moro Jambi. And the largest temples in Southeast Asia, they have almost 5,000 hectares. And then as a unique and rare traditions art, like a Tari Topeng, culinary with a very long fish, they cook in the bamboo, and we can call as singgung toman, like that, and they will burn that fish in the bamboo, and they also have batik with very unique motif. This is the problem for this Candi Moro Jambi. They don't have
a master plan for development sustainable tourism, unstandardized human resource and skill mapping. And then the facilities and infrastructures of tourism support also not standardized. The branding and promotion haven't yet been optimal and integrated. Local community empowerment hasn't been systematic, and empowerment about the small media enterprises and economic creative in limited scope, not in larger scope. This is the program we create to develop tourism in Muara Jambi. We hope from this program we can gain the sustainability tourism, to develop the heritage tourism, to maintain the religious tourism also, and integrated between all the potential tourism. First, we create to increase promotion tourism in Muara Jambi. How to promotion? We create not only we make a branding, and at the branding also we also using the media social, because no social media is the cheaper and then easier to use, and we don't need to spend a lot of money to buy or to rent for our website or some things. In the social media, only in one hand, all people can around the world can find all the information here in the social media, and very easy also to manage the information from social media. That is the reason why we're using digitalization information and for promotion the tourism with social media. And the second, we have competitiveness, competitive and advantage product in Muara Jambi, and we make it in haki and patent also. With the product, we design the product, and then we make it like a halal label, ingredients label, expired label, and make it the product will be visible to get into the market. And the third, we develop the small medium enterprises and economic creative, because tourism and economic creative is one unity. We cannot divide it between tourism and economic creative. They support each other. And the fourth, we manage we call pit plan. Yeah, pit plan, because the pit plan is every year create the problem, like, do you know smokes? Nah, the smokes season always come from this lahan gambut, the biggest lahan gambut in Jambi province, until Singapore also have the effect from the smoke. For that out, we manage the lahan gambut, or we manage the petlands, and we as supporting the tourism. The five, we make a governance for tourism in Muara Jambi. And the six, we want to register Candi Muara Jambi as World Heritage. So much document we have to prepare, like OUV. We need to prepare. We need to show how uniqueness and how differentiate this tourism with the others' potential. This is our big goals from this research, how to register Candi Muara Jambi as a World Heritage. This is the problems we make in the fishbone. We have problem with human resource, like I said last,
and then stakeholder, infrastructure, marketing and promotion programs, and governments. And then this is the fishbone also, how to gain the World Heritage as in the tourism Candi Muara Jambi. We need to develop, we need to create, develop, and design how to develop resource for tourism, to empowerment the local people also, so that they realize how important tourism for them also, and then for the stakeholder, and also join with government, make it a leadership united programs to make a very in the long plan to prepare for in the infrastructure, so the people tourists very easy to come to this tourism, this Candi Muara Jambi, if they have good facility, good amenities like that. And then we also make a design for how effective promotion. Yeah, effective promotion is very, very important, with a low price but high effect, and then a real program and good governance for Jambi, Muara Jambi tourism. Thank you. I think that's my presentation for today about how the strategic to develop Candi Muara Jambi. Halo. Halo, ya. Ya. Oke, terima kasih. Thanks, Ibu Dr. Fitriana atas presentasinya. Kita akan lanjutkan kepada keynote selanjutnya. Bapak Inayat Taufik, apa sudah join? Yeah, Pak Agus, just to check, Pak Agus, whether you can hear me. Ya. Sudah, clear, Pak Inayat. Okay. Yeah, you see my face. Okay, I see. Ya, okay, good. Shall we start? Kita boleh mulai atau gimana? Atau ada tanya jawab dulu untuk Bu Fitriati? Kita lanjut dulu Pak Inayat, lepas itu nanti kita lanjut dengan tanya jawab. Silakan Pak Inayat. Oke. You entire screen. Just to check kalau bisa lihat screen saya. Belum. Oke. Bisa? Bisa. Bisa lihat. Oke. Thank you very much. Good afternoon everybody. My name Inayat Taufik. Saya pakai bahasa Indonesia aja ya. Kalau saya lihat di partisipan tadi kebanyakan bahasa orang Indonesia semua. Ada juga Prof. Idrus tadi pagi, Prof. Haziman, Prof. Fazil, teman-teman Malaysia saya. Saya pikir mereka juga mengerti bahasa Indonesia. Saya pikir pakai bahasa Indonesia aja ya. Oke. Tema yang agak berat, topik agak berat siang ini, 5G, the key enabler to digital transformation. Salah satu kenapa saya pakai topik ini karena yang pertama, hampir mungkin seluruh pengalaman kerja saya ada di sini, telecommunication. Yang kedua, ini lagi hot. Jadi kalau pagi hari tadi saya dengar Prof. Idrus banyak menyentuh IR 4.0, kemudian kita mengalami problem dengan COVID pandemic, yang hasilnya adalah kita harus online learning.
salah satu yang banyak dibahas adalah digital transformation. Salah satu yang menjadi enable-nya itu adalah 5G. Network-nya mesti support yang lumayan dengan latensi yang cukup rendah dan speed yang cukup tinggi. Kira-kira begitu. Seperti apa? Next slide mungkin kita bawa ke satu video. Ini video mungkin dari Finland. Ada satu kota namanya Oulu. Kira-kira luasnya mungkin sekitar, kalau kota itu mungkin sebesar Sidoarjo atau Surabaya gitu ya. Surabaya kayaknya. Surabaya tapi enggak seluruh Surabaya, tapi hanya mungkin 2/3 dari Surabaya, tapi penduduk hanya 200.000 aja. Kenapa Oulu menjadi penting? Karena Oulu ini salah satu contoh dari smart city yang banyak menerapkan seperti apa kota di masa depan. Mungkin 5 tahun atau 10 tahun lagi banyak kota-kota akan seperti ini. Mari kita lihat saja seperti apa. Just cek ke Pak Agus, bisa melihat videonya ya? Sudah, bisa. Sudah jalan. Pak Inayat, wajahnya belum tampil. Oke. Tapi ini suaranya tidak keluar. Suaranya nggak keluar. Oke. Videonya jalan tapi suaranya tidak keluar. Oke. Bisa diulang. Oke. Satu yang saya highlight di sini, karena nggak keluar suaranya, jadi mungkin nanti kita ulang. Cuma begini aja. Satu yang saya highlight sebelum kita masuk satu slide berikutnya, dari smart city adalah yang pertama interaksi penduduknya dari satu kota itu mereka sudah menggunakan, saya bilang itu adalah network-nya 5G yang pertama. Yang kedua, hampir seluruh koneksi network, koneksi apapun yang mereka pegang, bisa jadi handphone, sudah pasti kalau handphone, tetapi ada device yang lain, ada alat yang lain, mungkin tablet, bisa jadi jam tangan, bisa jadi mobil, bisa jadi juga kompor, bisa jadi juga lemari es Anda di rumah. Mereka terkonek dengan 5G. Demikian juga university, mereka belajarnya pun sudah mulai menggunakan network yang ada jalan di atas 5G. Itu yang saya highlight dari video sebelumnya. Mohon maaf mungkin kalau misalnya nggak kedengeran suaranya. Just to check, Pak Agus, videonya kelihatan, wajah saya kelihatan ya? Kalau enggak saya mesti... Wajah belum tidak kelihatan. Tidak nampak. Oh, something wrong. Saya mungkin harus stop lagi. Oke, saya ngerti kenapa kok nggak nampak. Karena ini stop. Oke. Now I need to share again my screen. Kalau saya share screen saya, ini kira-kira... Kalau saya share screen semuanya nggak ini ya? Nggak tambah. Pak Inayat, kalau share screen PPT-nya di open terpisah, setelah itu apa namanya, Pak Inayat pakai mode tidak full screen. Oke, nggak full screen. Oke, application terpisah ya. Aplikasi terpisah. Oke. Keluar dari mode full screen,
Setelah itu open PPT-nya di mode bukan full screen juga. Oke. Begini kira-kira? Iya, tapi ya itu. Ini udah tampak. Tapi Pak Yanet videonya tidak on. Oke. Kalau begitu begini mestinya on. Udah on. Nah, oke sekarang. Oke. Oh, very good. Agak sedikit berbeda dengan aplikasi yang saya pakai. Oke. Thank you Pak Agus. Saya balik lagi ke saya masuk ke cellular market plan hanya untuk balik lagi ke sejarah. Ada 2G, dulu tahun 95 kita pakai 2G semua, hanya ada handphone yang mungkin masih besar-besar. Kemudian kira-kira tahun 2005, 2006, kita kalau di Indonesia sudah ada 3G, sampai 2010, 2011 kita sudah ada 4G, 2013 itu 4G di Indonesia sudah banyak, sampai hari ini mungkin masih ada 4G. Berikutnya yang sekarang sedang jalan baik di Telkomsel atau Indosat atau kalau teman-teman di Indonesia itu dua besar itu, kemudian Excel juga, mereka akan mengarah ke 5G. Saya nggak masuk ke berikutnya, tapi di 5G ini aja sudah terlalu banyak, amat banyak sekali hal yang menarik yang bisa dieksplor, yang membuat orang menjadi lebih mudah terkoneksi, walaupun kita sekarang ini sedang mengalami pandemi COVID. Kalau dilihat di gambar ini, saya coba pakai pointer. Kalau lihat di gambar ini, kalau ini kita mendengarkan lagu sudah biasa, dengan 3G pun sudah bisa. Kita menggunakan games, 3G pun sudah bisa, tetapi di 4G sudah bisa juga, lebih bagus. Tapi di 5G, Anda kalau tahu games PUBG, kemudian games-games yang interaktif lainnya, mereka akan lebih sering menggunakan interaktifnya dari 5G, karena lebih real time. Kalau di 4G, mungkin masih ada lambat. Jadi kalau saya ngomong kayak begini di video call ini, biasanya latency-nya atau delay-nya sekitar 1 detik atau 1000 milisecond. Tapi untuk games nanti di 5G, mereka akan lebih real lagi. Jadi kalau kita menggerakkan tangan, yang terjadi di lawan bicara kita pun, mereka akan melihat responnya langsung saat itu juga. Hanya berbeda mungkin 100 milisecond. Jadi delay-nya sudah antara 10 sampai 100 milisecond. Itu kira-kira. Demikian juga video call seperti ini. Kalau Anda lihat barusan ini, aplikasi yang sekarang saya nggak bisa jalankan PowerPoint sambil video saya terputus. Ini nggak akan terjadi kalau networknya 5G. Apapun, karena bisa masuk seperti kita melihat real, kita ketemu orangnya langsung. Ini 5G. Kemudian ini ada email, ini sudah biasa, email, ada GPS, kompas, dan ini mobil mestinya kita sudah sering pakai Google Map atau Waze, sudah biasa. Nanti mungkin kalau dengan 5G, ini lebih real time lagi. Jadi apa yang terjadi traffic saat itu, mungkin kita tahu saat itu juga. Sekarang pun dengan Waze kita sudah tahu trafficnya hari itu seperti apa. Tapi ada delay latency kira-kira mungkin lebih dari 1 detik saat ini ya. Karena kita masih pakai 4G atau 3G. Beberapa daerah di Indonesia mungkin masih 3G. Saya lihat ada teman-teman di bapak-bapak yang ada di Aceh. Saya lihat juga tadi ada yang dari Kepri, ada yang dari Jambi, ada yang dari macam-macam daerah. Kemungkinan network masih 3G atau 4G. Tapi along the way kira-kira mungkin evolusi network nanti akan berubah menjadi 5G. Dan ini akan menjadi lebih mudah. Bahkan temperatur suhu badan kita atau suhu rumah kita atau suhu kompor kita pun masih bisa diukur dan kita bisa monitor dari jauh. Dan ini membuat kalau istilahnya sekarang adalah Internet of Things. Semua peralatan ini akan terhubung ke internet. Bahkan datanya pun
data sehari-hari, mungkin sampai 1 bulan atau 2 bulan ke depan, kita bisa track dan kita bisa masukkan ke dalam cloud. Jadi datanya masuk ke dalam cloud. Nggak lagi ada dalam hard disk-nya handphone kita atau hard disk-nya tablet PC kita atau laptop kita. Nggak lagi seperti itu. Tapi dimasukkan ke dalam cloud. Kira-kira seperti itu. Untuk yang mau tanya silahkan aja langsung, nanti mungkin udah bisa diketik di chat-nya. Saya berusaha sambil buka chat juga nanti. Ini kira-kira perbandingan seperti apa kecepatan 4G dibandingkan 5G. Kalau kita lihat di sini, dan ini data diambil bulan April, masih baru. Mereka ini adalah negara-negara atau operator mungkin seperti Telkomsel kalau di Indonesia. Anda lihat di sini ada Verizon USA 500 Mbps. Hanya dengan ini tes dari device mereka ya, bisa dengan gadgetnya mereka dari handphone atau dari tablet PC atau iPad atau seperti itu atau laptop mereka. South Korea 200 Mbps, antara itu sebagian adalah customer-nya Nokia. Telstra 157. Untuk 4G saja kita pernah mencapai angka ini 100 Mbps. Kira-kira 3 tahun, mungkin 4 tahun yang lalu. 2013, 2014 kita pernah tes bahwa 4G kita masih 100 Mbps masih bisa. Dan seterusnya. Dan ini adalah significant improvement, significant changes dari segi. Bayangkan sekarang kalau saya ada di Jakarta, saya kalau pakai handphone saya ini di Jakarta, saya biasanya atau di Malaysia ini, saya biasanya kalau saya dapat 3G, saya hanya dapat sekitar 5 sampai 10 Mbps. Di Jakarta mungkin sedikit lebih rendah. Saya nggak tahu di daerah, kalau teman-teman yang di Kepri atau di Jambi atau di Aceh, boleh komen. Ada berapa kecepatannya, nanti saya ingin tahu juga seperti apa kondisinya. Tapi kalau dengan 4G saja Anda bisa mendapatkan 40 Mbps. Rata-rata ini 20 sampai 40 Mbps. Beberapa sudah 60 Mbps. Sudah mulai bagus. Tapi ini nggak cukup kalau untuk aplikasi-aplikasi yang sifatnya sangat interaktif. Makanya diperlukan 5G. Yang mudah-mudahan nanti di Indonesia sudah ada kira-kira mungkin 1 tahun ke depan, mudah-mudahan sudah implemented. Apa yang terkonek? Hampir semua barang bisa terkonek. Jadi sudah tidak lagi disebut people, tetapi 5G ini for people and things. Semuanya. Jadi passion-nya, objektifnya salah satunya adalah mengkonek semuanya yang ada, sehingga memudahkan orang hidup. Kira-kira seperti itu. Tidak hanya salah satu contoh dari sekian banyak aplikasi di dunia logistik. Nanti kita ada satu contohnya, satu videonya. Mudah-mudahan ininya keluar, apa namanya, suaranya keluar. Kalau enggak saya terpaksa pakai buka YouTube sebentar. Driving saat ini kita sudah nyetir pun sudah ada bantuan map. Tapi nanti kita sudah mulai tes sebenarnya kita menggunakan autonomous driving. Jadi tanpa kita ada supir pun kita masih bisa sampai ke tujuan kita, karena yang pertama mobilnya sudah saking cerdasnya, sudah diberikan data dan bisa autonomous drive, sudah bisa jalan sendiri sesuai dengan data yang diakses, baik dari cloud maupun terapannya adalah dari artificial intelligence. Agak rumit tapi agak berat, tetapi kira-kira begitu aplikasinya. Ada self-driving, ada assisted driving. Assisted driving ini adalah mereka yang masih kita pakai sekarang berdasarkan map, kemudian ada trafficnya. Hari ini kalau saya nyetir di Jakarta, saya nggak tahu kalau saya jalan dari Jakarta Pusat, dari Monas pergi ke Bintaro, jalan terbaik yang paling cepat
Kalau dahulu kita nggak ada bantuan, tapi sekarang kita sudah ada bantuan peta, dan petanya sudah mulai tambah cerdas. Dia nggak hanya memberikan bantuan jalan terdekat, tapi juga jalan yang nggak macet. Dia punya jalan alternatif, ngasih option, oh kita lewat sini, kita lewat situ, untuk lebih cepat. Sekarang pun kalau kita pakai Google Map, kita sudah mulai merasakan seperti itu. Tetapi semakin hari, karena semakin banyak data yang di-loading dan semakin banyak data juga yang disampaikan balik kepada pengendara, maka hasilnya adalah real time, dan ditambah lagi dengan kondisi network yang cukup kencang, hasilnya adalah real time. Apa yang kita tangkap sekarang di Google Map, nantinya itu akan lebih real time. Hari itu juga mungkin 10 km dari sekarang, saya sudah tahu bahwa Bintaro di Tanah Kusir terjadi kemacetan di jalan ini, atau Lebak Bulus macet, atau jalan tol di Simatupang macet. Itu kita udah tahu 10 km jauhnya di saat itu. Dan kita Google Map atau map yang ada sekarang bisa menunjukkan prediksi bahwa 5 menit lagi atau 10 menit lagi kondisi jalan seperti apa. Dia memberikan asis sampai sejauh itu karena ada banyaknya data yang diambil, dan historical data juga diambil, kemudian dibalikin lagi kepada si pengendara bahwa berdasarkan historical story, historical jalan ini akan terjadi kemacetan jam sekian sampai jam sekian, lowongnya jam sekian sampai jam sekian. Data ini yang kemudian disampaikan ke pengendara balik bahwa diputuskan bahwa oke, jalan ini nanti macetnya akan berkurang sekian persen. Itu yang membuat pengendara bisa membuat decision, keputusan bahwa oke, kita bisa pakai jalan ini, kita pakai jalan yang itu, dan yang lainnya. Kira-kira seperti itu aplikasinya. Karena kita berhubungan dengan education hari ini, ya kan? Saya ada satu contoh sebenarnya menarik. Kita skip dulu. Saya masuk ke sini. Ini yang untuk memberikan gambaran saja bahwa kalau saat ini, kalau kita video call, kita hanya memerlukan delay 1 second saja nggak apa-apa. Jadi saya lihat hari ini Pak Ihsan atau Pak Agus bicara, atau Pak Prof. Idrus pagi tadi bicara, meskipun saya juga di Malaysia dan Prof. Idrus di Malaysia, delay-nya adalah 1 second. Dan itu masih acceptable untuk kondisi sekarang karena kita cuma video call, interaksinya hanya video call saja. Kalau kita mau browsing, lebih acceptable lagi, nggak ada masalah. Tetapi untuk network games, lain cerita. Kita memerlukan delay yang lebih kecil lagi, yaitu 100 milisecond paling enggak. PUBG itu berada di sini. Dan ini bisa di 4G sudah cukup. Tetapi kalau augmented reality, virtual reality, aplikasi-aplikasi yang di atasnya, misalkan ini, ini ada gambar tangan, kemudian ada gambar kucing. Saya ingin menyentuh kucing dengan virtual reality atau augmented reality yang pakai kacamata itu. Dari augmented reality kacamata itu harus memerlukan delay yang lebih cepat lagi. Sudah seperti respon tangan kita. Ketika tangan kita bergerak, kucingnya juga merasa dia tersentuh. Karena saking cepatnya. Tipikal kalau ini ada gambar mata, kalau dilihat di sini, mata kita berkedip itu 10 milisecond. Dan delay-nya cuma sekian cepat. Nah, kalau kita berkedip 10 milisecond kan. 5G menyajikan lebih dari itu. Dia hanya 1 milisecond. Jadi bisa dibayangkan salah satu aplikasi yang menarik dari 5G di masa mendatang atau sekarang pun sudah ada sebenarnya, dokter kalau ada kasus kritis di rumah sakit dan memerlukan penanganan dokter, dan dokternya adanya tidak di sini, tapi adanya di luar negeri, dokter ini bisa menggait langsung satu operasi atau surgery di rumah sakit dengan tangannya sendiri, tapi hasilnya bisa langsung ke pasiennya. Karena ini seperti dia
seperti dia membedah dengan tangannya sendiri atau mengobati dengan tangannya sendiri, real time. Dan aplikasi ini sudah ada. Meskipun masih dalam tahap trial di beberapa ya, tapi nggak seluruhnya mass use. Masih dalam beberapa use case yang di trial. Aplikasi ini akan seperti itu nantinya. Saya masuk ke slide berikutnya. Ini yang terjadi sekarang. Kalau kita ngomong Internet of Things, dari tadi pagi ngomongin Internet of Things, ini yang terkonek hari ini. Jumlahnya 5 billion people. Hanya 5 miliar. Mungkin sekarang 6 million, 6 miliar orang. Data yang terkonek semuanya konteks dan semuanya dari produk. Semuanya seperti ini. Nantinya akan seperti ini. Semua terkonek. Dan tidak hanya orang, tetapi semua device, semuanya. Hari ini pun kita udah melakukan itu sebenarnya. Kita sengaja atau nggak sengaja kita beli, ada teman-teman kita yang beli jam tangan. Jam tangannya sudah terkonek dengan internet. Kemudian di jam tangannya ada suhu tubuhnya. Bahkan ada detak jantungnya. Detak jantung dari orang yang pakai jam tangan. Dan ini terkonek semua ke cloud sebenarnya. Jadi next-nya teknologi itu akan meng-capture apa yang terjadi di antara tubuh kita. Kita memang bisa meng-customize, kita nggak mau. Tapi mau nggak mau, suatu hari nanti kita akan memerlukan historical data itu. Saya misalnya, saya suka sekali jogging. Saya kepingin tahu track record saya 1 tahun yang lalu atau 2 tahun yang lalu, saya bisa menyelesaikan berapa kilometer dalam 1 jam. Dan berapa pace-nya atau tempo kecepatan saya lari. Itu kan nggak mungkin kita tulis dengan manual, kalau tidak ada aplikasi. Kalaupun ada aplikasi, kita simpan di handphone saat ini, handphone kita suatu hari nanti 1 tahun kemudian kan kita bisa rusak, bisa ganti. Datanya kan hilang. Tapi kalau dengan cloud, semua datanya ada di sini. Ada tersimpan di cloud. Kita ganti handphone, kita tarik lagi, datanya masuk. 1 tahun yang lalu, saya lihat data saya seperti apa, kelihatan. That is tomorrow. Itu aplikasi masa datang. Yang sebagian besar mungkin sekarang kita sudah melihat itu. Lebih dari itu, ini statistik bagus, ada 9 miliar pengguna handphone di tahun 2020. 9 miliar. Orang itu cuma 5 miliar atau 6 miliar mungkin sekarang. Tapi yang terkonek 9. Artinya lebih banyak device, lebih banyak peralatan yang sekarang terkonek ke internet. Kemudian ada banyak 57% penjualan mobile phone itu naik. Bukan mobile phone aja, tapi mobile device. Tablet termasuk dari itu. Jam tangan yang kemarin kita pakai itu juga seperti itu juga. Dan seterusnya. 320 miliar tablet terjual. Artinya apa? Semakin banyak orang mempunyai kebutuhan untuk terkonek ke internet. Karena mereka ingin mendapatkan kemudahan. Dan kalau lihat data ini yang terakhir, 400% lebih traffic yang masuk ke cloud itu terjadi dari 2012 sampai 2017. Dan ini huge different. Ini perbedaan yang perkembangan yang cukup signifikan. Kita di Nokia 2008 melakukan penelitian bahwa YouTube, saya ada satu slide buat YouTube sebenarnya, itu nanti akan booming kira-kira di 3 tahun lagi, itu 2008. Kita sudah memprediksi itu. Dan 2010-2011, kenyataannya bahwa YouTube luar biasa boomingnya sampai hari ini. Mungkin masa keemasan YouTube itu mungkin berawal dari 2014-2015 kalau di Indonesia sudah banyak orang pakai YouTube sampai hari ini. Saya stop sampai sini dulu. Mungkin ada yang bertanya.
Ada pertanyaan barangkali, Pak Agus? Atau saya lanjutkan? Pak Agus? Pak Ihsan? Belum ada Pak Inayat. Lanjut. Belum ada, oke. Saya stop sharing dulu. Saya coba pakai cara lain untuk menunjukkan digital transformation. Saya tunjukkan kasus YouTube dulu. Ini menarik buat kita. ABC ini adalah broadcaster TV, Bapak-bapak, Ibu-ibu. TV berdiri tahun 1948. Usianya kira-kira 60 tahun, ini tahun 2008 slide ini dibuat. Jadi dia punya sekian. Kalau dihitung dari 60 tahun itu dia cuma punya 1,5 juta hours programming. Hanya itu yang dia punya. YouTube, waktu kita melakukan riset ini di tahun 2008, sudah 200.000. Dan 88 kontennya itu adalah original. Yang lebih menarik lagi, ini data diambil, saya pakai di tahun 2019 akhir, usernya YouTube itu sudah 1,3 triliun orang hari ini. Padahal di first upload di 2005. 300 video diupload setiap menit. Mungkin sekarang menjadi lebih. Karena kita masih dengan campaign-nya YouTube, ada yang dibuat trending, ada yang kalau view-nya semakin banyak dalam satu hari menjadi trending. 5 miliar video dilihat setiap harinya. Ini luar biasa. Dan ini sudah melebihi stasiun TV yang ada. Jauh di atas itu. Dan trennya adalah semuanya nanti akan melalui platform-platform seperti YouTube ini. 6 dari 10 lebih suka melihat online daripada mereka melihat TV. Dan ini hasil surveinya begitu. Yang menarik adalah separuh dari pemirsa yang online ini, mereka berumur 32 tahun ke bawah, dan mereka nggak subscribe lagi TV-nya. Jadi mereka nggak subscribe TV yang seperti yang di rumah sekarang itu, yang bukan free to air ya, yang bukan gratisan. TV yang berbayar itu mereka nggak subscribe lagi, mereka nggak bayar lagi itu. Mereka lebih suka nonton online. Saya pernah dalam seminar-seminar, saya selalu nanya ini kalau ada audiens dalam satu kelas, dan jawabnya selalu dari penelitian survei sederhana ini, saya lihat bahwa semakin hari, semakin banyak orang lebih suka nonton online daripada spend di depan TV. Jadi TV-nya mungkin sudah mulai berkurang, tapi online lebih banyak. Ini belum termasuk yang aplikasi yang lain, saya hanya lihat YouTube aja. Karena masih ada Mimeo, masih ada TikTok, masih ada Instagram, masih ada Facebook, masih ada yang lain-lain. Saya masuk ke Mika, sebelum ini saya lebih menarik karena saya kaitkan dengan education nantinya. Karena videonya nggak jalan, saya cek dulu. Pak Agus nanti coba dikasih tahu. Suaranya masuk nggak? Videonya belum muncul, Pak. Suaranya muncul? Suara Pak Inayat muncul. Ya, saya nggak tahu kalau yang ini bagaimana caranya. Tapi oke, nggak apa-apa. Saya translate aja, jadi paling gampang begitu. Ini adalah Nokia jadi Mika ini adalah digital assistant untuk orang yang memperbaiki data center di perusahaannya. Jadi dia melihat bahwa ada sesuatu yang rusak,
Dia hanya memakai kacamata virtual reality. Nah, dia memberitahu bahwa ada unit 10i yang rusak, kemudian dia ngasih tahu. Dia ngasih tahu seluruh isi dari hardware-nya, kemudian dia bertanya, apakah mau dibetulkan? Dia melakukan recovery sendiri. Kemudian dia melaporkan apa yang sudah dilakukan. Dan kemudian dia mereportkan seluruh pekerjaan yang sudah dilakukan sampai lebih detail lagi. Kira-kira itu yang dilakukan oleh Mika. Mika ini adalah digital assistant untuk maintenance dari data center. Apa yang menarik? Yang menarik adalah saya tadi coba menggabungkan ini dengan higher education. Kalau kita sekarang bisa melakukan online session, kuliah dengan Zoom, Google Meet, Webex, Skype, ini sudah terjadi. Pertanyaan berikutnya adalah, apakah kita bisa melakukan praktikum untuk mahasiswa kita atau student kita, siswa kita di SMA atau di kuliahan melalui online? Itu yang menjadi pertanyaan. Yang kedua, beberapa dari pertanyaan yang saya capture tadi di session pagi, saya lihat ada bagaimana caranya supaya kita bisa melakukan efektif online learning. Karena kita nggak berhadapan langsung dengan mahasiswa, kita nggak tahu seperti apa mahasiswa atau student kita bereaksi ketika kita memberikan online seperti ini. Itu sebabnya saya selalu berhenti dan saya memberikan kesempatan kalau ada yang bertanya. Jadi kalau ada yang bertanya silahkan diketik aja atau Anda unmute pun nggak apa-apa. Sekalian mungkin bertanya. Jadi saya stop, saya dengarkan, kemudian kita beri interaksi sedikit. Saya lebih suka kita lebih interaktif. Ya. Dan ini adalah PR kita sebenarnya. PR apakah kita bisa melakukan ini ini untuk effectivity supaya belajar mengajarnya lebih efektif. Ini ada pertanyaan Pak Inayat. Ya, silahkan. Dari Bu Naem. Bu Naem, dia tanya tidak terlalu jelas suaranya karena hujan lebat banget di Jambi. Pertanyaan, apakah 5G lebih handal untuk sinyal di daerah? Apakah 5G lebih handal untuk sinyal di daerah? Jawabnya iya. Iya. Hanya saja permasalahan apakah kapan 5G-nya sampai di daerah, nah itu yang saya belum bisa jawab. Karena kalau handal, iya. Karena data kecepatan tadi sudah menunjukkan itu. Anda agak akan mengalami seperti ini, maksudnya di pagi session tadi kan beberapa suara udah nggak jelas, putus-putus. Kemudian mungkin gambar saya, mungkin kalau Anda melihat gambar saya di video saya ini, saya angkat tangan, mungkin gambarnya masih putus-putus atau ada delay. Itu nggak akan terjadi kalau seluruh network menjadi 5G. Karena itu real time. Dan delay-nya cuma 10 milisecond. Nah, setara dengan kedipan mata kita. Atau bahkan next-nya itu 1 milisecond. Itu seperti lebih cepat dari kedipan mata kita. Seperti itu. Hanya saja pertanyaannya amat bagus sebenarnya. Apakah lebih handal? Iya lebih handal. Yang menjadi pertanyaan kapan masuk? Nah, yang itu yang saya nggak bisa jawab. Karena itu tergantung dari kebutuhan ya, di daerah masing-masing dan operator yang masuk ke sana. Itu jawabnya. Boleh kalau ada pertanyaan lagi. Terima kasih Bu Naim pertanyaannya. Nanti ditunggu 5G-nya ya di Jambi. Iya, ditunggu. Dari Bu Eneng Tita Rosida. Ini
bukan tanya, tapi beritahu. Slide-nya belum di-share sama Pak Inayat. Tidak tampak slide-nya. Oh. Slide-nya tidak tampak. Ini nggak kelihatan? Nggak tampak ini. Ini tampak Pak Inayat aja. Sorry. Oke. Selanjutnya ada pertanyaan dari Pak Firdos R. Akbar dari BINUS. Provider apa yang akan masuk ke Indonesia, buat regulasinya, bagaimana data security, electricity, membutuhkan berapa akses point dalam suatu meter persegi. Oke, saya cek dulu slide-nya kelihatan sekarang ya. Slide sudah tampak. Sudah tampak. Slide saya dan video saya tetap kelihatan ya Pak Agus. Video Pak Inayat tidak Dua-dua kelihatan. Sekarang videonya nggak kelihatan. Saya ini agak gaptek kalau dengan Zoom. Kalau Pak Inayat pakai laptop itu pakai mode ini pakai mode tidak full screen, exit dari full screen, habis itu PPT-nya juga mode tidak full screen. Oke. Pokoknya PPT nggak boleh mode full screen. Kalau begitu saya modenya begini aja. Begini kelihatan berarti ya? Tapi Pak Inayat videonya tidak kelihatan. Oh. Kalau saya pakai application mesti kelihatan ya. Tapi tidak tampak lah ini. Tadi sudah tampak orangnya. Itu ada dua-duanya. Ini dua-duanya? Dua-duanya. Oke. Dari Pak Firdos Akbar, dia bertanya, provider apa yang akan masuk ke Indonesia? Buat regulasinya, bagaimana data security, electricity, membutuhkan berapa akses point dalam 1 meter persegi. Itu dari Pak Firdos. Banyak pertanyaan ini. Pertanyaannya bagus sekali, amat teknikal. Saya khawatir kalau ini dijawab ini bingung. Yang pertama, ini strategi. Jadi yang pertama, siapa yang akan masuk ke Indonesia 5G? Sampai hari ini masih provider yang ada itu, Bapak. Seperti Telkomsel, Indosat, H3 itu, kemudian Excel, ada juga, kalau nggak salah ada Smartfriend. Mereka masih akan tetap seperti itu. Nanti mereka juga akan tender ulang untuk frekuensinya. Kalau sudah dapat dari alokasi dari pemerintah, mereka biasanya akan memasang jaringannya. Saya nggak tahu kondisi terakhir di Indonesia karena saya nggak di Indonesia, Pak. Saya ada di Malaysia. Jadi mungkin yang saya tahu terakhir beberapa trial sudah dimulai. Jadi percobaan untuk masang 5G itu udah ada. Di Telkomsel juga udah ada. Indosat juga sudah ada kalau nggak salah. Tinggal masif saja mungkin sampai berapa daerah. Kebutuhan daya dan segala macam biasanya begini Pak, biasanya kita ngitungnya adalah dihitungnya provider ini mereka ngitung berapa, mereka punya data berapa traffic yang ada di satu daerah, dia ngitung itu. Kalau tinggi biasanya akan mereka pasang dengan cepat, dan itu kalau misalkan tinggi sekali kayak model Jakarta, kota-kota besar di Indonesia, Surabaya, Medan, atau ibu kota provinsi biasanya jalan duluan. Semakin tinggi trafiknya, semakin besar kemungkinan mereka akan pasang dengan cepat. Dan itu kita nggak perlu khawatir sampai berapa daya, karena dia akan cover semua. Sebenarnya tugas saya adalah membantu mereka untuk memasang ini. Jadi kita menghitung berapa traffic yang dibutuhkan di satu daerah itu, berdasarkan history kita bisa buatkan rencananya atau network planningnya. Kemudian kita pasang berapa jumlah titiknya. Untuk 5G jumlah titiknya biasanya lebih banyak daripada yang 4G. Mungkin sekitar double, nggak selalu, karena kebutuhan kecepatan semakin tinggi. Jadi kita lebih banyak pasang BTS-nya, istilahnya begitu. Mudah-mudahan terjawab. Ada lagi Pak
Agus. Ini dari Bu Naim lagi. Terima kasih Pak Inayat, kami tunggu 5G di Jambi. Oke. Semoga Kalau saya menjangkau daerah pedalaman, karena sekarang internet sudah menjadi kebutuhan primer. Iya, oke. Terima kasih Bapak-Bapak dan Ibu-Ibu yang di Jambi. Mudah-mudahan segera ya, mudah-mudahan segera. Saya juga berdoa kita bisa dapat lebih cepat lagi masuk 5G di daerah-daerah. Pak Agus, saya lanjut boleh? Lanjut, silakan Pak Inayat. Saya share full screen, nggak apa-apa ya? Apa-apa. Wajah saya nggak kelihatan jadinya. Jadi kelihatan. Kelihatan, oke, good. Oke, saya break sebentar. Saya kemarin dapat WhatsApp ini. Ini bolos sebelum 2020. Dan yang dibawa adalah bolos setelah 2020. Anda lihat, mungkin ini guyon, mungkin hanya humor saja, guyonan di WhatsApp. Tetapi kalau Anda lihat, kondisinya itu sebenarnya kita sudah mengalami, kita suka atau nggak suka, bisa disebut digital transformation. Sebelumnya kita kalau bolos begitu, kalau kita SMA, masa-masa SMA kita lihat atau kita lihat murid kita yang sekarang, kalau bolos begitu caranya. Yang sekarang nih, kalau Anda lihat bolosnya udah lain lagi. Mereka udah nggak pasang videonya, mereka nggak ngomong. Dan ini challenge salah satu tantangan buat dosen atau pengajar atau guru. Itu mau di kuliahan, mau di SMA kan seperti itu, karena nggak ada interaksi secara fisik. Dan ini kita harus melakukan strategi yang lain. Saya senang tadi, saya lupa Profesor Fazil atau Profesor Idrus salah satunya ngasih tips bagaimana caranya melakukan online learning ini lebih interaktif. Apa solusinya? Saya juga akan share apa yang saya tahu. Anda lihat yang begini. Hari ini saya lihat murid saya itu dia pasang statusnya reconnecting. Dia ikut di session online, tapi dia nulisnya reconnecting seolah-olah Zoom-nya atau internetnya bermasalah. Dan ini juga tantangan baru buat cara belajar kita yang online. Karena kita nggak tahu murid kita lagi ngapain, mahasiswa kita lagi ngapain. So, mungkin kelihatannya guyon, joke, tapi ini beneran. Jadi anak saya kemarin saya kirimin WA ini. Dia ketawa. Dia bilang bahwa ada temennya yang kemarin juga pasang status seperti ini. Dan dia tahu kalau dia lagi, temennya ini lagi bohong. Saya jadi ketawa sendiri. Jadi anak saya masih SMA, dia terpaksa harus online seperti ini kan dengan gurunya. Tidak ada kelas yang beneran secara fisik, tapi dia online gitu. Dan dia melihat temannya seperti ini. Jadi ini real. Saya lihat ini real dan buat kita pengajar atau fasilitator atau saya yang sedang presentasi ini pun saya juga mengalami masalah karena saya nggak tahu Anda sedang ngapain gitu kan. Kita semua lagi ngapain saya juga nggak tahu. Jadi biasanya dalam satu session saya selalu berusaha interaktif dengan audiens karena saya ingin audiensnya mendengar dan juga berinteraksi. Kalau nggak setuju langsung bilang nggak setuju, kalau oke bilang oke. Kayak tadi saya suka, jadi slide-nya nggak kelihatan, langsung aja, nggak apa-apa. Daripada kita spend waktu, meluangkan waktu yang percuma, kita nggak ngapa-ngapain, mendingan kasih tahu itu nanti saya benerin gitu. Nah, ini juga yang terjadi salah satu tantangan kita kalau online kan. Mahasiswa kita atau murid kita mesti tahu mereka ngapain. Ada beberapa tips sebenarnya, saya tadi bikin satu tips. Saya skip ini dulu, saya masuk tipsnya aja, mudah-mudahan masih kelihatan. Kelihatan ya. Ada beberapa tips strategi. Pak Agus, jadi saya cek dulu slide saya kelihatan kan? Pak Agus? Pak Agus tidur? Ada yang bisa bantu saya? Apa slide saya kelihatan? Pak Iksan? Kelihatan Pak, kelihatan slide-nya. Oke, thank you.
Terima kasih. Jadi saya tahu kalau saya tidak ngomong sendiri. Oke, ada beberapa tips. Kelihatan. Bagaimana? Ya, oke. Oke, terima kasih, Clear, Pak. clear. Terima kasih, Pak. Saya ada tips. Clear. Ya, 7 tips kira-kira yang membuat gimana caranya online discussion atau online class menjadi efektif dengan murid kita. Ini saya ambil dari kalinpaker.com. It's okay, nggak apa-apa kita belajar sama-sama. Yang pertama, siapkan agendanya dulu. Apa yang akan kita bahas? Kalau itu memang misalkan termodinamika topik yang langsung sudah mengarah yang akan kita bahas. Nomor dua ini penting. Communicate expectation. Jadi apa yang Anda harapkan dari session ini? Online. Kalau Anda misalkan saya biasanya kalau online begini, Anda lihat saya berusaha kepingin dapat feedback dari Anda secara langsung. Memastikan bahwa partisipasi dari audiens itu ada. Saya kepingin juga student itu juga participate. Dan dalam kasus online, usahakan, jadi saya jam ke sini, usahakan bahwa student, mereka bisa participate atau generate their own ideas. Mereka bisa ngomong sendiri langsung. Jadi berikan mereka waktu untuk ngomong, jadi kita hanya jadi fasilitator. Dengan begitu, kelas menjadi lebih interaktif. Karena tidak lagi satu arah, tapi ada dua arah kan. Mau nggak mau, suka atau nggak suka, audiens atau student kita menjadi lebih siap kan. Mereka menjadi lebih aware karena takut ditanya kan. Atau takut, mereka harus siap ketika bicara kan, atau diskusi. Nomor 4, ini juga bagus. Mungkin kita nggak melulu serius. Siapkan juga icebreaker. Ada, kalau saya tadi pakai icebreaker-nya 2 slide tadi, satu slide atau 2 slide tadi, itu cukup. Undang mereka untuk merespon foto Anda atau slide Anda. Biarkan sejenak, kalau mereka pun, Anda kalau ingin tahu, biarkan mereka unmute. Atau semua dibuat unmute, Anda akan melihat responnya, dan Anda bisa langsung tanya langsung. Kenapa kok ketawa? Apa yang Anda ketawakan? Anda, menurut Anda seperti apa ini slide-nya? Supaya Anda bisa mendapatkan gambaran langsung dari mereka. Dan berikan ini jeda waktu. Jadi nggak semuanya terjadi di icebreaker. Mungkin barang 2 menit, 3 menit terjadi icebreaker. Nggak melulu serius. Nomor 5, ini agak tricky karena saya nggak kebiasaan nggak pakai Zoom, saya pakai Webex. Dan kalau di Webex atau aplikasi yang saya punya, saya selalu ada kolom chat. Jadi saat saya slide seperti ini, saya kelihatan chatnya. Saya bisa komunikasi dan langsung saya bisa ketik kalau saya kepingin jawab. Kalau memang ada fasilitas ini, gunakan juga fasilitas chat ini. Kemudian ini yang bagus, menurut saya bagus ya. Kalau bisa sessionnya dibatasi pesertanya, hanya untuk melihat efektivitas. Jadi semakin sedikit biasanya semakin efektif. Karena terjadi semakin banyak interaksi antara audiens. Karena interaksi itu bukan berarti kan hanya dari murid ke kita. Bisa jadi murid ke murid yang lain dan kita hanya jadi fasilitator. Bisa jadi mereka kita berikan assignment, satu grup misalkan terdiri dari 10 orang, kita kasih assignment, oke, tolong berikan analisa Anda mengenai kondisi Jambi pariwisatanya, misalkan seperti itu. Berikan hasilnya dalam waktu 5 menit, silakan Anda kerjakan A, B, C, D, E, F, G, H, I, tolong Anda satu grup. Biarkan mereka berinteraksi sendiri dan Anda mendengarkan itu dalam waktu 5 menit, setelah itu Anda minta hasilnya. Dan ini lebih efektif karena Anda bisa melihat interaksinya dan mereka bekerja. Yang terakhir, selalu bertanya. Ini mungkin yang membuat
diskusinya atau kelasnya menjadi hidup. Itu sebabnya saya kadang-kadang selalu bertanya. Nah, saya coba dengan metode itu. Di case kita ini ada 77 orang, tadi saya lihat kelas pagi, session pagi bahkan lebih hebat lagi 112, 130 bahkan sempat cukup banyak. Kalau kita unmute semua pun akan kelihatan. Tetapi enggak berarti kita nggak bisa interaksi. Interaksi pagi tadi cukup bagus. Saya lihat ada yang chatting, saya sempat baca. Makanya saya keep beberapa pertanyaan dari sini. Dan saya suka sekali pertanyaannya menunjukkan bahwa ada interaksi antara pembicara dengan pendengarnya. Nggak mungkin profesor itu saya ngomong doang, habis itu yang lain nggak kedengeran. Yang menurut saya harusnya terjadi interaktif. Itu. Saya coba juga mungkin jawab beberapa yang saya tahu dari pertanyaan ini ya. How to increase quality of learning in new normal. Mungkin Anda bisa pakai 7 tips tadi yang saya sampaikan untuk menaikkan quality dari belajar mengajar di new normal. Karena mau nggak mau kita mesti pakai distance learning, online learning. Mau nggak mau. Anda bisa terapkan itu. Atau Anda juga coba-coba dengan metode yang lain pun boleh. Karena kita juga semua masih baru. Tidak ada yang lama. Cuma hanya saja, saya biasanya karena Pak Agus, Pak Ihsan, teman-teman di Malaysia ini, mereka sudah sering ketemu. Mereka tahu kalau meeting di kantor, saya selalu online. Jadi mungkin 70-80% meeting saya online. Untuk meeting online ini, kisahnya hampir sama dengan belajar online juga. Mirip-mirip, dan saya pakai kira-kira 7 strategi tadi itu. Hanya saja itu kan untuk pekerjaan, bukan untuk proses belajar mengajar. Itu kira-kira. Ada yang menarik yang saya tadi juga mau jawab sebenarnya. Di Indonesia masih belum terjangkau internet network. Apakah di Malaysia sudah ada 5G? Saya jawab ya, sudah ada. So, di sana sudah equitable use of online learning, iya. Tetapi ini nggak berarti kita nggak bisa membuat online learning. Nggak berarti begitu. Kita sooner or later, karena saya lihat tiap daerah mestinya ada beberapa titik wifi, terutama kota besar ya. Kalau kota kecil mungkin saya nggak tahu juga, ini kasihan kalau kota kecil sebenarnya. Tapi kalau kota besar, ibu kota provinsi, mestinya sudah ada IndiHome atau yang Telkom itu. Dan itu sudah jadi bisa, mereka punya spot wifi. Anda bisa pakai itu sebenarnya, dan setahu saya kualitasnya sudah cukup untuk kita bikin online learning. Maybe not 100% perfect, nggak 100% sempurna, tapi kita sudah mulai dengan cara itu. Kita nggak harus 100% sempurna, tapi kita bisa mulai membuat budaya itu dengan mahasiswa atau teman-teman kita. Anyway, suka atau nggak suka kita harus melakukannya. Karena kena pandemi kan, kita nggak bisa lagi melakukan face-to-face class, physical class. Saya stop sampai di sini dulu, Pak Agus. Saya nggak tahu waktunya ada berapa lama. Ada pertanyaan, Pak Nayat. Silakan. Dari Ria Feriani. Pertanyaan buat Pak Inayat. Bagaimana cara menjaga privasi dan data kita tetap aman secara optimal di era yang serba terkoneksi internet sekarang ini? Terima kasih. Ini pertanyaan bagus sekali. This is very, very good question. Anda sadar, kita sadar atau nggak sadar, saya pun dulu nggak suka. Jadi ketika saya pakai Google Map, di situ ada pilihan sebenarnya. Apakah Anda mau personal historicalnya ini kesimpan di cloud? Itu ada pilihannya, kalau nggak salah. Kalau iya, maka apa yang Anda lakukan tersimpan di cloud-nya Google. Anda suka itu atau nggak suka itu
pilihan ada di tangan kita. Kalau Anda nggak suka itu, Anda matikan fiturnya, data Anda nggak tersimpan oleh Google. Tetapi ada kerugiannya. Anda nggak bisa melihat historical Anda yang 1 tahun itu atau 2 tahun itu selama Anda memakai aplikasinya. Kan? Itu kerugiannya karena kita pakai cloud. Apakah cloud itu secure? Pertanyaannya kan jadi begitu. Saya kalau bilang secure 100% juga saya nggak berani. Karena selalu terjadi balapan antara hacker dengan security provider. Ini di dunia IT kita udah tahu itu. Kadang-kadang jadi lucu. Jadi mereka yang bekerja di security provider, mereka yang bikin antivirus, mereka keluar kemudian mereka jadi hacker. Atau mereka yang jadi hacker kemudian apply di security company. Dan ini kejadiannya kalau 1-2 masih oke. Tapi kan teknologi berkembang. Semakin banyak anak-anak kita yang pintar, mereka semakin canggih bikin programming, semakin canggih. Dan itu berlapis-lapis. Security sekarang pun cukup berlapis-lapis. Apakah aman 100%? Saya harus bilang 100% sih enggak juga gitu. Kita pun enggak yakin gitu. Tetapi at least ada beberapa tips kan. Misalkan untuk transaksi banking Anda biasanya kan selalu diautentifikasi ke handphone Anda. Anda dikirimin 6 digit code yang hanya ke handphone Anda sendiri. Bahkan email Anda pun sekarang Google Gmail pun sudah melakukan kayak begitu. Ketika Anda akses mail Anda dikirimin dulu 6 digit number ke handphone Anda. Dan Anda harus masukkan itu sebelum Anda bisa mengakses email Anda. Itu sebagian sudah melakukan proses itu kan. Dan ini sudah mending. Karena handphonenya cukup secure. Handphone Anda, nomor Anda itu cuma ada 1 di dunia itu. Nggak ada nomor yang lain. Dan itu nggak mungkin di-crack. Jadi, saya mesti balik lagi ke network yang tadi. Mau 2G, 3G, 4G, 5G tadi, meskipun itu Telkomsel, Indosat, pakai Excel, pakai Trip, pakai yang lain selama di Indonesia. Kalau Anda nggak pakai aplikasi apapun, jadi ada kemarin satu case teman saya nanya, dan ini teman IT, cukup pinter ya IT, tapi dia nanyanya agak aneh. Bisa nggak, kenapa kok handphone saya dihack? Saya bilang, kenapa handphonenya dihack? Nggak bisa handphonenya dihack. Yang ada, WhatsApp Anda dihack bisa. Karena WhatsApp itu adalah aplikasi. Kalau nomor Anda itu nggak bisa dipakai orang lain. Karena security-nya, nomor Anda itu cuma 1. Yang dipakai itu cuma 1. Yang tercatat di jaringannya Telkomsel kalau Anda pakai Telkomsel, Indosat kalau Anda pakai Indosat, itu cuma 1. Dan itu unik, satu dunia. Nggak bisa itu dipakai ke yang lain. Tapi kalau aplikasi WhatsApp, aplikasi Zoom seperti ini, masih ada beberapa hole, beberapa lubang. Itu masih bisa, kemungkinan dihack masih bisa. Ya itu tadi, balapan antara hacker dengan security provider. Itu sebabnya bahkan Zoom ini sebelum boom, ada beberapa kan yang meragukan security-nya. Dan saya bisa ngerti bahwa itu akan terjadi. Karena dia hanya aplikasi. Aplikasi itu artinya apa yang ada di atas, bukan network-nya. Tapi kalau nomor Anda itu nggak bisa dihack. Nggak bisa dihack. Itu jawabnya mungkin kira-kira. Apakah secure? Saya nggak berani jawab 100% secure. Akan terjadi balapan. Itu sebabnya salah satu yang paling laris di dunia IT, ada mereka membentuk company sendiri, security company. Tapi bukan security company yang jaga seperti satpam, bukan. Tapi untuk network. Mereka membangun bahwa, ini dipakai untuk melindungi data privasi pelanggan kami. Itu ada. Bahkan kan ada VPN, ada Secure ID, segala macam. Ada RSA. Itu kira-kira jawabnya bagus. Ada lagi mungkin? Ada pertanyaan lagi, Pak. Nah, ini rame pertanyaannya nih. Dari Ibu Eneng Tita Tosida. Ini dari Bogor beliau ini. Oke. Mohon pencerahan.
Jika menyimak video awal tentang Smart City, bagaimana strategi untuk implementasi teknologi untuk Smart Village. Di beberapa negara sudah marak Smart Village. Di Indonesia masih berupa riset, walau ada beberapa daerah sudah memulai. Smart Village, Pak. Nah. Smart, maksudnya smart Kampung. smart city. Smart City, tapi ini Smart Oh, Village. Smart Village. Oke, Smart Village. Oke, Smart Village nggak jauh dari Smart City. Ini cuma masalah populasi kan. Yang disebut desa dan yang disebut kota itu kalau kita nyebut desa itu kira-kira kan asumsinya desa penduduknya lebih jarang, kondisinya nggak terlalu banyak gedung tinggi kan gitu. Jangan salah, Oulu yang saya sebut yang tadi itu populasi hanya 200.000. Jadi Anda bayangkan dengan Sidoarjo itu 2 juta. Sidoarjo itu 2 juta. Dengan besarnya itu kira-kira sama dengan Oulu. Tapi populasinya 10 kali lipat. Mungkin lebih dari 10 kali lipat ya. 10 kali lipat. Tapi itu nggak bisa kemudian kita sebut Oulu adalah village. Atau bisa juga kita sebut village kan, karena terlalu sedikit jumlah penduduknya. Tapi yang lebih penting dari itu adalah apakah orang-orang yang di dalam village ini bisa menikmati teknologi yang memudahkan pekerjaan mereka sehari-hari. Mungkin itu lebih ke arah smart village. Kalau mungkin Anda lihat, ambil satu contoh saja, kira-kira di desa ada pengairan kan, ada listrik, ada juga handphone ada dong, network jaringan juga ada. Mereka juga punya sistem keamanan yang masuk ke desa dan siapa yang keluar di desa. Bayangkan mereka yang masuk ke desa dan keluar ke desa dari desa, mereka tahu. Apalagi kondisi COVID seperti ini kan. Kita bisa tahu bahwa siapa yang keluar dari desa, siapa yang masuk ke dalam desa. Ini kan mesti kalau kita pakai cita-cita, mimpi kita ada smart village nantinya, kan kita tahu ini. Berapa orang keluar, berapa orang masuk. Berapa orang keluar atau berapa orang yang masuk dengan suhu lebih dari 37 derajat. Artinya dia demam terus masuk ke dalam desa kita. Itu hanya terjadi kalau kita punya teknologi itu. Nanti mungkin kapan-kapan mudah-mudahan kita bisa menikmati itu ya. Tapi kalau ditanya jawabannya kira-kira seperti itu Pak Agus. Oke. Saya lihat satu pertanyaan dari Pak Firdaus, kalau boleh tahu digital maturity di Malaysia di level berapa? Saya sedang penelitian digital readiness, digital transformation, dan audit blockchain. Saya bisa jawab gini, digital maturity kalau Anda mengukur, saya simpel aja kalau jawabannya. Saya berusaha simpel karena saya bukan orang akademisi yang cukup dengan riset yang banyak. Saya melihat Malaysia, Malaysia ini populasi 30 juta. Lebih tepatnya 28, sekian. Saya anggap 30 juta supaya gampang. Total pengguna subscriber handphone ini, ada beberapa yang besar, Maxis, Selcom, kemudian U-Mobile, ada juga yang Digi, 4 yang besar. Total semua pelanggan handphone ini 32. Atau bahkan ya data terakhir kalau nggak salah sudah 40. Artinya jumlah pelanggan lebih banyak daripada jumlah orang. Paling gampang kan gitu. Apakah itu menunjukkan digital maturity di Malaysia? Iya, bisa enggak. Tergantung daripada bagaimana kita mengukurnya. Kalau diukur dari berapa kecepatan internet rata-rata di Malaysia, saya bisa cek saya hari ini pakai handphone ini tanpa connect ke Wi-Fi, saya mendapatkan angka 18 Mbps. Hanya dengan handphone. Tapi kondisinya terkonek ke 4G. Dan hampir semuanya ada 4G-nya. Di seluruh Malaysia ini ya. Artinya, rata-rata di semenanjung Malaysia, yang bagian, saya bilang semenanjung karena yang semenanjung itu yang bagian Malaysia yang ada perbatasan dengan Singapura dan Thailand itu ya. Ada juga bagian yang di Sabah dan Sarawak kan.
yang itu saya belum tahu. Tapi kalau di Semenanjung, saya boleh bilang bahwa kecepatan 15 sampai 20 Mbps dari handphone itu hal yang biasa. Bahkan Anda kalau pakai Zoom seperti ini dari handphone, itu nggak putus-putus. Dari handphone ya. Apakah itu kemudian menunjukkan digital maturity di Malaysia lebih tinggi? Saya jawab kalau itu ukurannya iya. Dibandingkan dengan kalau pengalaman saya ada di Jakarta atau di Surabaya atau di Semarang. Waktu saya pernah di Semarang. Saya pernah juga di Surabaya. Tapi apakah itu ukurannya? Nah, kita mesti cari komparasi yang lain ya. Mode perhitungan yang lain. Oke. Ada lagi mungkin. Terima kasih Pak Inat. Mungkin ada satu yang mau interaksi langsung Pak Inat ini biar adil, ada yang interaksi, ada yang chat. Siapa mungkin Bapak Ibu yang mau interaksi silakan. Tanya langsung kepada Pak Inayat. Silakan. Bu Tita nih mau tanya. Silakan Bu Tita. Silakan. Silakan. Di unmute dulu. Atau Bu Naim dulu. Di unmute Bu. Silakan. Saya nggak kedengaran. Suaranya tidak dengar. Suaranya Bu Nain. Itu masuk. Volume. Volume Bu Nain. Speakernya laptop. Nyalakan dulu. Nggak apa-apa kalau harus. Kita boleh Bu Tita? Iya. Ya, silakan Ibu. Terima kasih Pak Inayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal Pak Inayat. Saya Tita dari Universitas Pakuan di Bogor. Mudah-mudahan Pak Inayat bisa bertandang ke Bogor ya. Tadi terkait dengan Smart Village, karena kebetulan saya sedang riset Smart Village. Mungkin hemat saya tidak hanya terkait populasi ya, karena memang kondisi di Indonesia berbeda village-nya dengan beberapa tempat mungkin ya. Nanti juga mungkin akan nyambung dengan Ibu Fitri tadi ya terkait dengan tourism. Tantangannya adalah terkait dengan SDM mungkin ya begitu, karena walaupun memang sekarang ada peningkatan penggunaan internet oleh petani gitu ya, bahkan proses jual beli online juga sudah banyak meningkat di pedesaan. Tapi kira-kira ada nggak lesson learned di Malaysia? Mungkin saya lihat di Malaysia juga sudah ada beberapa best practice smart village yang sudah juga melibatkan berbagai teknologi, bahkan termasuk nantinya adalah the future teknologi itu menggunakan 5G. Tapi permasalahannya kan kondisi desa di Indonesia itu lebih cenderung ke arah miskin lah seperti itu. Apakah tantangan masalah miskin ini bisa juga nggak dijembatani dengan teknologi-teknologi itu? Gitu Pak Inayat. Terima kasih. Luar biasa, ini pertanyaannya bagus sekali ini. Sebagian saya nggak bisa jawab sampean, saking bagusnya. Tapi saya coba ya, gini. Saya jawab dari yang terakhir dulu. Kamera nggak muncul Pak Inayat. Oh, kamera nggak muncul lagi, oke. Mestinya sekarang muncul. Ini jadinya yang muncul kameranya Bu Tita ini. Mestinya muncul sekarang ya. Belum. No? Belum muncul. Belum muncul. Apa karena 6G ya? Oh ini dia. Sudah muncul sekarang. Oke. Saya jawab dari yang terakhir dulu.
Ini masalah kemiskinan. Sebenarnya kan lebih tepatnya adalah kompetensi. Lebih tepatnya kompetensi. Ini sebabnya kita diperlukan. Dunia pendidikan diperlukan ini karena masalahnya adalah kompetensi. Salah satu lembaga atau institusi yang bisa membuat orang menjadi lebih pintar, itu salah satunya adalah university. Ada lembaga training juga. Adalah dulu, kalau zaman dulu-dulu kita bisa dengar kelompok pencapir, ini adalah lembaga pelatihan. Apakah di Malaysia ada seperti itu? Jawabnya ya. Ada. Apakah semuanya petani di Malaysia kaya? Enggak. Kondisinya itu sama juga dengan orang-orang Indonesia. Apalagi kalau di Sabah Sarawak, mungkin kondisinya lebih sedikit tertinggal, bahkan dibandingkan dengan yang semenanjung, yang perbatasan dengan Thailand dan Singapura itu ya. Istilahnya kan semenanjung. Lalu bagaimana cara pemerintah ini lesson learned dari negara tetangga ya. Jadi mungkin yang baik aja kita ambil, yang jelek kita nggak usah diambil. Tapi yang saya lihat bahwa pemerintahnya serius, atau lembaga yang melakukan itu juga serius ketika dia melakukan riset. Anggaplah begini, saya melihat dulu ketika saya sempat berkunjung ke Bogor, saya melihat ada banyak hasil penelitian dari IPB atau universitas yang semacam itu. Pertanyaannya, apakah hasil penelitian ini sampai ke petani kan? Di Malaysia itu sebabnya mereka punya macam-macam durian yang mulai dari Musangking, D24, durian D101, mungkin ada 5 macam varietas durian yang sampai hari ini mungkin kalau di Asia Tenggara nggak ada yang ngalahin. Mungkin ya kalau buat penggemar, bahkan harganya kalau masuk ke Indonesia bisa 300.000 satu baris itu, termasuk premium. Ada juga yang durian dengan harga yang lebih rendah dan cukup terkenal. Apakah itu dari hasil petani yang kaya? Enggak. Enggak, bukan dari yang kaya, justru dari mereka yang biasa aja, tapi mereka ini difasilitasi, dan mereka juga, kalau mereka nggak difasilitasi, ini mungkin walk around-nya, jalan keluarnya di kita. Kalau mereka nggak difasilitasi, mereka melakukan seperti di community-nya itu ya. Jadi kayak kalau dulu kita mungkin kelompok pencapir itu kira-kira. Mereka punya satu kelompok sendiri, mereka mengembangkan di kelompok ini, nanti kita jadinya seperti apa. Nanti kita kembangkan seperti apa. Jadi mereka punya kelompok-kelompok ini yang di daerah-daerah itu, misalkan untuk mengembangkan. Yang paling saya tahu adalah durian, kemudian mangga. Mangga itu, kalau mangga nggak ada yang ngalihin punya kita, kalau kita merasa begitu kan. Itu dulu. Belum tentu kalau sekarang atau 4 tahun atau 5 tahun lagi. Karena mereka, negara ini dan Thailand juga melakukan riset yang besar-besaran mengembangkan mangga. Dan ini sampai ke grassroots-nya masyarakatnya hasilnya. Tentu kita kan jadi beralasan, karena kita harus mengandalkan pemerintah dan seterusnya. Saya jawab maybe ya, tapi kalau pemerintah kita sudah selalu stuck di situ, kita harus cari jalan keluar buat diri kita sendiri. Apa hubungannya sama Smart Village? Edukasi menjadi penting untuk teman-teman kita petani, teman-teman kita yang di desa yang cukup produktif ya. Apalagi kalau satu kampung atau satu desa tadi punya passion yang cukup tinggi, semangatnya cukup tinggi untuk maju. Ini kampung mesti kalau bisa kita fasilitasi. Toh juga nanti kickback-nya ke kita, baliknya juga ke kita gitu. Mulai dari trainingnya, mungkin kan sekarang kalau jual pun kan kita bisa jual online pakai Tokopedia, Bukalapak kan gitu kan. Mereka kan juga bisa taruh produknya di situ. Mereka bisa prediksi bahwa hari ini saya tanam sayur, kira-kira 2 minggu atau 3 minggu lagi saya panen. Dia sudah bisa mengiklankan sayurnya mungkin 1 minggu sebelum dia panen. Dan berdasarkan historical data, kualitas sayurnya seperti apa kan dia bisa record.
dia bisa foto tiap hari atau mungkin tiap minggu perkembangannya, dia bisa tahu, dia pun bisa tampilkan sebenarnya di Tokopedia kan. Pola seperti ini kan kita harus transfer ke teman-teman kita petani ya. Apa namanya, entah melalui training, entah melalui penyuluhan, atau saya nggak tahu namanya apa, tapi bisa juga kan online juga seperti ini. Kira-kira jawabannya seperti itu, Ibu. Tapi that's interesting, very interesting question. Mungkin nggak menjawab seluruhnya, karena kalau saya lihat, saya harus lihat jujur bahwa kondisi di Malaysia dan Thailand, kalau saya lihat untuk urusan agrobisnis, mereka disupport habis sama pemerintahnya. Mungkin mereka mau mengembangkan sesuatu yang tidak lagi berdasarkan bersandarkan minyak ya. Kalau saya lihat seperti itu. Oke. Ada lagi mungkin? Pak Inayat. Bu Naim, monggo. Lanjut. Oke. Satu slide lagi boleh ya? Oh iya. Boleh. Bu Naim mau tanya dulu Pak Inayat. Oh, silakan. Ini yang dari Jambi nih. Jambi jauh ini. Silakan. Yang mau cerita 10G. Oke. Suaranya nggak keluar. Suaranya nggak keluar, Ibu. Mikrofonnya, Bu Naim. Ya, volume. Sudah oke, tapi suaranya. Oke. Ibu coba dulu, nanti Pak Inayat munculkan slide. Oke. Pak Inayat. Saya munculkan slide terakhir. Ya, sebenarnya ini beberapa saya skip tadi, tapi saya suka slide ini. Mudah-mudahan ini keluar suaranya ya. Saya tak penasaran tadi. Kenapa nggak bisa keluar suaranya? Oh, ada yang chat. Nah, itu di share screen. Pak Inayat, di share screen itu ada ininya. Ada di bawahnya itu ada kotak keterangan bisa munculkan video. Suara. Sound. Halo. Share computer sound sama optimize share screen with video clip. Oke. Jadi waktu share screen itu muncul. Saya coba ya, saya coba. Saya pakai ini aja. Saya nggak tahu bisa kedengeran nggak ini. Kedengeran nggak? Oh, ini YouTube ya? Kedengeran? Dengar. Dengar ya? Tidak dengar. Mungkin sound-nya dikeluarkan di laptop, Pak Inayat. Di dekatnya mikrofonnya Pak Inayat. Atau di headphone-nya dilepas. Coba masuk ke... Kedengeran tapi? Tidak dengar. Suara Pak Inayat. Coba diulang lagi. Stop dulu Pak Inayat. Oke. Headsetnya Pak Inayat dilepas, habis itu mungkin itu. Oh gitu. Nggak usah kalau gitu lah. Agak susah nanti saya dengarkan balik. Oke. Let me share my itu. Oke, ada lagi mungkin pertanyaannya. Shalom, digital transformation is very important in life people now, but I won't ask about 5G, 4G especially. We live in global mood for life better. Give a sample please to Prof. Oke, dari Ibu Naomi. Benar ya? Saya minta diberikan example. Naomi, benar ya? Naomi ya. Naomi dia Setianingrum. Oke. Example di dunia nyata ya. Example di dunia nyata. Barusan sebenarnya saya share itu. Ini dunia nyata.
dan sudah terjadi. Yang saya share tadi sebenarnya itu dunia nyata yang terjadi sebentar. Saya berusaha, saya jadi penasaran ini. Tapi kelihatan screen saya sekarang. Hasan tahu caranya, gimana cara ngeluarin suara itu? Tinggal ngeluarin suara ya. Hasan. Kita ulang ya. Sebenarnya Mika tadi juga tulis yang bagus. Itu dunia nyata. Mika tadi sudah ada. Nggak tahu. Ini salah satu pekerjaan di site untuk membenarkan maintenance jaringan. Saya coba cari YouTube-nya nih Pak Iner. Iya. Judulnya Saya stop di sini untuk menjelaskan bahwa salah seorang teknisi di lapangan mengalami kesulitan di perawatan jaringan dan dia minta supervisornya untuk membantu. Jadi dia bisa melihat langsung dari supervisornya bisa melihat langsung kondisi di lapangan seperti apa dan dia langsung saat itu juga memberikan advice ini dilepas kabelnya dipindahkan ke kabel yang sebelah. Kira-kira seperti itu. Dalam dunia nyata ini sudah terjadi dan kita sudah sering melakukan ini sebenarnya. Dan dalam kondisi yang mungkin lebih kompleks dari ini, lebih rumit daripada ini. Dalam sehari-hari pun meskipun hanya trial di bidang kedokteran pun seperti ini. Anda bisa bayangkan ada seorang dokter yang mungkin dia perlu expert atau profesornya dokter yang masih mungkin di luar negeri. Dengan koneksi seperti ini kan dia bisa tahu, dia bisa ngasih tahu, oh saya sedang melakukan treatment kepada pasien saya, bagian seperti ini, seperti ini. Ini bisa ditunjukkan langsung kepada dokter expertnya yang ada di luar negeri sana. Sehingga yang di luar negeri bisa ngasih saran, oh kalau seperti ini berdasarkan pengalaman kita seperti ini, treatmentnya harus seperti ini. Kira-kira kan seperti itu adalah terjadi di dunia nyata, meskipun kalau kedokteran masih trial ya, masih banyak dicoba. Tapi kalau yang ini real, yang ini sudah terjadi beneran. Dan kasus Mika tadi itu terjadi beneran. Kalau saya boleh balik lagi ke Mika, sebentar saya buka Mika. Enggak, saya enggak buka Mika. Oke, mungkin itu. Pak Eksa kalau mau bantu mungkin di googling aja Nokia Mika. YouTube ya? Ya kalau di YouTube itu ada. Apa namanya? Mika, M-I-K-A. NIK. Nokia. Oh, Nokia Mika. Ya. Sambil saya jawab, ada satu pertanyaan lagi. Thanks so much Pak Inayat, tidak kedengeran. Oke, maaf kalau tidak kedengeran. Di bagian bawah ada 3 titik. Oke. Disable video receiving. Oke. Thank you very much. Oke. Ini betul ya? Ya, boleh di play mungkin sambil saya jelaskan nanti. Hello, I'm Mika, first digital assistant for telco operations.
I have identified a performance issue with a server that requires your attention. Okay, Mika, show me. Mika, I'm at the servers. What did the analytics say again? Unit 10E is running continuously closer to target load capacity with 0.02% load increase rate. This server is an older generation model. Hardware upgrade is the most cost-efficient solution. All right, migrate servers applications to a temporary location. Transfer in progress. Would you like me to assist you in the replacement process? Yes, please. I have powered down the server. The next step is to release the blue lock and pull out the server. A replacement server can now be installed to the rack. Artinya apa? Artinya mungkin pekerjaan-pekerjaan di masa mendatang akan menjadi lebih mudah karena sebagian digantikan oleh mesin untuk analisisnya. Itu yang pertama. Yang kedua, Anda ingat, saya jadi mungkin sedikit agak menyimpang. Anda ingat kalau di film Iron Man, Tony Stark-nya melakukan itu kan? Masih ada dia pakai screen yang kurang lebih mirip seperti itu. Sebagian kecil sudah mulai terjadi. Dan itu akan menjadi lebih mungkin kalau network-nya ada di 5G. Karena interaksi antara mesin dengan manusia diperlukan real time. Latency yang rendah dengan bandwidth yang tinggi. Kira-kira begitu. Silakan kalau ada pertanyaan lagi, mungkin satu lagi sebelum, karena saya sudah terlalu memakan waktu banyak ini. Saya 1 jam sendiri nih Pak Agus. Nanti buat sesi khusus Pak Inayat. Bu Nain udah bisa belum Bu Nain? Belum bisa ya? Ya udah disimpan aja atau di japri. Diketik juga nggak apa-apa, nanti coba Di saya chat jawab. aja, di chat. Bu Nain di chat. Di chat aja. Tapi Bu Nain tadi sudah banyak tanya. Udah. Pak Inayat ada lagi yang disampaikan mungkin? Oh iya, saya mungkin saya nggak punya yang terakhir disampaikan apa. Coba saya balik ke screen saya terakhir. Coba saya cek. Oh iya, ada ini Pak. Saya masih bisa share screen ya, kelihatan screen saya. Ya. Anda bisa kontak saya di nomor itu, WhatsApp mungkin lebih banyak di nomor Malaysia. Terima kasih banyak. Selama ini saya masih ada di Malaysia, jadi saya nggak ada di Indonesia. Saya juga mungkin nggak sampai COVID berakhir. Oh, share screen-nya nggak ada ya. Aduh, mesti balik lagi. Oke. Tapi intinya itu closing, hanya closing saja. Your entire screen. Saya cuma mau bilang terima kasih buat Pak Agus dan Pak Iksan, teman-teman semua memberikan kesempatan saya untuk bicara 1 jam ini di sini. Dan saya suka teman-teman partisipatif dan banyak pertanyaan. Mudah-mudahan ada gunanya. Kalaupun masih ada pertanyaan, itu ada email saya, boleh di email, WhatsApp, maybe SMS, sementara bisa di WhatsApp juga. Kadang-kadang kalau nomor Indonesia, karena saya nggak di Indonesia sekarang, saya sudah dari awal COVID, saya ada di sini dan nggak bisa keluar dari Malaysia. Bisa keluar tapi nggak bisa balik, jadi saya memilih di Malaysia sementara. Itu kira-kira, terima kasih Pak Iksan, Pak Agus, Bapak Ibu semua yang di Zoom meeting. Saya akhiri, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Monggo Pak Iksan. Iya, terima kasih banyak Pak Mia. Kita beri applause untuk for great presentation. Nah, ya.
So next, Ibu Nen sudah bisa, belum bisa ya Ibu Nen ya? Okay. So next is for Profesor Anissa binti Hasan. Ya. Oke, Prof Anissa. Time is yours, Profesor. Oke. Bentar ya. Bisa dengar nggak? Bisa, bisa. Oke, sebentar saya share screen ya. Mana nih mau share ya? Oke, sebetulnya, sebelum itu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hanisa dari University Malaysia Kelantan. Sebetulnya ya saya dipanggil oleh Dr. Ashley Zan dari UMK juga untuk mempresentasi tentang sesuatu tentang education gitu ya in this era of COVID. Cuma bidang saya itu beda sedikit karena bidang saya itu sebenarnya mode ya, fashion. Jadi saya menceritakan bagaimana di era COVID ini ya bisa menginspirasi mode ya karena bidang jadi sedikit lari dari education yang dibicarakan, tapi saya menceritakan bagaimana ia bisa menginspirasi mahasiswa bukan saja di Malaysia malah di Indonesia juga. Kalau Bapak Ibu mungkin sedikit kaget kenapa saya bicara dalam bahasa Indonesia, karena saya studi S3-nya di Indonesia. Saya ambil S3 saya di ITB, jadi dalam bidang desain. Jadi saya bisa berbahasa Indonesia sedikit sebelum saya terlupa. Jadi saya senang sekali kalau ikut ada webinar dari Indonesia supaya saya tidak lupa bahasa Indonesia. Oke, jadi saya ceritakan sedikit ya gimana fashion bisa terinspirasi dari apa yang terjadi COVID di dunia. Oke, kalau kita lihat ya bagaimana pandemik ini telah menyebar ke seluruh dunia, bukan saja di Indonesia, di Malaysia, malah di serata dunia. Jadi pada awalnya ya kita berrespons itu kita memakai penutup hidung, penutup sarung tangan dan sebagainya, karena saking takutnya kita pada pandemik ini ya, pada virus ini. Jadi kita tuh seboleh-boleh coba untuk memproteksi diri dari virus ini ya. Jadi kita tuh disuruh pakai apapun kita ikut aja ya, serupa kayak di Malaysia, Indonesia juga sama, kalau disuruh pakai tutup mulut kita pakai juga. Cuma sekarang karena kasusnya udah mending di Malaysia, maka kita dah kurang pakai penutup mulut ya. Orangnya udah mula mula degil ya, sudah dipakai aja nggak mau pakai. Jadi karena alhamdulillah kasusnya sudah mending. Jadi kalau kita lihat waktu yang di awal kasusnya bulan 2, bulan 3 gitu, orang pakai sarung tangan, pakai tutup mulut dan sebagainya. Kalau pakai face shield, dan saya rasa di Indonesia juga sama. Kasusnya mereka juga pakai face shield. Dan kalau di Malaysia waktu lockdown itu, kita memang benar-benar takut sih mau keluar, apalagi diceritakan gini ya, virus ini bahaya banget. Jadi kita jadi takut sendiri kan. Kalau kita batuk-batuk aja kita udah mikir, waduh aku ini kenapa sih, karena ada virus atau apa gitu kan, takut sendiri. Jadi saya pikir saya aja yang berasa begitu, tapi saya tanya teman-teman, mereka juga sebenarnya takut sendiri kan. Kalau batuk, kalau mungkin demam sedikit aja udah merasa aduh ini kena virus atau apa gitu kan, jadi takut sendiri. Jadi which is good ya, kalau kita tuh tidak takut, jadi orangnya tidak peduli. Jadi waktu itu semua orang coba pakai face mask, pakai sarung tangan ya. Jadi bagaimana para desainer di dunia itu merespons ya kepada pandemik ini. Jadi karena waktu 3 bulan itu yang paling kritikal tuh kita melihat fashion itu stand still ya. Orang jadi takut, orang harus memikir apa mode akan jadi tidak berkembang. Jadi ada banyak yang dipikirkan gimana gitu kan. Jadi kita melihat bagaimana respon desainer ya.
Ini yang berlaku di Paris ya. Jadi di Paris itu mereka memakai tutup mulut, sama seperti kalau orang-orang di negara-negara kita sebenarnya tidak asing lagi ya, tidak aneh kalau pakai begitu. Cuma kalau di Barat itu sesuatu yang baru ya. Kalau di negara-negara yang punya penduduk Islam yang banyak seperti di Malaysia, Indonesia itu tidak aneh. Malah kalau dulu ya di Paris itu mereka itu paling marah sama kalau orang tuh tutup mulut ya. Pakai nikab itu paling di ban ya di Paris, di Jerman dan sebagainya, tapi malah kerana adanya virus ini maka orang mulai memakai tutup mulut itu sebagai sebahagian daripada desain. Jadi keluarlah satu fenomena baru dan diskusi baru, diskurs yang baru di mana orang memperkatakan kenapa nikab itu di-ban, sedangkan sama aja sih tutup mulut, nampak mata aja kan, jadi apa bedanya ya. Jadi keluar sudah diskurs baru mengatakan kenapa kalau yang ini dibenarkan sedangkan nikab itu diharamkan gitu ya. Jadi ada banyak hal yang kemudiannya di-translate dalam mode ya, serupa juga dengan facial ya, dibikin sama dengan topi sama kacamata, jadi ya kelihatan very fashionable ya. Dan at the same time dia itu memproteksi diri dari COVID. Jadi kalau kita juga pakai gini kelihatannya very up to date banget gitu kan, jadi nggak kelihatan seperti bila kita pakai facial yang kayak rumah sakit itu kita juga kelihatan supaya kayak para medis kan, jadi kita juga orang juga lihat kita jadi takut kan. Jadi kalau kita pakai gini wah kayak keren banget gitu kan, jadi kita kelihatan seperti ya up to date gitu kan. Oke, begitu juga dengan sarung tangan ya. Kalau kita lihat sarung tangan di sini, kalau yang medis ya warnanya putih semua ya. Kalau yang ini udah ada yang cuma ada kuku, yang ada warna-warninya. Jadi ya protection itu menjadi satu design ya, satu lifestyle. Jadi bukan lagi harus ditakuti, tapi ya juga harus bisa juga menghibur diri, at the same time itu memberikan satu keseronokan ya. Jadi bagaimana saya melihat hal-hal ini memberi inspirasi kepada modest fashion ya. Modest fashion ini sebetulnya kalau di Indonesia tu yang saya paling hormat ya, kerana di Indonesia itu the market for modest fashion itu besar sekali. Apalagi waktu saya di Bandung, saya melihat fashion yang paling simple sampai yang paling aneh lah di Bandung itu ya. Apalagi di Jakarta. Desainnya macam-macam dan orang Indonesia tu berani sekali ya menggayakan modest fashion itu. Dan cuma kalau di Malaysia saya melihat desain dalam modest fashion itu masih very simple ya. Kalau di Indonesia itu memang mereka itu berani pakai bunga, pakai apa, dan yang bagusnya masyarakat tidak mengkritik ya, mereka itu malah support ya. Jadi kalau di Malaysia ni banyak juga yang mengkritik, jadi orang jadi takut untuk berfashion gitu kan. Jadi mana takut nanti kalau dipakai bunga di kepala nanti dibilang apa gitu kan. Jadi mereka tu lama-lama menjadi sangat simple ya. Jadi waktu saya di Bandung waktu itu saya senang banget sih lihat orang-orang yang aneh-aneh gitu kan, mereka berani explore. Jadi kalau bila pulang ke Malaysia saya ambil masa sedikit untuk adapt ya, kembali setelah 3 tahun itu to adapt kembali kepada culture yang very simple, apalagi di Kelantan. Kelantan ni kayak Aceh lah. Dia Islamicnya sangat kuat, religiousnya sangat kuat. Jadi saya tu harus tone down a bit ya. Waktu mula kalau di KL ya nggak apa-apa lagi, masih okey. Tapi bila pulang ke Kelantan harus jadi modest, harus jadi baik-baik gitu kan. Okey, kemudian kalau kita lihat ya apa yang dimaksudkan dengan modesty ya, ini sebetulnya baik sekali kalau diikut oleh anak-anak atau mahasiswa yang studi bidang mode ataupun design. Kerana modest design fashion ini is the in thing. Jadi kalau siapapun, bukan harus orang Islam ya, maksudnya siapapun yang membuat design ke arah modest design ini, mereka itu sebenarnya bakal menjual hasil karya yang marketnya sangat besar ya. Kerana modest fashion ini bukan aja orang Islam yang pakai, malah orang-orang yang bukan Islam juga pakai ya, kerana ya is actually modest fashion ini bukan bermaksud harus pakai hijab, tetapi mereka itu memakai pakaian yang less revealing, maksudnya kurang kelihatan kulitnya. Jadi apabila waktu COVID ini
orang semuanya mau pakai baju yang panjang-panjang supaya enggak tersentuh kulit orang lain gitu kan. Jadi mereka tuh pakai yang tutup-tutup yang sebetulnya memang udah disaran dalam Islam pun ya. Jadi secara tidak langsung itu COVID ini mengilhamkan ya modest fashion ini. Jadi kalau di barat modest fashion itu as simple as less revealing skin ya. Jadi kalau kita pakai baju itu yang lengan panjang itu yang paling simple. Jadi kalau kita melihat daripada aspek culture-nya, satu lagi aspek lain yang maksudnya bajunya harus yang longgar-longgar, harus comfortable ya supaya dia breathable, especially kalau di negara-negara kayak ASEAN countries dan kita itu memang negara kita panas. Sebetulnya kalau pakai baju yang ketat-ketat itu sebenarnya tidak comfortable, tetapi ya orang akan buat apa saja asalkan dia kelihatan anggun ya, kelihatan cantik. Jadi orang perempuan ini memang gitu, dia memang sanggup menyiksa diri asalkan dia itu kelihatan cantik kan. Jadi kalau ikut modest fashion itu ya baju-bajunya longgar, bisa masuk angin, bisa itu ya, tapi tidak boleh terlalu ketat dan sebagainya. Ini adalah satu pengertian yang generik ya, tapi apabila kita melihat design bagaimana modest fashion ini ditranslate kepada fashion, kita melihat udah adanya kayak jaket gitu yang disekalikan dengan tutup muka ya, dengan face shield tadi, tapi dibikin kayak fashionable lah, jadi enggak kelihatan kayak medis gitu ya. Kalau para medis itu kita kelihatannya sangat menakutkan, kalau ini kita nampaknya kayak in trend banget gitu ya. Kalau pakai gitu pun nampak kelihatannya sangat modern gitu ya. Jadi kalau kita lihat ini adalah desain tahun 2020 onwards ya, karena kita belum tahu pandemik ini akhirnya di mana. Karena mau nggak? Jadi seterusnya begini juga, yang ini ada juga jaket yang ada tutup kepala, ada yang tutup mulut dan sebagainya. Jadi ada banyak desain yang diinspirasikan dari COVID ini menjadi functional wear. Bukan sahaja pakai bisa tutup, tetapi bisa juga cover muka. Jadi tak perlu lagi pakai face shield karena jaketnya udah ada face shield sekalian. Ya, sudah ada face mask dan sebagainya. Okey, ini juga kalau di Paris ataupun di tempat lain itu malah di face mask itu di exaggeratekan ya, ada yang pakai payet lah, ada yang pakai macam-macam, ada yang pakai leather dan sebagainya, just to exaggerate the design ya, karena alang-alang tutup mulut ya biar lebay ya, orang suka yang lebay-lebay gitu kan. Okey, tapi kalau kita melihat daripada perspektif Islam ya, Muslim itu, ini beda lagi sih kalau kita melihat negara-negara kayak Malaysia, Indonesia, mungkin part of Thailand, Southern Thai, sebetulnya orangnya lebih fleksibel ya, sebab saya juga banyak membuat kajian tentang Muslims in Southeast Asian region. Kita tuh sebetulnya lebih terbuka ya, maksudnya kita tidak terlalu harus, kalau Islam itu harus gelap, harus hitam bajunya kan, untuk especially untuk perempuan, untuk wanita gitu. Kalau kita lihat di Malaysia, di Indonesia itu mereka lebih colourful ya, lebih terbuka untuk new designs. Beda kalau kita melihat di negara-negara kayak di Arab, di negara-negara Arab mereka lebih senang kalau warnanya gelap-gelap, warnanya hitam-hitam, pudar-pudar gitu kan. Tapi fundamentalnya kalau kita lihat pengertian modesty secara general dengan Islam itu sebenarnya tidak jauh beza ya. Bedanya kalau kita lihat mungkin cover kepala itu bagi orang Islam itu wajib, tetapi kalau dalam general understanding untuk modesty itu ya just longgar, atau bajunya tidak harus revealing, cover tangan. Tapi kalau kita melihat Islam, untuk orang Islam itu lebih detail lagi, maksudnya bajunya tidak boleh transparent, dan harus menutup semuanya kecuali muka dan tangan dan sebagainya, dan tidak harus menarik minat laki-laki yang bukan ajnabi, dan ada macam-macam lagi ya, dan tidak terlalu dekoratif ya. Kadang-kadang tu ya, kadang ada juga sih yang lebay, tapi kadang-kadang lucu juga sih kalau saya lihat di majalah fashion magazine gitu ya. Kadang-kadang mereka itu biasa kalau kita photoshoot ya, selalunya kalau malam mode memang sengaja dibikin lebay. Karena itu untuk tujuan untuk tujuan publicity ya, for marketing purposes. Tapi bukan sebetulnya kita ngambil sama seperti apa yang dalam foto itu langsung kita pakai.
Jadi kalau yang kita ambil yang fotografi shoot itu kita pakai untuk jalan-jalan, pergi ke pasar, pergi kemana, itu memang kelihatan aneh banget ya. Karena ia cuma sesuai untuk photoshoot tapi bukan untuk dibawa main-main kemana-mana gitu kan. Tapi sih itu yang saya respect sama orang Indonesia, mereka tuh berani banget ya, keluarnya exaggerate gitu, memang banyak yang saya temui dan I have full respect ya. Mereka berani coba dan tidak takut kalau dibilang orang aneh atau apa, mereka berani ya. Jadi kerana itu saya melihat Bandung itu menjadi center for fashion untuk Muslim ya. Mereka malah lebih berani dari mana-mana negara yang pernah saya lihat. Okay. Jadi kalau kerana pandemik ini juga kita melihat fashion Islam kayak khimar, cadar, nikab, burqa itu udah jadi satu yang tidak lagi menakutkan ya. Kalau sebelum ni kita lihat kalau orang pakai gini, wah langsung dicap ini teroris nih, ini teroris, ini militan atau sebagainya. Tapi setelah adanya pandemik ini, kelihatan ada toleransi di mana orang bisa menerima. Oh, okey, yang begini-begini itu tidak menakutkan. Ya, jadi bersyukur juga ya Tuhan menurunkan pandemik ini, maka orang mudah menerima bahawanya Islam itu tidak menakutkan. Kalau cover wajah juga tidak menakutkan atau nampak cuma kelihatan mata juga tidak menakutkan. Karena di Paris sudah diikuti di Paris, Bangkok, malah negara-negara yang bukan Islam juga sudah mengikuti hal-hal yang sama seperti ini. Okey, kalau kita lihat juga ya bagaimana fashion modest fashion ini diikuti oleh orang-orang dari negara Jepang, for example. Okay, kalau kita lihat Uniqlo, dia mempunyai satu seleksi untuk sebenarnya modest fashion dan dia tidak, sebenarnya marketnya bukan hanya untuk orang Muslim tetapi juga untuk orang yang bukan Muslim. Cuma dia mengikuti gaya mode yang longgar, yang kainnya, bahannya kalau dipakai di negara-negara kayak kita tu yang panas sangat sangat adem ya. Jadi hal-hal yang begitu yang membuatkan orang yang bukan Islam juga tertarik kepada modest fashion, bukan aja hanya untuk dijual kepada orang Islam. Jadi hal-hal begini yang seharusnya negara Indonesia, Malaysia atau apa aja negara Islam itu harus step into this business, whereby I think modest fashion has a huge market untuk negara luar. Karena kita melihat Uniqlo dari Jepang bisa menempusi pasaran dunia. Dan where are we ya, ada enggak brand Indonesia atau brand Malaysia yang bisa menembus ke pasaran dunia yang hanya mempromosikan modest fashion. Jadi saya sering bertanya, kok kenapa Jepang ya, kenapa tidak Indonesia, kenapa tidak Malaysia yang ada gini-gini ya. Sebenarnya kita mempunyai kalau responden atau sampel yang lebih besar kalau dipertanyakan design atau apa yang lebih sesuai, yang lebih cocok untuk orang-orang kita. Apatah lagi di negara kita itu cuma ada satu musim kan. Oh mungkin musim panas sama musim banjir, dua lah. Okey, kalau kita melihat tentang share, ya, business share dalam modest fashion itu, bagaimana kalau kita mengilhamkan busana-busana yang ke arah modesty, maksudnya yang sopan itu, market share-nya aja bernilai 283 bilion ya di tahun 2018, apatah lagi mereka memprediksi 402 bilion pada tahun 2020-2024. Jadi kalau kita melihatnya populasi contohnya di negara-negara seperti Indonesia, Malaysia dan populasi mayoritasnya memang orang Islam. Dan kalau kita hanya fit our market aja itu dah besar. Apatah lagi kalau kita fit into Arab market di Arab Saudi atau di negara benua Arab itu besar lagi ya. Dan saya melihat banyak orang-orang Arab itu suka shopping di Indonesia, suka datang ke Malaysia karena kita mempunyai banyak pilihan ya. Kalau di Arab tu saya juga dulu pernah punya mahasiswa dari Yaman, bajunya cuma satu aja, warnanya cuma hitam ya. Dan dia juga senang duduk di Malaysia karena dia bilang, oh di Malaysia itu bisa pakai warna-warni, kalau di negaranya pulang harus pakai warna hitam aja. Jadi dia juga karena manusia ini secara harafiahnya, secara nalurinya kita itu memang suka menghias diri. Ya, dari awal, dari kecil lagi, dari bayi lagi kalau dikasih kita warna, kita itu conteng-conteng muka dan diri kita kan supaya jadi cantik. Jadi apabila kita itu disuruh untuk menjadi modest, kita juga sering mencari jalan bagaimana kita itu bisa sederhana, at the same time kita itu juga bisa cantik ya. Jadi maka itu kita mula menghias kerudung, menghias muka,
menghias tangan, kan? Itu kerana naluri manusia itu, apatah lagi wanita, itu memang senang kalau berhias, ya. Kalau kita lihat ya, dalam kasus di Malaysia, for example, ini adalah 3 hal yang menjadikan modest fashion itu economical, ya. Dan pada tadi tu asalnya cuman very simple, straightforward, itu modest fashion yang sederhana dan sebagainya. Tetapi apabila kita melihat tentang market share yang tadi kita sebut tentang billion and millions, kalau di Malaysia, hijab itu ya, kalau asalnya memang untuk menjelaskan bahawa dia itu seorang Muslim dan dia itu harus menutup auratnya, tetapi sekarang yang memakai hijab juga itu menjadi memperjelaskan kelas status sosialnya, ya. For example, di Malaysia punya satu kerudung, satu toko yang jual kerudungnya mahal sekali. Yang satu kerudungnya bisa beli satu mobil, ya, harganya. Dan setiap tahun harganya lebih mahal lagi, dan setiap tahun ada yang akan cuba break the record. Katakanlah yang kali ini bisa beli mobil Avanza, dan tahun depannya yang mungkin harganya sama dengan mobil apa lagi. Jadi sebab satu kerudungnya harganya sekitar 183 juta. Cuba bayangkan ya, tahun depannya ada yang cuba break the record, itu maunya 200 juta. Jadi saya juga fikir, aduh kok orang gini ya mau beli tudung aja harganya segitu. Kalau saya lebih enak beli mobil kok boleh bawa jalan-jalan. Tapi ya, ia menjadi satu simbol status, ya. Jadi berarti hijab itu bukan sekadar menutup kepala, malah ia memberi satu ruang bisnes. Contohnya dia toko itu cuma perlu jual berapa helai aja untuk jadi kaya untuk for the rest of the year, gitu kan. Jadi those are the things yang menukar modest fashion itu menjadi business, ya. Another thing is apabila kita itu memakai pakaian itu menunjukkan satu statement, ya. Statement bahawasanya dia itu Muslim. Serupa juga sebenarnya kalau pakai kerudung, Muslim. Tetapi saya juga melihat hal di Indonesia waktu saya di sana, ada juga yang bukan Islam memakai kerudung, tetapi sebagai fashion, ya. Hal yang sama juga kalau kita lihat di barat, mereka itu memakai scarf, tetapi not necessarily mereka itu Muslim, tapi kerana fashion, ya. Dan itu juga sebenarnya contribute kepada business in fashion. Dan hal yang seterusnya, kalau kita melihat into modest fashion itu, bagaimana harus kita mengexploit the business itu, bagaimana kita melihat modest fashion itu bisa dimasukkan ke dalam market share yang besar itu sedikit aja, sebab kerana pakaian yang selesa dipakai, adem dipakai, longgar dan sebagainya. Kalau ianya dimasukkan sedikit, kayak kasus Uniqlo tadi yang Hana Tajima itu, mereka membuat satu design line. Berapa nggak tahu kok. Ya. Ya di Japri tuh, tapi lu nggak tahu berapa. Dengar, nggak tu jelas. Nanti ditanyain dalam chat, ya, bisa dengar kan? Dengar. Okey. Jadi kalau kita lihat kasus seperti di Uniqlo, jadi mereka itu mengoffer design yang simple, jadi bukan aja bisa dibeli oleh orang Islam dan juga bukan Islam. Jadi tidak harus besar tetapi harus ada, which is very good for the market, ya. Jadi kalau kita melihat kasus yang Hana Tajima itu, dia asalnya di Jepang, padahal Jepang itu Muslimnya tidak sebanyak di Indonesia atau di Malaysia atau di negara-negara Arab. Tetapi kita melihat marketnya semakin membesar, ya, dan dia jual tu di satu dunia. Jadi kita sebagai negara yang majoritinya Islam harus memikirkan bagaimana kita bisa jadi seperti orang Jepang ini. Sedangkan dia juga bisa mengoffer business model yang dibeli oleh orang yang Islam, yang majoritasnya Islam di Malaysia, ataupun di negara-negara lain juga. Jadi these are the design lines yang saya boleh tunjukkan di sini, bagaimana dia menghasilkan busana yang simple, yang bukan aja untuk orang Islam, bahkan bukan Islam juga. Maksudnya siapapun bisa pakai. Karena dia tu simple, dia tu longgar, dia itu menutup. Dan apabila waktu COVID ni malah design ini menjadi lebih banyak lagi, ya, seperti ini. Jadi tutup kepala, tutup bajunya panjang, tangannya panjang, kakinya panjang, bajunya semuanya ditutup. Jadi which is not only good for Muslim but also for non-Muslims. Okay, dan di sini juga desain-desain daripada Uniqlo kalau kita lihat dipakai juga oleh orang yang bukan Islam.
Okey, kalau kita melihat bagaimana membuat satu design line yang profitable for the market, saya melihatkan ada 3 hal yang perlu diperlihatkan, perlu dipertimbangkan. Yang pertama, harus ada kefahaman tentang modesty in general perspektif itu apa. Ya, yang tadi saya bilang harus longgar, harus panjang, harus menutup aurat dan sebagainya. Tapi apabila kita masuk ke arah ranah cultural ataupun religious, ia menjadi hal lain lagi. Dia menjadi di negara mana dia akan dijual, apakah norma-norma culturalnya bisa menerima desain yang sedemikian, ya. Macam kita bilang kalau di Indonesia suka warna yang meriah, yang apa, warna yang macam-macam, ya. Tapi kalau di negara yang Arab, di negara rantau Arab, merekanya suka warna yang gelap-gelap. Jadi bukan kerana mereka suka, pasti mungkin kerana culture-nya sedemikian. Jadi kita waktu kita mahu memasarkan ke sana, kita harus ada kefahaman tentang culture yang kita mahu pasarkan, bagaimana penerimaan mereka. Dan ada juga hal-hal lain yang kita harus fikirkan yang di bawah itu tentang faktor-faktor fokus. Fokus ini sebenarnya ada juga yang bertanya apa beda fashion sama busana, ya. Fashion itu ada time frame-nya, kerana waktu contohnya ada summer collection, winter collection, mereka punya time frame. Jadi bila kita itu memakai pakaian yang di dalam time frame itu, kita dibilang fashionable. Tapi kalau kita pakai baju biasa aja yang tidak ada time frame-nya, ya bajulah biasa aja, busana biasa. Jadi bila hal yang berkaitan dengan fokus ini sering sekali diartikan sebagai hal apa yang menyebabkan manusia itu semuanya satu dunia mengikuti hal yang sama. Jadi ada banyak perkara sih, bukan aja pandemik. Kadang-kadang tu ada putera yang nikah yang grand sekali. Jadi macam-macam hal itu bisa menginspirasi juga. Jadi kalau kita melihat, kita mau memikirkan satu desain, itu bisa juga daripada universal understanding itu dicampur dengan cultural understanding, atau cultural understanding itu dicampur dengan trend, atau universal understanding itu dicampur dengan current issues. Dia bisa menghasilkan desain yang beda-beda. Dan these are the model yang bisa menghasilkan satu desain lain yang paling yang boleh dijual, ya. Jadi bagaimana untuk menggerakkan fashion ini adalah apabila fashion ini bergerak apabila ada orang yang apa ya, yang tiru, ya, yang cuplik design kita, yang follow our designs. Normally bila design itu cuplik sama orang lain, maka ianya akan moving, ya, because kalau tidak ada orang yang, kalau kita tu tidak ada yang ikut, maksudnya sebenarnya tidak bagus juga sih. Kalau ada yang follow kita itu, maksudnya design itu harus move, ya. Dan moving the design forward tu, kita harus lihat apakah isu yang diperkatakan. Contohnya sekarang itu orang memperkatakan isu hal COVID, jadi design itu harus ada sedikit reflection of the issues. Jadi kalau kita enggak design, Dr. Anissa, kita ya? ada 2 minit lagi. Okey, nak habis dah ni. Nak habis. So bila kita melihat hal ini, maka isu-isu ini akan contribute kepada design, ya. Serupa juga dengan hal kalau ada royal wedding, kalau ada hal-hal yang contohnya tsunami dan sebagainya, secara tidak langsung dia akan memberi impak kepada trend, kepada color. Contohnya saya ingat waktu Amerika perang sama Iraq, ya. Waktu itu desainnya lebih kepada military suits, ya. Banyak yang warnanya warna-warna tentara Amerika dan sebagainya, kerana itu adalah hal yang diperkatakan oleh satu dunia. Serupa juga sekarang hal yang diperkatakan adalah tentang COVID dan pandemik COVID itu. Jadi hal pakaian modest ini ataupun pakaian sopan ini menjadi the in thing, ya, kalau kita mau buat bikin bisnes. Okay. So secara tidak langsungnya saya cuma memperkatakan bahawa hal apabila kita mahu menggerakkan model ataupun design, apa yang dilihat adalah what is the current issues, ya. Isu itu yang memainkan peran dalam designing sesuatu yang bisa dijual, ya. Jadi itu sahaja yang ingin saya sampaikan. Minta maaf, ya, kerana quite rushing dan mungkin topiknya beda dari yang lain. Jadi itu saja. Terima kasih. Ada soalan atau apa? Bentar, saya cuba.
kembali kepada my moderator. Okey, Pak Ihsan. Kita cek di chat dulu, Dr. Azlan, untuk pertanyaan. Prof. Adi? Prof. Adi bisa question? Prof. Adi bisa. Prof. Adi? Gimana Prof. Adi tadi? Ini, ayo, monggo silakan, Prof. Oh, langsung lagi ya? Oke. Oh, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Pertama saya menyampaikan terima kasih kepada Pak Rektor, Pak Warek, Pak Agus Koco juga. Terima kasih undangannya. Ini karena topiknya sangat menarik, jadi saya sangat lebar juga, jadi saya nggak bisa banyak cerita, berbagi sedikit saja. Pertama, apresiasi dengan kreativitas dari Narotama yang terakhir-terakhir ini sangat giat dengan konferensi online-nya, dengan meeting online. Ini aja baru ada sekarang, tapi belum ikut acara ini sudah diundang juga sama Pak Warek untuk book review atau apa gitulah. Pak Rektor. Oh iya, Pak Rektor. Pokoknya aktif sekali. Dan ini menurut saya sebagai sebuah kreativitas yang perlu kita jaga, kita tingkatkan, dan tidak hanya sebatas pertemuan saja, tapi juga berlanjut dengan kegiatan nyata gitu yang bermanfaat untuk kita semua. Jadi memang ini sisi positifnya dari COVID ini, dari epidemik yang sedang menyerang kita ini. Jadi kita banyak dipaksa untuk memunculkan kreativitas baru yang sebelumnya mungkin tidak terlalu, mungkin sudah terpikir tapi belum kita eksploitasi. Saya mungkin 10 menit lah. Jadi saya mau berbagi cerita kenapa menurut saya ini sebuah kreativitas yang perlu kita tingkatkan. Karena sebetulnya banyak yang bisa kita dapatkan, yang bisa kita kerjakan, bisa kita gali. Kalau kita tidak membatasi diri dengan acara pertemuan secara fisik. Saya mau minta izin untuk berbagi screen. Ya, monggo, Bro. Nah, share. Bukan yang ini. Ini mah. Nah, ini. Sudah terlihat ya? Ini paper lama, tahun 2005. Ini terbit di Physical Review E. Kalau pakai istilah Scopus dia Q1, impact faktornya mendekati 3. Ini tahun 2005, saya lulus S1 tahun 2001. Jadi ini masih angkat-angkatnya lulus S1 lah, belum lulus S3. Nah ini paper yang saya tulis berdua dengan Magnus Johansson, sekarang profesor di Linköping di Swedia. Nah, yang ingin saya ceritakan bukan isi dari papernya, tapi saya ingin menyampaikan bahwa dari dua penulis ini, saya dan Magnus ini, kami belum pernah bertemu sebelumnya. Saya bertemu Magnus pertama kali itu 2 tahun setelah paper ini terbit. Gitu. Jadi selama mengerjakan paper, selama menulis, submit, sampai dia terbit, itu belum pernah bertemu sebelumnya. Jadi pertemuan pertama ya lewat email. Dan 2005 itu ya bisa dibilang masih awal-awalnya
email aktif gitu. Waktu itu masih Yahoo Group segala macam kan masih aktif kayak seperti sekarang dengan media massa yang macam-macam gitu. Nah, jadi sebetulnya hal seperti ini yang kalau kita bilang di Indonesia itu terbatas dengan peralatan, dengan lab dan sebagainya. Nah, sebetulnya kita punya kesempatan untuk menjalin kerjasama dengan di luar yang punya fasilitas itu gitu. Dan itu yang harus kita manfaatkan, dan itu yang ingin saya mengajak kepada kita semua yang sudah kreatif dengan memunculkan banyak seminar dan konferensi online ini untuk kita lanjutkan dengan kerjasama membuat penelitian gitu yang lebih aktif gitu. Dan insya Allah kalau kita teruskan ini tidak sebatas pertemuan, tapi kita berlanjut dengan kerjasama, dengan riset bersama, itu efeknya akan semakin besar. Gitu. Ampuyu. Nggak tahu nih, mungkin itu saja kali ya share-nya. Nggak tahu kalau ada pertanyaan disilakan, kalau nggak ada ya alhamdulillah. Saya kembalikan ke moderator. Monggo kalau ada pertanyaan. Jadi Prof Adi ini profesornya ada banyak. Di ESEC profesor, di Khalifa profesor, di ITB juga profesor. Nggak pusing, Prof ya? Ya, alhamdulillah. Monggo, Prof Fazil UITN. Ya, saya. Monggo, silakan. Itu mau tanya tuh, paper itu tajuknya itu aneh sekali tuh. Boleh diterangkan sedikit tajuk apa isi papernya tuh? Terima kasih Prof. Ini bidang saya itu nonlinear waves. Jadi papernya tentang nonlinear Schrödinger equation dari waves di waveguides, tentang salah satu solusi spesial gitu yang kami kerjakan bersama. Kurang lebih demikian, Prof. Oh, tentang waves ya? Iya, nonlinear waves. Oh, oke. Langsung apa dikerjakan dengan waves tuh? Bidang saya dynamical systems. Jadi saya mencoba untuk memprediksi apakah ada solusi tertentu yang bisa di-observe di experiments. Terus kalau tidak itu kenapa, kalau bisa bagaimana. Jadi, tapi kalau dilihat dari kepakaran Prof itu matematik kan? Iya, saya applied mathematics. Oke, so langsung di-apply-kan mathematic knowledge itu dalam waste management gitu? Ya, semacam itulah. Tapi bukan ini, tapi saya ke fisiknya, saya lebih ke fisik saya. Belum tidak sampai ke engineeringnya. See. Saya itu juga lagi sedang kerja dalam waste management proses juga, sedang diusahakan untuk recycle plastic waste. Jadi mungkin nanti kita bisa kerjasama. Oh, saya bukan waste, saya wave, nonlinear waves. I see. Yes. Wave, WAVE. Ya. Ombak. Gelombang. Oke. Jelas. Terima kasih. Sama-sama. Monggo Pak Isradi, ini dari Mercubuana, silakan. Terima kasih, Pak Isan. Salam hormat buat Prof semua yang ada di sini nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya hari ini sebagai moderator untuk kegiatan berikutnya. Untuk present berikutnya dipersilakan kepada Bu Dena untuk mempresentkan PowerPoint-nya. Time is yours, Bu Dena.
Pak Isradi, kita kasih applause dulu untuk Prof. Hadi dan tadi Prof. Anissa. Ya, terima kasih. Maaf. Sorry. Oh, ini ambil ini. Oke, baik. Kita lanjut. Ada Bu Dr. Dena, silakan Bu. Baik, bentar ya. Sudah nampak ya Pak ya? Lagi proses Bu. Ya, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Ya, sudah kelihatan Bu, silakan. The first time I want to say thank you for Mr. Dr. Insinyur Sri Wawoko Mujarnako as rector of Narotama University, and Mr. Dr. M. Ihsan Setiawan as vice rector of Narotama University, Mr. Agus Sukoto from Narotama University, and Mr. Asep Hidayat from Mercubuana University, and then Mr. Isriadi from Mercubuana University. I say thank you, Mr. You make opportunity to me to become keynote speaker in this moment. Now. I will start to my PowerPoint with the convert from Indonesian language and maybe a little English for as our emphasis. In this paper, I will present with title "How about Digital Transformation in Higher Education?" First time, I will say, I will to talking about more about that. Let me ask one ask what is digital? Digital is etymologically, the term digital comes from the Greek. Normally, digitus, which means the finger or those of humans with number 10. In this case, the value of 10 consists of two radix, namely 1 and 0. That is the original of the use of the digital term in the binary number system. So, what is digital? Digital is more commonly called digitalization is from of change from analog, mechanical, and electronic technology to digital technology. This digitalization has been going on since 1980 and then continues to this day. Next. Okay, the reality is digital is a form of modernization or renewal of the use of technology, which is often associated with the emergence of the internet and computer, where all things can be done touch a sophisticated equipment to facilitate communication. Jadi di sini bahwa dengan komputer dan internet ini akan memudahkan kita untuk beradaptasi dengan masyarakat. And then with the digital revolution, this is what drive one perspective in living an increasingly sophisticated life today. The digital age is a time when all people can communicate with each other too closely, even in far or of geographies. Jadi dari yang jauh menjadi mendekat, yang mendekat lebih merapat, kayak gitu kira-kira istilahnya. Jadi dengan internet kita bisa berkomunikasi lebih dekat lagi. Itu.
dengan digital. Oke, the digital is bisa dibagi dalam di dalam tiga kelompok, ya. Can be grouped as follow. Number one, digital competence. Number two, digital use. Number three, digital transformation. So digital competence is referred to the COM 2.0 European Commission 2095. There are at least 5 digital competencies that can be pursued. First, information and data literature competence include the ability choose, sort, selective, evaluative, and manage data and information. And then second, communicate and collaboration. These competencies include skill to indirect, terdiri daripada indirect, share, pembagian, engage, and work together, bekerja bersama di dalam digital teknologi. Third, yang ketiga, it also require an understanding and skill in managing digital identity and respect for the ethic of the digital world. Kata kunci di third ini adalah etik daripada kita dengan digital world tersebut. Selanjutnya untuk yang keempat, fourth, security including the ability guarantee, protection against the fines, data and confidentiality, hurt the informant, learning process. Finally, the fifth, ability to solve technical problem, ability identify the need and technology responsive needed, creative in use of digital technology, and B, to identify the efficiency in the on technology. Next, digital stack can be grouped to that is to digital use. Digital use combine A, analog communication, B, digital communication, 1976. Digital communication technology is different from analytic communication technology. Digital communication teknologi lebih pada otomatik dan menggunakan operating computer system dan menjadi suatu input digital, di mana terdiri daripada real yang merupakan suatu real or physical form of the object. Because the result of output of digital communication technology adalah only in digital or virtual form. Involvement of the human senses is minimal. Itu seperti di dalam e-book atau electronic book. Jadi sudah mengacu kepada example e-book atau electronic book. Jadi tidak lagi menggunakan bentuk fisik seperti buku ataupun jilitan-jilitan kalau dalam tulisan jurnal penelitian seperti jurnal-jurnal yang sudah lampau. Begitu. Seterusnya ada beberapa daftar pengguna digital dalam dunia, itu bisa diklasifikasikan di tahun 2019 dan 2020. There is 2019 ada total population sebanyak 7.344 orang yang menggunakan digital account, tetapi hanya 55% masih aktif. Nah, untuk di tahun 2020 itu tetap bertahan di angka 55% dari jumlah populasi yang ada. Nah, berikutnya ini kebetulan saya ambil di dalam Google yang dari sumber we are socialcomdigital2020.com. Nah,
kembali kepada unique mobile user sekarang. Penggunaan dari unique mobile user itu ada sekitar 67% yang menggunakan digital. Kemudian di tahun 2020 itu ada 67%. Kemudian ada yang penggunaan internet user, yang pengguna internet itu about 4.479 billion. There are 58%, tetapi di tahun 2020 itu more than 58%, that is 59%. Jadi ada kenaikan 1%. Nah, ini ada disebabkan karena kemarin kita dan sekarang kita masih ada COVID-19. Jadi di mana ada lebih banyak orang-orang yang menggunakan internet sehingga kenaikan kenaikan orang-orang yang menggunakan internet itu dari 58% menjadi 59%. Selanjutnya ada media user. Media user di dunia itu ada yang menggunakan media itu yang aktif sosial, ya, itu adalah 48%. Tetapi untuk di tahun 2000 meningkat pula menjadi 49%, 49%. So more than 48%. Jadi ada peningkatan karena adanya there are pandemic COVID yang melanda sehingga orang-orang menggunakan sosial aktif. Kemudian selanjutnya ini di Indonesia. Di Indonesia terdata yang saya dapat itu untuk total populasi sebanyak 268.2 billion itu ada menggunakan aktifnya 56%. Nah, tetapi di tahun 2020 mengalami penurunan menjadi 55%. Penurunan. Nah, kemudian selanjutnya di unique mobile user seperti HP, komputer atau iPad gitu, itu sebanyak 133% menurun juga di tahun 2020 sebanyak 124%. Jadi ada penurunan berapa persen ini ya? Jadi penurunan menjadi 124%. Nah, pada penggunaan internet kembali saya katakan bahwa di 2020 ini memang terjadinya pandemi itu kan, sehingga ada kemungkinan besar banyak katakanlah di Indonesia itu penghasilan semakin menurun Pak dengan adanya pandemi 19 ini. Kenapa COVID-19 ini? Karena kita work from home sehingga banyak para pekerja yang bekerja dengan diri sendiri harus self seperti pedagang-pedagang asongan, pedagang kaki lima itu tidak mendapatkan penghasilan sehingga untuk membeli pulsa ataupun sejenisnya akan mengalami penurunan. Nah, di sini yang menyebabkan itu terjadi penurunan. Kemudian dalam penggunaan internet itu bertambah. Internet user itu tahun 2019 itu 56%, but di 2020 itu meningkat 64%. Meningkat 64%. Ini kenyataannya betul ketika work from home terjadi, semua hal ini, semua institusi itu menggunakan internet, baik itu untuk sebagai rapat atau perkuliahan atau kegiatan meeting-meeting yang lain, sehingga jumlah daripada pengguna internet itu menjadi 64%, lebih meningkat lebih banyak ketimbang tahun 2019. And then active social media user, yang media sosial pun it's more meningkat dari 56% menjadi 64%. Jadi terlihat jelas ketika terjadinya pandemi COVID-19 ini itu menyebabkan orang-orang work from home dan activity from with internet is most than tahun sebelumnya. Nah, ini untuk mobile sosial ini tidak terdata untuk tahun 2000,
Ini tahun 2020. Jadi untuk di mobil social user ini itu sebanyak 47%. Selanjutnya kita bisa melihat around Indonesia itu yang ketiga mengenai digital transformation. Digital transformation is part of process a large technologies is a change related to the application of digital technology. Aspect of life that exist in society, digital transformation component that is people, business and technology and working together. Nah, di dalam hal ini bisa organisasi that success with digital transformation itu effect shifting their mind, dia merubah suatu pola pandang, strategi dan kultur daripada kebutuhan di dalam masyarakat. Jadi bentuk daripada ini adalah seperti ini. Bagaimana bisnis organisasi itu yang mengambil transformasi digital dapat memberikan semacam suatu kegiatan di mana digital experience yaitu suatu suatu kegiatan manusia untuk mengikat emosi efektif yang relevan. Jadi manusia berusaha untuk melakukan suatu pola pikir sehingga dia bisa mempengaruhi konsumen atau customer-nya secara relevan. Kemudian digital operation. Dengan ini dia menggunakan memberikan semacam kekuatan dalam menilai konsumen. Jadi dengan begitu, dengan menggunakan digital operation ini dia bisa melakukan suatu analisis tentang bagaimana konsumen itu, nilai daripada konsumen tersebut. Nah selanjutnya dari poin ketiganya adalah digital innovation, yaitu merupakan bagaimana pengalaman, ujian, dan kemudian belajar membangun pendekatan yang terstruktur. Jadi di sini makanya dengan ketiga poin ini dia bisa melakukan satu organizing the embrace digital transformation and deliver. Selanjutnya, digital transformation is transformation of business. Digital transformation only refer change made using digital technology as four pillar. Four thing about digital transformation itu ada 4 for the one is paperless, 2 world of hospitality, 3 digital transformation in the world of e-commerce, and 4 digital transformation in the world banking. Let me see, paperless itu sama saja dengan bagaimana seperti perusahaan yang menerapkan tidak adanya file yang dicetak. Jadi atau perusahaan yang berubah dari percetakan buku menjadi perusahaan penerbit buku digital atau e-commerce. Jadi tidak ada lagi cetakan-cetakan, tidak ada lagi paper gitu, semua dimasukkan ke dalam digitalnya. Kemudian words of hospitality. Nah, word of hospitality ini banyak sekali yang bisa kita lihat, seperti halnya pemesanan kamar-kamar hotel, pemesanan terhadap rental dari rumah gitu. Itu semuanya dia melakukan kegiatan ini dengan melalui internet. Jadi di internet ini sedangkan karena itu banyak dari hotel yang bekerja sama dengan aplikasi travel berbasis online seperti Traveloka, Trivago untuk membuat pemesanan kamar di tempat mereka dari tempat mereka ke tempat di mana yang mereka inginkan. Nah, itu dunia hospitality seperti itu. Jadi dengan gampang kita dengan duduk kita bisa memesan tempat, memesan hotel, memesan kamar dan lain sebagainya. Kemudian 3, digital transformation in the world of e-commerce. Nah, ini digital transformation in the world of commerce ini adalah dunia yang sangat terpengaruh oleh transformasi digital. Kenapa?
perusahaan-perusahaan mulai membuka diri mereka sebagai e-commerce dan contohnya itu dengan banyaknya e-commerce di Indonesia seperti Tokopedia, Bukalapak, Shopee. Nah, itu semua merupakan e-commerce yang menjanjikan sekali. Dan sekarang juga bahkan kami para ibu rumah tangga pun kalau memesan bahan makanan pun kita melalui digital, Pak. Jadi tidak perlu lagi kita harus pergi ke tempat yang kita mau. Itu. Yang keempat, digital transformation in the world of banking. Nah, ini yang agak sedikit agak banyak untungnya. Kalau menurut saya itu banyak untungnya sekali ya, karena kita dari rumah kita bisa melakukan suatu pembayaran, kita melakukan transaksi. Bahkan saya pernah melihat di YouTube juga bagaimana kartu yang kita sebut dengan CR gitu ya. CR itu adalah quick response Indonesia ya, yang menggunakan pembayaran dengan melalui kayak barcode gitu dari satu handphone, dalam satu handphone. Jadi dengan barcode itu dia bisa melakukan satu pembayaran. Bahkan di Cina pun juga saya lihat dari itunya ya, dari YouTube-nya juga bagaimana dia memesan kamar itu dengan melakukan pembayaran dan melalui kegiatan transaksi itu cukup dengan QR. Dan di Indonesia pun itu juga sudah ada. Di Indonesia itu yang kita sebut dengan Quick Response Indonesian Standard. Dan ini adalah sesuatu yang cukup maju ya di bidang digital, transformation digital. Nah, kemudian selanjutnya transformation digital dalam pendidikan tinggi. Transformation digital dalam pendidikan tinggi, in the context of education, digital competence can be interpreted as the use of technology in a way that is in the context of educational digital competence can be interpreted use of technology in a way that is convincing, appropriate, and active learning and educational goal. Jadi perjalanan pendidikan di era industri itu mencakup pertama itu ada 4 era ya. Satu itu industrial era 1.0. Nah, 1.0 ini adalah the education thing was not needed because jobs were created based on ideas alone. In factories and mines during the revolution, young people are forced to work in challenging conditions and without expectation from the community that parents or employers will educate children. Education was created by businessmen and colonialists as a luxury and only for certain circle. Jadi di dalam industri era 1.0 ini adalah 1.0 ini terlihat bahwa edukasi itu para anak-anak yang masih muda itu dipaksa untuk bekerja dan dengan harapan nanti mereka diberikan pendidikan baik oleh perusahaan tempat mereka bekerja atau oleh orang tua mereka. Jadi karena ini menganggap bahwa pendidikan itu sangat mahal dan sangat mewah di era 1.0. Kemudian berikutnya bagaimana industri era 2.0. Di era 2.0 ini ya, ini ada tahapan di mana the state of the production flow. Jadi dia mempunyai suatu tahapan alur produksi. Jadi mereka sudah punya tahapan alur produksi. Kemudian quality control every new step, di mana dia mempunyai dia mempunyai quality control di setiap bagian-bagian. Kemudian keahlian masing-masing dan keempat adalah produksi ya. Produksi. Waktu 3 menit lagi, Bu.
Ya Pak, baik Pak. Aduh, dan produksi produk apa namanya, yang seragam produksinya yang sama gitu ya, tidak berbeda. Kemudian secara mandiri. Nah, untuk Education 2.0 ini ada lagi, yaitu pengembangan desain pembelajaran, kemudian adanya ujian-ujian ya di setiap bagiannya, special teacher, dia mempunyai suatu dosen atau guru yang benar-benar berkualifikasi sesuai dengan mata kuliah dan bidangnya. Kemudian one scale assessment, yaitu penilaian dalam satu skala, kemudian tidak ada jalur pembelajaran ya di setiap yang terlihat dari setiap sistemnya. Nah, ini 2.0, 2.3 juga hampir sama, 2.3 juga sama. Kemudian yang membedakan terakhir itu adalah 2. Bentar Pak, ini jadi 2.3 sama, maka sekarang 2.4. 2.4 ini hanya membedakan, dibedakan apa? Dia mempunyai suatu kegiatan, kegiatan di mana ada jalur yang membuat bahwa merancang tahapan belajar sesuai dengan kemampuan dan minat dari mahasiswa. Kemudian ada formative test, itu menggunakan penilaian formatif, yaitu guru membuat siswa mengidentifikasikan kemampuan dan bakat secara mandiri. Kemudian teacher adalah mentornya. Kemudian yang keempat adalah menjamin siswa untuk tidak menjadi sama, karena masing-masing mahasiswa mempunyai skill masing-masing yang dia miliki. Dan terakhir itu adalah pengembangan profesi berkelanjutan menjadi penting karena guru memiliki posisi. Nah, ini saya langsung langkah yang terakhir karena waktunya. Itu ini juga ada banyak Pak, bagaimana kelas dunia memperlakukan digital high university seperti ini, adanya teaching, research, employment, globalisasi, dan masing-masing ini terdiri daripada kalau teaching itu bagaimana rasio staf, dosen, karyawan, dan sarana prasarana daripada perguruan tinggi itu sendiri. Kemudian untuk riset adalah bagaimana reputasi penelitian, baik pendapatan maupun produktivitasnya, kuantitas kualitas daripada riset tersebut. Kemudian global itu adalah bagaimana antara jumlah mahasiswa internasional dengan mahasiswa nasional. Kemudian mahasiswa di dalam. Kemudian employability itu adalah ketergantungan dunia usaha industri terhadap perguruan tinggi. Nah, selanjutnya saya ada sedikit Pak, sedikit saja. Ini mau saya perlihatkan. Nah, ini dia. Learning proses Pak, ini sama dengan pendidikan kelas dunia. Yang kalau kita menggunakan digital transformation, maka akan terjadi ada kegiatan observe dan understand yang kita lakukan di prepared classroom, di mana adanya dengan adanya prepared classroom ini, maka kita akan mahasiswa akan belajar mengobserv dan mencari pengertian daripada materi yang diajukan, sehingga akan muncul critical thinking. Kemudian blended learning ini adalah diskusi dan kolaborasi yang dilaksanakan oleh mahasiswa, sehingga adanya semacam kerjasama yang terjadi baik grup maupun perorangan, tugas-tugas, riset-riset, sehingga menjadi kolaborasi communication. Kemudian, nah di sini riset, publication, dan project. Ini adalah bagaimana dari hasil bahan kajian yang mereka dapat, mereka melakukan suatu penelitian di ajang mahasiswa, sehingga dia bisa melakukan suatu kreativitas dan inovatif dari materi yang dia dapat secara pembelajaran di kelas maupun di learning class ataupun di classroom gitu. Nah, itu Pak. Jadi di sini juga ada sedikit, ada for this reason, tertiary institution should provide digital-based service for millennial or current generation Z student, along with way to get campus ready to be digital-based. Maka untuk itu ada beberapa hal yang ada positif terjadinya, adanya dampak positif dan dampak negatif terhadap educational technology. Ini kalau negatif positifnya adalah
The emergence of mass media, especially electronic media, has a source of knowledge and education center. Lecturers are not the only source of knowledge. The emergence of new learning methods which facilitate students and lecture in the learning process with advance in technology, new methods have been created that enable students to understand abstract material because the material can be abstract with the technology, and then the learning system does not have to go to face to face. And the last adalah terakhir itu adalah dampak negatif. Negatifnya adalah confidently to test kit to increasingly the trade inclusion test program such as the ribbon test, differential aptitude can be assessed via compact disc, and then measure to knowledge for study people commit a crime. We now advance the education sector also product generation of high knowledge, but have low moral. And then this is the last from me, and I very thank you for this opportunity for me. I thank for your attention. I say thank you and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Pak Is, Pak Iksan. Bu Dena, Pak Iksan. Terima kasih, Bu Dena. Ini untuk pertama kali Pak Iksan. Luar biasa, semangat. Penuh dengan rona-rona. Terima kasih. Stop share ya. Ada yang bisa diskusi kira-kira? Silakan kalau ada pertanyaan atau diskusi terkait dengan pemaparan dari Bu Dena. Baik, Pak. Mohon izin, Pak. Boleh. Assalamualaikum, Pak. Salam. Di stop share dulu Bu ya, Bu Dena. Oh ya. Iya, ini ada sedikit mungkin tanggapannya Pak ya. Ini mengenai bagaimana pembelajaran digital ini ditransformasi ke pendidikan tinggi. Simpel aja karena yang disampaikan juga simpel sih. Seperti misalnya kita perhatikan itu kan salah satu efektivitasnya Pak ya. Efektivitasnya, jadi bukan hanya transformasi dari misalnya dari pembelajaran tradisional ke digital, tapi juga ini efektivitas daripada pembelajaran itu sendiri. Yang kedua, secara operasional juga tentunya efisiensinya, karena nggak semua lembaga pendidikan itu punya kemampuan. Kalau di standarisasi misalnya harus punya apa, banyak keteteran kira-kira seperti itu. Jadi ini efisiensinya juga. Lalu yang berikutnya juga capaian pembelajarannya. Dengan misalnya menggunakan digital ini, apakah hasil pembelajarannya lebih baik daripada sebelumnya, gitu, daripada yang tradisional itu atau konvensional. Jadi bukan hanya alih alat atau ke digital, tapi juga hasil pembelajarannya lebih baik nggak kira-kira dibanding dengan tatap muka itu. Jadi ada hal yang terkait di sini seperti bahan ajar. Nah, mungkin kalau secara umum bahan ajarnya ya sama saja semua, tapi ini dituntut kreativitas daripada tenaga pendidik atau dosen untuk merancang bahan ajarnya itu sendiri supaya menarik. Mungkin juga penjelasannya mungkin yang kelihatannya memang yang jelas gitu ya, simpel jelas, mungkin pakai animasi ya, sehingga mahasiswa yang tadinya mungkin seperti kita di sini on off videonya itu mungkin akhirnya tidak on off lagi gitu karena dia tertarik seperti itu misalnya. Jadi itu antara lain, termasuk memang pilihan medianya sendiri. Mungkin ini yang kalian terkait, itu tambahan sedikit Pak mengenai pembelajaran bertransformasi dari tatap muka ke penggunaan digital ini. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tambahan yang bagus. Terima kasih Pak Yusuf atas masukan dan tambahannya. Ya,
kita semua ini, khususnya bagi dosen pengajar ya, buat masukan bagi kita semua. Oke, mungkin karena waktunya yang juga sudah mepet ya, kita akan break dulu. Kita akan break sholat maghrib, nanti jam 18.15 kita akan mulai lagi ya Pak Isan? 18.15 Pak ya? Ya, Prof. Dani. Dari Prof. Dani ya, dari UK ya. Oke, Bapak Ibu sekalian, kita sekarang break dulu. Nanti jam 18.15 kita akan mulai lagi dengan Prof. Dani dari UK. Oke, terima kasih semuanya. Kita kasih aplaus dulu buat Bu Dena. Oke, kembali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Makanya bahannya begini amat kayak orang baru ngajarin gitu, baru belajar.
Halo. Halo. Assalamualaikum bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Foto videonya nggak ada. Oh iya, sorry, lali ya. Bentar. Aduh. Video nih. Ini ya. Maaf. There we go. Nah, oke langsung monggo. Oke. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Selamat malam. Salam. Ini saya cuma presentasi untuk apa? Banyak kesusahan di Indonesia. Jadi untuk akreditasi, saya paling minta sekitar 10 menitan lah, 15 menit maksimal. Kalau Bapak sama Ibu terlibat sama akreditasi mungkin bisa melihat ini. Ini saya buat akreditasi international accreditation EC UK under Washington Agreement or Accord. Jadi ini konten saya, mungkin banyak banget ya. Soalnya saya harus juga share dengan beberapa universitas di Indonesia dan kementerian. Seperti apa sih akreditasi dari UK itu? Jadi nggak semua akreditasi yang seperti ASIC misalnya itu nggak masuk dalam namanya eCERTIFICATE. Kalau bisa jangan pakai itu. Nah ini saya ceritain dulu apa sih eCERTIFICATE itu? eCERTIFICATE itu adalah Engineering Council yang satu-satunya di UK, salah satunya di UK yang join dengan Washington Accord. Kemudian accreditation ini untuk mereview kalau isi UK hanya untuk engineering degree, yang mana akan dilihat definisi standarnya. Jadi standarnya akan kalau misalnya ada universitas di Indonesia yang masuk ke isi UK, maka programnya akan menjadi programnya punya UK. Kemudian mereka punya standar juga, yang standarnya ini dibahas oleh beberapa fasilitas, jadi ada industri, ada akomodasi, ada student mix. Nah, standar ini untuk satu UK, jadi mereka buat ini. Kemudian mereka juga memberikan licensing untuk professional engineering institution. Nah, kalau udah join, maka satu dunia akan bisa melihat di Engineering Accreditation Board, kemudian juga QAA, Quality Assurance UK, akan diimplement di Universitas Indonesia kalau join dengan kita. Kemudian apapun yang terjadi di UK akan diumumkan juga ke partner atau ke Universitas Indonesia untuk menjadi internasional universitas. Jadi dapat accredited program, jadi semua orang satu dunia boleh masuk, terutama yang dari Middle East biasanya itu paling senang dengan namanya akreditasi. Kemudian di dalam isi UK itu ada namanya UK Spec. UK Spec ini banyak standarnya. Jadi ada 6 standar yang harus dipenuhi untuk tiap universitas di UK. Kemudian ini juga akan nanti saya lihatin formnya itu kayak apa sih, ngisinya seperti apa sih. Jadi detail banget ya. Kemudian harganya berapa? Itu yang paling penting kan. Nah, UK Spec ini melihat kompetensi untuk register, jadi sebagai professional engineer, jadi mahasiswa Universitas Indonesia yang masuk ke ECUK itu akan bisa menjadi professional engineer worldwide. Jadi bukan cuma duduk di Indonesia, tapi bisa ke Malaysia misalnya, ke Singapura, Hong Kong, dan lain sebagainya. Kemudian isi UK Spec ini adalah benchmark untuk engineering. Kemudian yang ngatur namanya Quality Assurance Agency, yang di UK namanya QAA. Ini badan yang paling menakutkan kalau di universitas. Kalau mereka datang, kalau mereka bilang
is not worth it, then it's not worth it. Gampang kok. Nah, ini beberapa akreditasi yang diakui oleh UK, UK untuk engineering ya, maaf, untuk engineering dulu. Jadi ada IET, Institute of Engineering Technology untuk sipil, untuk mechanical manufacturing, business, dan lain sebagainya. Ini yang ngontrol namanya Engineering Council. Kemudian ada Chartered Architect, ada National Higher Education, kemudian Institute of Highway Engineers, ada SEMTA, ada IED, dan lain sebagainya. Ini hanya untuk engineering. Kemudian kalau untuk manajemen bisnis dan lain sebagainya, itu juga ada lagi. Bentar lagi. What does accredited mean? Jadi kalau misalnya udah diakreditasi, itu berarti semua halo? Ya? Ada yang ngomong? Lanjut, Bro. Oh, oke. Untuk akreditasi engineering degree ini memberikan mahasiswa di sini, kemudian orang tua, bisa dengar kan? Oke. Lah punya aku di unmute deh. Iya, tadi ada yang bocor soalnya. Ya, udah, Oke. bisa. Oke. Ini kalau misalnya di UK, kalau mereka tidak punya akreditasi salah satu universitas apa programnya nggak akan ada mahasiswa yang masuk, susah banget. Jadi semua degree di UK itu punya namanya masuk ke dalam accredited course database. Jadi misalnya bachelor, honors, kemudian MNs, kemudian MSc, kemudian apprenticeship. Jadi kalau misalnya sistem magang atau di kursus-kursus itu semuanya mempunyai namanya accredited course. Semuanya harus diakreditasi di sini. Tapi akreditasinya bukan oleh Menteri Pendidikan. Jadi kalau Indonesia ada akreditasi A, B, C, sini nggak pakai. Sini pakai levelnya level professional bodies. Jadi keuntungannya untuk mahasiswa, bukan keuntungan untuk universitas ya. Tapi keuntungan universitas kita bisa dapat mahasiswa dari luar lebih banyak. Ini salah satu contoh dari DMU. Jadi misalnya mechanical engineering BNs misalnya, itu yang mereka biasanya ngelihat itu di bawah ini key features-nya apa. Jadi kalau yang MNs punya kita itu diakreditasi oleh dua. Satu Institution of Mechanical Engineers, kemudian satunya IET. Nah, ini akan memberikan untuk memberikan mahasiswa menjadi chartered engineer. Chartered engineer itu paling tinggi jenjangnya. Jadi kalau misalnya mahasiswa udah chartered engineer, itu mereka mempunyai gaji yang lebih gede, jauh lebih gede. Nah, ini salah satu untuk kalau untuk business school misalnya atau untuk manajemen, itu ada beberapa di sini yang bisa dipakai untuk Indonesia. Kemudian mereka juga akan bantu kalau misalnya ada yang kurang nanti akan ditulis dalam rekomendasinya apa. Kemungkinan gagal kecil banget karena mereka bukannya menjudge universitas tapi membantu universitas untuk menjadi international university. Jadi kalau pakai QS lebih enak lagi. Ini tingkatan untuk engineering. Jadi ada namanya engineering technician, biasanya itu untuk orang-orang yang masih D3 atau di bawahnya D1, D2 gitu. Kemudian INs ini biasanya untuk S1 biasanya. Kemudian CNs ini untuk master, tapi harus punya pengalaman kerja semua. Jadi levelnya mereka masing-masing. Jadi setiap level punya jenjang sendiri-sendiri. Nah, kebanyakan di UK itu akreditasi program itu ada di CN sini. Yang IN sama NSTEC terlalu rendah untuk universitas, jadi kita pakai CNs biasanya. Itu lebih susah dapatnya, banget. Ini kalau kemudian kita juga diharapkan semua dosen yang di bawah jurusan itu harus menjadi member. Kalau misalnya udah pernah ngikutin budget, bisa jadi fellow. Fellow itu paling tinggi di sini jenjangnya. Kalau udah fellow mereka sangat respect banget ke orang-orang itu. Nah, kemudian benefitnya apa untuk para mahasiswa, kemudian orang tua itu
itu menunjukkan bahwa universitas itu sangat serius dalam menjalankan jurusan mereka. Jadi jurusan mereka itu sudah sangat up to date, mengikuti kebutuhan industri. Jadi di UK itu employability-nya atau mahasiswa yang lulus kemudian langsung kerja itu sekitar 92%. Jadi pengangguran agak rendah di sini setelah lulus S1 ya. Kalau di Indonesia mungkin banyak menjadi entrepreneurship daripada kerja sama perusahaan. Kalau di UK kebalik, banyak yang kerja daripada yang jadi entrepreneurship. Kita nggak di force untuk jadi entrepreneurship, tapi kita dijadikan untuk innovate engineers, kebalik. Kemudian accredited degree ini recognized by some other countries that sign the international agreement. Terus kalau punya UK berarti harus ngikutin Washington Accord. Kemudian assurance that degree programs meet the higher standard set by engineering profession. Jadi kalau misalnya pergi ke Qatar misalnya, kalau dapat CNs dari UK mereka tahu standarnya seperti apa. Kalau misalnya ke Australia juga sama. Kemudian untuk universitas apa? Jadi universitas itu akan menjadi bagus kalau dapat akreditasi dari mereka karena mau menjadi bukti bahwa kualitas pengajaran engineering sudah mencapai standar internasional. Kemudian akses a little or no cost advice. Jadi kalau misalnya universitas pengen advice sesuatu untuk ganti program atau ganti mau mata kuliah, bisa tanya tanpa ada biaya, meskipun ada biaya kecil banget. Kemudian juga dibuat marketing untuk universitas, karena mereka udah internasional. Indonesia nggak ada sama sekali yang pakai punyanya UK. Kemudian demonstrate a strong commitment untuk professional register. Kemudian juga akan mempunyai strong link ke industri-industri di dalam organisasi tersebut. Jadi misalnya ada Rolls-Royce, kemudian Bentley, dan lain sebagainya. Kemudian untuk pemerintahan, ini untuk para pemerintah itu karena pemerintah nggak akan bayar, mereka yang bayar universitasnya. Jadi gratis banget, tapi kalau banyak akreditasi dari luar negeri, maka pemerintah bisa melihat kualitas universitasnya seperti apa. Kemudian QAA juga akan mengaudit universitas itu, jadi bukan hanya Dikti yang audit, tapi juga dari UK akan mengaudit universitas tersebut. Jadi ada double jadinya. Kemudian prosedurnya apa? Ini prosedurnya sekarang. Jadi kalau semuanya untuk overseas itu harus negara itu harus jadi member VIANI atau the Washington atau Sydney Accord. Jadi kalau tanpa member itu, kalau negaranya itu bukan member, maka akan susah. Saya nggak tahu Indonesia masuknya di mana sementara ini. Mungkin di Washington atau Sydney Accord. Nah, kemudian universitas harus membayar semua akreditasinya, biayanya. Jadi kita nggak akan bayar sendiri untuk ke Indonesia. Kemudian beberapa orang yang akan berangkat, itu biasanya ada 2 akademik, 1 industrialis, plus member of staff untuk penulisan, jadi admin. Kemudian lokal industri juga akan diundang dari Indonesia untuk duduk, tapi harus bisa bahasa Inggris. Kemudian ada formnya, nanti saya kasih tahu formnya seperti apa, nggak ribet banget, hanya 17 halaman. Kemudian program akreditasi hanya maksimum 5 tahun, kemudian bisa di-renew lagi. Kemudian biayanya berapa sih kalau ngundang mereka? Nanti kita tak kasih tahu prosedurnya apa. Pertama, itu harus ngasih tahu NTEX, pengen NTEX, IENS, atau CIENS. Kalau misalnya universitas, biasanya kita ngambil CIENS. Kemudian the entire keseluruhan akreditasi harus dalam bentuk bahasa Inggris. Jadi kalau ada misalnya bapak sama ibu yang nggak bisa bahasa Inggris, mendingan nggak usah ikut. Karena bahasa Inggrisnya agak rumit kadang-kadang kata-katanya. Kemudian program untuk direview itu apakah sudah ada yang graduate. Jadi kalau program baru kita nunggu sampai 4 tahun. Kemudian apakah ada lain, ada APET, apakah ada APET juga, udah akreditasi di situ atau enggak. Kalau udah berarti kita agak ringan. Kalau enggak ada ya berarti kita kerja semuanya. Kemudian initial submission form itu nanti saya kasih tahu. Kemudian berapa sih cost-nya? Ini 1.500 dikalikan 20 ribuan lah. Plus pajak, pajaknya 20%. Jadi
1.500 dikalikan 20.000 sekitar berapa ya? 3 juta ya? 30 juta. Itu biayanya dulu. Kemudian harus nyiapin business class, return air travel dari London, 4 orang. Kemudian di UK mereka kita pakai taksi ke airport, 4 orang. Akomodasi minimum di bintang 3, 5 malam, 4 orang. Kemudian meals itu juga 4 orang, biasanya dinner ya yang kita butuhin. Karena saya udah sering ngelakuin ini di UK untuk beberapa universitas. Dan biasanya kita dibayarin semua sih, tapi kita nyupir kan. Akomodasi kita juga dapat semuanya. Nah, kemudian berapa lama sebelumnya? Harus 30 hari sebelum kita datang. Nah, kemudian ini how long does it take? Jadi berapa lama, kira-kira sekitar 3-6 bulan persiapan formnya. Itu harus semuanya bahasa Inggris, jadi termasuk sampel dari kerjaan mahasiswa itu ditransit semua dari bahasa Indonesia ke bahasa Inggris, kemudian markingnya seperti apa, kemudian kalau ujian, naskah ujiannya harus dalam bahasa Inggris, jawabannya dalam bahasa Inggris, karena kita nggak bisa bahasa Indonesia. Kemudian berapa lama sih akreditasi itu? Sekitar 4-5 hari, kita mulai hari Senin, kita pulang hari Jumat. Kemudian setelah itu pengumumannya kapan? Sekitar 3 bulan setelah itu. Nah, saya mau cari yang itu lagi, main submission form-nya itu seperti ini. Ini nggak lama-lama kok. Excuse me. Mana ya? Oh iya, tak stop share dulu. Tak share yang lain lagi. Maaf. Oh, nggak bisa keluar. Aneh. Oh, nggak bisa ya? Apanya? Nggak bisa share itu? Bisa, bisa. Hah? Kok aneh? Enable editing. Oh yes. Bentar. Maaf. Banyak formnya soalnya. Ini submission formnya. Saya share aja sekarang. Seperti ini. Ini submission formnya untuk international akreditasi ya. Jadi 17 halaman, bisa dilihat di bawah ini ada 17 halaman. Ngisinya biasanya, kalau saya biasa ngisi untuk kampus saya itu butuh waktu sekitar 3 hari. Jam 9 sampai jam 5 ya, jadi malam saya nggak ngerjain maksud saya. Nah kita jarang ngerjain di rumah, kecuali kalau terpaksa. Kita isi program apa yang kita butuhin, kemudian previous accreditation ada enggak, kalau enggak ada kita lewatin semua. Kemudian program speknya pakai di USB, kemudian ada contohnya juga kalau pengen contoh semuanya dalam bahasa Inggris. Program learning outcome ini jadikan satu folder dalam USB, ini juga satu folder. Kemudian quality assurance-nya dari Indonesia seperti apa dalam bahasa Inggris. Kemudian ada internal program review-nya seperti apa, external examiner-nya seperti apa. Kemudian student station, kemudian seluruh staff di sini harus ditulis, kemudian mereka punya relation industrinya apa. Kalau di Indonesia agak susah mungkin ya. Nah, kalau professional affiliation bisa ditulis dalam bahasa Indonesia, misalnya ADRI nggak termasuk, jadi yang termasuk itu PII misalnya, itu masuk. Seperti itu. Kemudian SERDOS juga masuk, jadi kalau untuk organisasi yang lain tidak boleh ditulis. Kemudian teaching staff-nya berapa, support staff-nya berapa, technical-nya berapa, student staff ratio-nya berapa, number of research staff-nya berapa, ini udah nggak ada, membership-nya nggak ada. Kemudian development staff-nya apa aja, harus ditulis lengkap semuanya. Karena di sini tiap dosen punya staff development dan training. Setiap 3 bulan sekali kita dikasih training baru lagi. Kemudian dimonitor juga. Kemudian facility-nya apa aja bisa difoto semua, atau video, masukkan ke USB, kayak komputer lab, software-nya apa. Kalau software downloadan jangan ditulis, karena bahaya. Maka akan gagal semua, karena kita nggak ada di sini yang namanya hijack. Kemudian student experience-nya apa? Di sini masih susah di Indonesia, nggak ada yang namanya student experience sama sekali.
Datanya nggak ada. Kalau di UK itu ada datanya. Saya share ntar lagi. Nah, kemudian dan lain sebagainya. Jadi ini 17 halaman detail banget semuanya satu persatu. Tapi nggak ngisi kan, hanya cuma ngoleksi file masukkan ke USB. Nah kemudian bisa lihat nggak ini moderator? Halo? Ya, kelihatan, Prof. Bisa. Excel kelihatan Excelnya ini. Excel belum. Oh, Excel belum. Oh, oke. Stop dulu. Tak stop dulu. Ganti lagi. Bentar. Maaf. Banyak soalnya yang di-share. Banyak yang di-share. Nah, ini salah satu formnya untuk IMECI. Saya biasanya ngerjain punya IMECI sama ID. Saya juga jadi jadi akreditator. Kalau jadi akreditator, kita nggak boleh ngobrol sama mereka pada waktu lunch tentang akreditasi. Jadi yang kita ngobrolin hanya bagaimana kehidupan, bagaimana social life. Kita nggak boleh ngobrol apakah dapat apa enggak. No. Ini salah satu contoh. Jadi misalnya modulnya di sini, sessionnya berapa, kemudian semester ini SMS 1, 2, 3 itu ada namanya Summary of Learning Outcome. Seperti ini. Jadi kita mapping satu persatu, SM1 itu Knowledge and Understanding, dan lain sebagainya. Jadi ada Science and Mathematics, Engineering Analysis, Design, Economy, Legal, Social, and Ethical, and Environment Context, kemudian Engineering Practice, and Additional Skill, kemudian untuk yang MSc kita ada sama lagi, hampir sama, nggak jauh beda. Kemudian seperti apa sih dalamnya? Jadi kalau kayak example seperti ini, hanya pakai tik gini. Tapi kalau salah, pada waktu kita meeting, waduh, kasihan yang kita dedelin sebenarnya, yang kita pertanyakan. Harus mengubah ini, harus mengubah itu, akhirnya ya jadi lama meetingnya. Saya pernah terjadi satu di Universitas di Milton Keynes. Mereka melakukan suatu kesalahan tentang tick box ini. Jadi malah kita bantai mereka. Kita argue semuanya satu persatu. Jadi kita biasanya mulai kerja jam 9 pagi sampai jam 5 sore, kemudian kita pulang ke hotel, makan malam tanpa mereka. Jadi kita nggak mau universitas itu ikut-ikut kita juga makan malam. Jadi kalau di Indonesia jangan ikut-ikut makan malam, kemudian ngasihin uang saku. Hancur malahan kita. Please jangan kasih uang saku. Kita nggak butuh uang saku. Nggak profesional soalnya nanti jadinya. Nah kalau udah ini, nanti yang di Indonesia itu yang nggak ada ini, apa namanya? Ini kalau misalnya BNs, INs itu formnya seperti ini. Kemudian bachelor seperti ini, jadi semuanya udah ada satu-satu. MN seperti ini. Kemudian ada lagi MSc juga seperti ini, jadi semuanya udah ada klubnya masing-masing. Nah, kalau Bapak sama Ibu mau cuma satu program itu rugi. Kalau misalnya bisa, kalau di UK itu biasanya ada 6 program, jadikan satu kita akreditasi in one go, itu lebih enak. Biayanya lebih ringan kan. Jadi nggak banyak-banyak duit yang dikeluarin. Ini mau saya cariin ranking. Dari seperti apa sih? Di Indonesia itu nggak ada yang namanya student satisfaction, itu nggak ada sama sekali. Kalau Bapak sama Ibu pernah melihat student satisfaction di Indonesia, boleh kasih tahu saya. Soalnya saya juga bantu Dikti untuk buat seperti ini. Beberapa bulan yang lalu. Bentar ya, tak ketikin dulu. Student satisfaction. Sorry. Where it is. Oh, dia mana ini? Bentar. Kalau misalnya ada pertanyaan, monggo silakan di chat aja, nanti saya lihat sendiri. Kalau nggak keberatan ini. Oops. Yuk. Nah, ini. Kok nggak keluar sih, lama banget.
Santai, santai bro. Yuk, yuk. Silakan. Kalau ada yang mau tanya, monggo. Belum. Lanjut. Sama nunggu. Ada yang tanya? Enggak? Belum. Mana Pak Dan? Oh. Mute. Unmute. Maaf. Internet tahu ngilang sendiri. Kalau ada yang tanya, monggo silakan. Saya nggak keberatan sama nunggu. Saya udah nyoba student satisfaction ini di salah satu politeknik. Kemudian hasilnya juga sangat mengagetkan karena tidak disangka kalau hasilnya seperti itu. Jadi banyak yang nggak nyangka kalau hasilnya ternyata nggak sesuai dengan harapan. Saya pakai data sendiri, jadi datanya langsung dari mahasiswa. Sangat keren banget. Prof. Iya, monggo. Dari universitas yang di Indonesia yang sudah ngajukan kampus mana aja, Prof? Kalau tahu. Halo? Apa masih mati lagi? Halo? Halo ya. Halo? Kampus yang ada di Indonesia yang pernah ngajukan, bilang lagi ya. Maaf, suaranya putus-putus, Pak Iradi dari Mercubuana. Ya. Atau internet saya yang hancur ya? Enggak, kampus yang dari Indonesia, Prof, yang pernah ngajukan dari mana aja kalau boleh tahu, Prof? Yang sudah dapat ECUC. Oh, Pak Dani ini agak ini. Dia. Ini di rumah apa di kantor nih? Udah bisa. Halo, moderator. Ya, udah bisa. Oke, ya. Stop ya. Udah lancar. Yang kapan itu juga gini, tahu-tahu putus malah. Ininya. Close dulu. Apa-apanya hacker. Halo. Ya, unmute. Ada. Maaf, internetku rada aneh. Kenapa ini? Udah dekat-dekat sekarang udah jelas ya? Sekarang udah jelas. Aduh, aneh-aneh. Saya ceritain aja. Saya buat static study untuk yang saya ambil dari UK sendiri. Saya convert ke Padlet sama Google Form. Hasilnya itu banyak mahasiswa yang tidak satisfied dengan pengajaran yang dilakukan oleh politeknik itu. Jadi angka yang paling tinggi itu ternyata hanya di average, tidak sampai maksimum sama sekali. Itu yang buat kaget para direkturnya. Untuk Pak Iradi, saat ini ada satu politeknik yang mencoba untuk apply, karena mereka persiapannya itu sampai 1 tahun, karena semua data harus pakai bahasa Inggris, jadi translate semuanya pakai bahasa Inggris. Itu yang kesusahan di Indonesia, karena harus pakai bahasa Inggrisnya itu. Gitu, Pak. Halo, ada yang lain kira-kira? Ini ada pertanyaan di chat. Oh, oke. Itu pertanyaannya. Pindah ke YouTube. Apa ciri-cirinya? Apa ciri-cirinya? Ciri prodi yang sudah dapat ECUC? Apa engineering? Harus engineering apa non engineering apa gimana? Untuk yang saat ini itu ini saya kasih contoh ya. Student survey-nya itu seperti ini hasilnya. Kalau misalnya boleh share.
Ini data boleh dipakai untuk publik dari negara ini. Ini seperti ini hasilnya. Jadi tahun 2019 itu agree-nya berapa persen? Jadi Aberdeen paling tinggi. Kemudian pertanyaan kedua itu berapa persen dia? Kemudian sampai semuanya. Jadi ini satu Inggris ya. Jadi kalau dilihat ini sampai turun ke sini sekian. Jadi Inggris itu nggak punya banyak universitas sebenarnya. Nggak sampai 4 ribuan. Hanya 10% dari Indonesia. Sekitar 432. Jauh di bawah Indonesia. Dan semuanya publik, nggak ada yang swasta. Ini salah satu lagi, jadi ada di sini semua untuk universitas semuanya, nggak ada yang terlewat, semuanya harus ikut di situ. Excuse me. Ada lagi, Pak Moderator? Apa untuk prodi pendidikan bisa mengajukan icuk? Di pendidikan itu bisa, nggak ada masalah sama sekali. Ada yang namanya higher education, jadi pakai SEMTA. Ini salah satu pertanyaannya. Ini saya buat kemarin itu untuk Politeknik. Maaf, saya terus terang aja deh. Untuk Politeknik di Surabaya. Pertanyaannya seperti ini, kayak gini. Apakah apakah dosen itu sangat bagus dalam menjelaskan sesuatu? Kemudian yang kedua, apakah dosen membuat subjeknya interesting? Apakah programnya sangat stimulasi? Kemudian apakah semuanya, pertanyaan ini untuk satu Inggris ya? Seperti ini hasilnya. Kemudian IT-nya seperti apa? Kemudian yang terakhir, overall I'm satisfied with the quality of the course. Ini yang mengagetkan pada terakhirnya, karena hampir cuma hanya 50% yang bilang satisfied dari 200 sampel yang saya ambil kemarin pakai Google Form, karena Indonesia masih belum ya. Kemudian kita bisa melihat active learning-nya berapa, kemudian lain sebagainya. Ini kalau kita lihat satu-satu bisa melihat datanya seperti apa. Inilah data soalnya. Kalau untuk benchmark hanya satu, kita boleh melihat misalnya ini Aston University, itu registernya ini, kemudian skill-nya berapa, ya kita bisa melihat skill-nya di sini. Agree-nya berapa, ya, untuk skalanya itu di Indonesia nggak ada ini. Jadi kita bisa tahu sekitar, di sini kita bisa melihat agree-nya 77%. Semuanya data dapat. Jadi kemudian tidak bisa universitas itu bohongin apa namanya, publik nggak bisa udah. Jadi ini satisfy-nya Aston itu sekitar 81% untuk mahasiswa ya. Kalau misalnya kita cari yang lain lah, misalnya apa ya, Birmingham University misalnya, yang terkenal itu, anggap aja Birmingham City University lah. Tapi kalau universitas di bawah sendiri sih. Cambridge. Oke, kita cari Cambridge dulu. Ini Cambridge and Arts ini, bukan universitasnya nih. Pakai U, misalnya University of lain namanya. University of ini punya aku dulu, Derby. Iya. Atau Oxford ya. Oxford juga nggak ada. Ya namanya. Itu mana ya? atasnya ada apa itu? Aston apa itu? Iya, Aston itu ininya. Ini bisa diketik di sini sama mana sih? Jadi kalau misalnya Derby akan keluar Derby. Nih. Jadi kalau misalnya aku ngambil Derby misalnya, ya Derby kayak gini nih. Jadi overall satisfaction-nya sekitar 84%. Overall satisfaction tahun 2020. Kayaknya ada apa namanya Cambridge sama itu nggak dimasukkan. Imperial College ini yang paling bagus juga di UK. Itu satisfaction-nya sekitar 81%, jadi masih di bawahnya Derby. Jadi ranking yang ada di UK itu hanya berdasarkan research.
Tapi kalau orang UK itu tidak melihat ranking dari research, tapi melihat ranking dari satisfaction yang dibawa oleh mereka. Itu yang beda sama orang Indonesia. Orang Indonesia nyarinya research, padahal kalau mereka ke sini kan mereka bukan riset, mereka belajar kan. Jadi harusnya yang dicari dari benchmarkingnya NSS ini, jadi student satisfaction-nya. Kenapa dia rendah? Misalnya gini, support yang dikasihin oleh ini kira-kira apa ya? Misalnya gitu. Ini student voice learning, kemudian kita ngasih assessment of academic support. Ini tahun 2019, ini 2020. Ini gampang nggak untuk ngontak staff pada waktu mereka mahasiswa butuh? Ini sampai 90%, berarti bagus. Mereka jatuhnya di sini tidak memberikan advice yang signifikan kepada mahasiswa pada waktu mereka membuat choice untuk mata kuliah misalnya. Jadi pada waktu konsultasi mereka kayaknya ogah-ogahan lah, terserah kamu mau ngambil apa. Kemudian ini advice juga untuk mau cari kerja, advice-nya juga kurang, jadi ambleknya cuma di sini. Kemudian untuk assessment of feedback, kita bisa melihat feedback of my work, jadi agak kelamaan ngasihin balik, sampai 58%. Itu kita biasanya ditarget 3 minggu setelah submission, itu harus dikembalikan ke mahasiswa. Kemudian ini tentang komennya, jadi kita nggak bisa cuma ngasih satu paragraf, kerja kamu bagus, nggak bisa. Semuanya harus mulai abstrak, dikasih komen, kemudian introduction kasih komen, kemudian kontennya, conclusion-nya juga, reference-nya juga, itu membuat tinggi. Kalau cuma hanya satu line, ya hancur lah, kasihan lah. Kita udah biasa seperti itu. Kita juga pakai template kok. Kemudian kriteria materi markingnya juga harus jelas. Jadi kalau cuma misalnya kenapa saya nggak dapat 100, itu ada penjelasan yang jelas. Bukan karena, wah karena saya nggak suka kamu, makanya kamu juga jeblok. Nggak ada di UK seperti itu. Bisa kena disciplinary action kita. Hancur malahan. Seperti itu. Jadi ini yang saya pakai untuk Politeknik di Surabaya, sebelahnya ITS atau belakangnya ITS. Dari seluruh pertanyaan saya kasihin semua ke mahasiswa pada waktu itu, nggak sampai 1 jam datanya keluar, kemudian kita bisa analisa di mana gitu. Udah moderator, saya duluan. Makasih. Ada pertanyaan? Monggo. Saya open unmute. Kalau misalnya, oke, monggo. Ada pertanyaan silakan, bisa unmute. Kalau nggak ada ya alhamdulillah, kayak Gus Hadi tadi. Ini yang saya sayangin sebenarnya. Kalau di Malaysia itu udah ada CNs, mereka kenal namanya CNs itu. Di Indonesia tidak terkenal banget. Dan lagi sebenarnya di UK itu lebih gampang dapetin CNs atau akreditasi. Kita nggak bulet-bulet banget kok, gitu. Sama sekali nggak bulet. Tapi kalau misalnya ada kesalahan, kemudian tetap ngotot ya, jadi argumentasinya agak lama banget, gitu. Oten rumiyin Pak Moderator. Ya. Bu Elo. Ya, Pak Isan. Oke. Kita kasih applause dulu buat Pak Dani. Applause untuk Pak Dani. Dr. Dani Harmanto. Luar biasa, Prof. Dani. Di sana masih seger ya, Pak ya? Bangun pagi-pagi buat konferensi. Ini udah jam 12 ya. Iya, ini udah hampir jam 1 siang. Oke. Ini cuman kalau mau ini saran saya, kalau misalnya pengen akreditasi dari UK, beberapa universitas bergabung aja jadi satu. Jadi para rektor ngobrol sama rektor itu biasanya lebih rendah. Kita bisa in one go ngunjungin, itu diperbolehkan di sini. Kalau maunya seperti itu, karena biayanya mahal banget kan.
1.530 juta plus tiket pesawat dan lain sebagainya. Oh. Kalau buat ini, UK mahal Prof, sih. Oke. Apa ini Pak untuk Irwandi. engineering aja atau juga, Prof? Oh, itu untuk semua, Pak. Jadi, semua, ya misalnya kalau bidang pendidikan agama di sini kan nggak ada ya, Pak ya. Maaf, saya langsung terus terang aja. Kalau pendidikan agama itu ada sendiri, jadi pakai higher education akreditasi. Kalau untuk engineering, manajemen itu kita pakai lain-lain. Jadi kalau yang engineering pakai isi UK, kemudian kalau untuk yang manajemen itu pakai sistem lain lagi namanya, ada yang namanya SIMA di situ, pakai Institution of Accounting and Management. Itu ada sendiri-sendiri. Oh, oke. Prof, di UK itu lewat ASIC, Prof, yang itu. Jangan. No. Ini saya jelasin terus terang apa adanya ya. Saya nggak nutup-nutupin. ASIC itu ASIC itu kemarin. Iya, ASIC itu hanya untuk membuat satu universitas pengecekan untuk home office, untuk imigrasi aja, bukan akreditasi akademik. Jadi sama kayak jenengan MOU sama universitas kita, itu kita lihat semua, gratis lagi, nggak bayar. Ya. Nah, kalau kita udah setuju, misalnya benchmarkingnya sama programnya oke, kita bilang oke, kita bisa melakukan MOU dan kita namakan Progression Agreement. Kalau ASIC itu jenengan misalnya mahasiswa Anda masuk ke kampus kami, maka akan kita telaah lagi semuanya. Jadi kan buang duit. What is the point of doing the itu bukan namanya akreditasi itu. Kalau jenengan misalnya lihat di UK itu nggak ada yang namanya akreditasi by ASICS. None. It doesn't exist. Di Indonesia semuanya pakai itu. Nanti kalau misalnya di UK bilang what is ASIC, jadi malu sendiri nanti. Ini saya ngomong terus terang ya, saya bukan nganuin ke ASIC. ASIC itu nggak ada untungnya bagi universitas di Indonesia untuk masuk ke UK. None. Saya ngomong terus terang aja apa adanya. Karena kalau melihat dalam website-nya mereka itu hanya untuk home office requirement, bukan untuk academic requirement. Itu lain namanya. Fasilitas yang lebih banyak. Bukan fasilitas lebih banyak. Mereka kan cuma untuk ngecek bahwa Universitas Indonesia itu bisa membuat visa. Itu lain namanya. Yang buat visa juga universitas kita. Jadi misalnya gini, aku punya mahasiswa dari Indonesia apply misalnya S1 ya, masuk ke dalam kita. Saya sebagai kajur itu yang akan mengurus visa mereka. Saya nggak peduli itu di-approve sama ASIC atau enggak. Saya yang harus apply ke home office-nya. Saya yang lihat jurusan mereka. Jadi kenapa universitas harus bayar segitu banyak dalam tanda kutip akreditasi, bukan akreditasi itu namanya. Kemudian ternyata mahasiswanya masih dilihat lagi, dihitung lagi. Kalau nggak cocok ya saya nggak akan ngeluarin kasnya dong. Ngapain? Jadi saya tolak lah. Itu kalau saya Pak Iradi, daripada buang duit sekitar 5.000 pon, kalau saya mendingan masuk ke UK yang jelas-jelas akreditasi itu. Diakuin sama pemerintah UK dan Universitas UK. Universitas UK itu sangat takut sama UK. Saya satu-satunya orang Asia di UK. Jadi 12 orang, saya yang kulitnya yang berwarna. Lainnya kulit putih semua. Nggak ada orang Asia. Makanya saya tahu dalamnya UK itu seperti apa. ASIC itu nggak ada di dalam punya kita. None. Doesn't exist. Tapi ASIC kenapa bisa masuk di Indonesia ya? Nah, karena Indonesia juga nggak pernah ngecek kan. Sekarang dibalikin lah, misalnya Pak Iradi atau yang lain misalnya beli barang ya, antara misalnya Samsung sama apa lagi lah, kan nggak pernah ngecek. Kalau di sini kan kita cek juga. Saya pernah tanya ini, ada beberapa international officer saya tanya, do you know ASIC? No, what is that? Itu akreditasi di Indonesia, it doesn't exist. Nggak mau kita. Bapak kerjasama, Bapak bilang misalnya, universitas kami punya ASIC, so what? Nggak mau kita. Kita akan mulai lagi dari awal. Jadi
kerja lagi dari awal, nyiapin semuanya lagi, benchmarking lagi, dan lain sebagainya. Ngapain, Pak? Kalau saya, lo maaf, saya nggak bilang asik itu nggak berguna ya. Tapi kalau saya simpen duit saya, kemudian saya buat yang benar-benar UK appointed by the government. Itu. Kalau coba lihat di Wikipedia-nya ASICS, saya udah lihat kok. Kalau masih baru buka, bagaimana menghadapi akreditasi? Oh, gampang, Bu. Di sini itu banyak program-program saya barusan masuk ke DMU itu barusan. Kita juga barusan buka dari Pak Jailani, sorry. Itu baru buka, belum punya mahasiswa, kita juga mau akreditasi. Biasanya akreditasinya akan bilang, akan dikasih namanya pending accreditation sampai mahasiswanya graduate. Jadi tetap ada akreditasinya, tapi akan ditulis pending accreditation based on the student graduation. Setelah itu, wah jalanlah. Kita nggak menyusahkan orang kok, sama sekali. Kita bantu semuanya. Pak Iradi, kalau misalnya mau talking about ASIC, pakai WhatsApp aja nggak apa-apa. Tanya sama moderator, nomor saya kok. Kemarin. Saya lagi ngurusin UGM, ITS, sama PPNS untuk akreditasi dari UK. Tak kasih tahu semuanya. Itu mereka ECUP ya, pakai ECUP. Hah? ECUP, bukan? Ya, pakai isi UK kita. Saya mumpung masih di dalam isi UK, jadi saya bisa nego sama 11 orang yang punya kekuasaan ini. Ini 12 orang kekuasaannya satu dunia ya, bukan hanya UK. Jadi kita punya dari Qatar, kita punya dari Saudi Arabia, kita punya dari Hong Kong, kita kontrol juga. Tapi Hong Kong udah lepas dari UK, punya Cina sekarang, jadi susah lagi. Kita lagi nego lagi. Seperti itu. Hanya 12 orang yang nentuin satu dunia. Oh. Mau tuh, dewa itu. Dewa. Pas berat. Tingkat dewa. Saya masih tingkat tanah ini. Masih nginjak tanah. Dewa kan udah mati. Layang-layang gitu kan. No. I still alive, thank you. 12 orang sedunia menentukan nasib kampus sedunia, dewa betul itu. Nah, memang seperti itu. Jadi kalau kita misalnya ngelihat itu, kita dikasih USB. Kita download dari OneDrive ya. Kita punyanya Microsoft kan. Bukan Google Drive. Nggak boleh Google Drive kita. OneDrive, kita download dari OneDrive. Wah, seampun foldernya bisa 20 folder, kita harus baca satu-satu. Itu kalau satu jurusan. Kalau mereka 10 jurusan, ya kita baca satu-satu. Kita highlight mana yang nggak cocok, nanti pada waktu sidang, ya udah kita habisin di situ kalau kita nggak cocok. Kalau kita cocok, ya lebih cepat sih. Paling jam 9 sampai jam 3 sore kita udah selesai. 2 hari paling selesai. Kenapa harus 5 hari? Karena kita punya jet lag 1 hari. Jadi kita berangkat Jumat, nyampe Sabtu, Minggu kita leha-leha, Senin kita mulai, hari Jumat kita balik ke UK, kita kerja lagi hari Senin. All done? Mantap. Ada lagi pertanyaan, Bu Elo? Ini saya lihat di grup chat tadi terakhir dibaca sama Pak Dani tadi. Iya. Yang dari Ibu Jailani, MM tadi. Iya, ini ada lagi dari Bu Naim dari Jambi. Oh, Bu Naim, Bu Naim. Bu Naim, iya, biasanya Bu Naim. Ya, Naim, itu langkah-langkahnya gini. Suaranya bisa muncul, Bu Naim. Suaranya. Oh, nggak bisa ya. Nggak bisa, it's okay. Jadi langkahnya seperti ini. Ini saya lagi jidat sampean. Lagi ngajarin, lagi nego sama UGM, ITS, sama PPNS. Kemudian saya juga minta bantuan Pak Atas yang baru. Saya nggak boleh ngomong namanya, karena belum datang ke UK, masih di Indonesia. Karena COVID, ya, beliau nggak bisa berangkat dulu. Ini dengan bantuannya Pak Atase itu, kita akan mencoba memfasilitasi 3 universitas dulu untuk akreditasi dari UK tanpa ASIC. Saya bilang saya nggak mau kalau ASIC. Kalau ada ASIC saya nggak akan mau. Itu urusan mereka sendiri.
Nah, nanti akan saya fasilitasi dengan isi UK, karena mereka yang mau engineering dulu. Saya mau, nggak apa-apa engineering dulu. Kalau misalnya nanti Jambi kalau pengen mau, itu langkah pertamanya harus semuanya dalam bahasa Inggris dulu, Bu. Itu yang kesusahan, Bu. Butuh waktu 1 tahun, Bu, translate semuanya dalam bahasa Inggris baku ya, bukan Google Translate. Kalau Google Translate ketahuan bahasanya bahasa aneh gitu loh. Maaf, ini saya terus terang aja, anak saya juga yang baru itu kadang-kadang baca that is not English, that is Google Translate English. Yes, anyway. Jadi kalau misalnya bisa itu pakai British Council. British Council itu punya apa namanya service yang gratis untuk bantuin universitas ya, jangan lupa ya. Itu British Council juga punya funding untuk itu, bantuin orang-orang Indonesia. Kemudian nanti kalau udah jadi semuanya, formnya nanti saya bantuin ngisi apa aja, kemudian file-filenya kita masukin. Yang susah itu, Bu, saya pernah 1 kali sama Poltek itu, yang susah itu translate kerjaan mahasiswa. Assignment mahasiswa itu ditranslate dalam bahasa Inggris, masya ampun. Wah, itu mah kalau 20 halaman, Bu, kita mintanya 5 kan? 5 sampel per modul. Waduh lah, kalau 30 halaman bisa bendol semua, Bu. Enggak lah. Saya bilang, Pak, saya nggak mau translatein gini, translate ke orang lain aja, bayar. Kalau untuk itu saya nggak mau. Kalau yang untuk apa? Untuk silabus gitu, saya masih oke lah bantuin. Translatein yang benar dalam bentuk bahasa Inggris baku ya, itu nggak apa-apa. Itu Bu Naim. Kalau langkahnya gampang kok, translatein dulu deh. Nanti saya bantuin. Nanti sama Pak atas saya yang baru nanti juga mau buat apa namanya? Apa ya namanya? Fasilitator lah untuk orang-orang Indonesia biar maaf, saya bukannya biar nggak pakai apa yang nggak bener lah, pakai yang bener lah maksud saya gitu. Yang punya fungsi yang sejati dari untuk imigrasi aja gitu. Nomor WA saya bisa minta ke moderator. Boleh. Gitu. Nah, tapi syaratnya harus ke DMU nih, ke Leicester nih nanti Pak Isradi sama Bu Naim. Saya bantuin dari Leicester lah di MU. Ini kalau misalnya Bapak sama Ibu misalnya ingin mengetahui ya, seberapa satisfaksinya mahasiswa Indonesia itu apa dalam kampus dengan buat aja Google Form, nanti saya bisa bantu buatin, nggak apa-apa, sebarin ke mahasiswa, tiap universitas bisa punya, kemudian bisa download kan datanya seperti apa, kemudian komennya apa, keluhannya apa, tapi tanpa nama itu. Kita di UK tidak boleh pakai nama, kemudian nggak ada namanya nomor mahasiswa juga nggak dipakai sama sekali, jadi semuanya autonomous, datanya kosong. Nah, Bapak sama Ibu bisa ngelihat, oh datanya seperti ini toh. Jadi kita udah mulai pakai sistemnya UK gitu loh. Kalau misalnya saya tahu saya bisa expand seperti ini, saya buatin Google-nya sekarang. Google form saya nggak tahu di mana, lupa saya. Google Form saya dulu udah pernah pakai sih. Maaf. Mungkin ada di sini Google Form. Oh. Ya. Mungkin ada mungkin. Saya pernah ngasih soalnya. Nah, boleh. Cik toh, lo ini jago-jago no. Kan saya masih ngeliat dulu, bang enggak. Ini istilahnya 12 dewa tadi ya. Ya dewa lah. Apa duduk dewa Pak? 12 dewa. Saya bukan dewa, saya manusia biasa. Thank you. Cuman kebetulan saya punya banyak experience di UK yang orang Indonesia jarang punya, gitu aja bedanya. The rest is the same. Banyak terobosan, Pak. Terobosan ya, kayak terowongan jadinya. Maaf, saya seneng guyon soalnya. Ngapain sih? Jadi pola pikirnya ini peserta conference ini harus seperti Pak Dani. Enggak, saya kan pernah bilang kenapa sih
kita hidup itu sebagai dosen itu uang kita kan dari mahasiswa. Kalau misalnya mahasiswanya nggak satisfy kan juga nggak enak juga, kasihan juga kan. Masa kalau di sini seperti itu, everything we do is for the student, not for us. Semuanya buat mahasiswa, bukan buat kita. Oh, mana punya aku ya? Udah pernah sih aku. Enggak ada. Aneh. Dulu kan berarti punya itu. Sama Politeknik Perkapalan Indonesia, Politeknik Perkapalan Negeri Surabaya. Lupa ya. Nggak ada Pak moderator, maaf nggak tahu mau Ya, nggak apa-apa. Bimbo, raro aku ngali. Serius lali. Nanti kalau sudah santai biasanya ketemu. Nah, itu lebih parah lagi nanti. Aduh. Nanti masih ada acara lagi nanti, bikin acara lagi. Oh God. Ini kalau misalnya bagus sih kalau misalnya kita buat bukan conference ya, ngobrol nyantai gitu, enak kayaknya. Workshop. Iya, workshop aja lah. Itu. Ya, boleh. Lebih enak kayaknya. Buat saya. Oke. Ya. Oke, monggo. Pun dilanjut, Pak. Bos. Oke. Belok. Ya. Ini ada closing dari Pak Rektor. Pak Rektor hadir? Ada, Pak Rektor. Keturun gitu. Kok nggak kelihatan? Pak Agus bisa dikontak Pak Rektor. Bentar, saya kontakkan. Iki ono Kang Mase. Monggo kalau ada pertanyaan lagi untuk yang lain, silakan. Ini saran dari Bu Naim Jambi, bikin workshop khusus akreditasi internasional. Ini orang Jambi nih, nggak cuma makan dia mau internasional akreditasi dia. Ngebut. Bapak sama Ibu, kita juga nggak pernah mikir kok Ibu sama universitasnya dapat A, B, C, we don't care. AO. Nggak ada hubungannya sama sekali dengan itu. Jadi akreditasi C pun boleh akreditasi dengan UK. Lebih keren lagi kalau C dapat akreditasi bisa kepotokan yang Indonesia ya. Itu EC UK ada grade-nya juga ya? ABC gitu. Ada. Grade-nya kita pakai IN, CN, or NTEX. CN yang paling tinggi. Tapi kalau untuk yang level Asia gitu biasanya apa? Ya, Kak? Kalau Malaysia kan banyak CN. Malaysia, Hong Kong, Singapura itu CN semua. Yang paling tinggi itu ya? Yep. Hebat berarti. Nggak susah. Sumpah nggak susah. Lebih susah akreditasi Indonesia kayaknya. Betul. Beneran susah Indonesia. Beneran Pak, beneran. Karena ini sistemnya semuanya online ya. Ya, aku tak minum bentar. Ya Pak, monggo. Batuk-batuk dari tadi. Di chat ada pertanyaan, Bu Elo. Tadi terakhir dari Bu Naim yang bikin workshop khusus akreditasi internasional. Itu aja terakhir. Kita coba. Ntar belum nyambung, Pak. Ini tadi ada Pak Jailani MM. Prof, kalau masih baru buka, bagaimana untuk menghadapi akreditasi dan masih belum begitu banyak paham? Sorry, saya dibuatin tes sama istriku bentar. Apa pertanyaannya, Bu? Maaf. Prof, kalau masih baru buka, bagaimana untuk menghadapi akreditasi dan masih belum begitu banyak paham dari Bapak Jailani MM? Ini. Yang tadi itu. Ya. Itu yang tadi itu. Oh, sudah ya? Sudah. Berarti habis pertanyaannya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah udah habis. Oke. Saya beri applause dulu buat Prof. Dani. Yay, all done. Luar biasa. Huh? Terima kasih. Bagus Gimana, Pak Pak? Rektor jadi Pak Rektor jadi tidak nyambung. oh, oke. Malam Kalau mingguan. tidak nyambung, Mingguan. Pak Rektornya di mana? Kalau tidak nyambung. Menghilang. Waduh. Hampir 18.22. Baru saya. Hah? 18.22. Sekarang 18. Oh, 19. 1 jam lalu lah. Ada lagi Keynote Pak Isan? Dani, sebenarnya terakhir Pak Prof. Dani, tapi sebenarnya harusnya ada parallel session, tapi karena kita sudah lelah semuanya, jadi nanti melalui review papernya saja. Ya. Oke, monggo Bu Elo. Oke, kami tutup ya acaranya. Thank you for all the participants. On behalf of the conference organizer, I would like to express my gratitude to all of you who came together from various countries for your cooperation, which has enabled us to conduct a highly fruitful online conference. It is our hope that based on the online relationship established through this conference, in the future, we will be able to respond together to the issues that we have now and achieve our objectives. I'm Elok Damayanti. Thank you all very much for your cooperation. See you again on the next World Conference. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, moderator. Maaf, boleh share nggak sebentar? Aku nunggu. Boleh. Makanya boleh lanjut sampai aku jam 12 malam juga boleh. Iya. Dicapri Pak, dicapri. Ini loh. Kita lihatin. Ini loh. Udah. Nih. Udah ketemu. Udah ketemu. Ini. Loh, semuanya udah jadi nih. Udah di-share. Belum tak share, Rek. Nanti bikin workshopnya aja nih buat ngisi ini. Ya. Email Pak Prof. Kalau boleh lagi ya. Bentar. Sorry. Satu lagi, please. Ini loh. Diingat-ingat loh Pak tempatnya di mana itu. Udah ketemu di USB, Bu. Kelupaan, Pak. Ini nggak ada deh. Ya Pak, bisa ngelihat nggak ini? Bisa ngelihat ini? Yang gambar baru ini. Oh, Padlet ya. Padlet ini masukan mahasiswa ke direktur. Seperti ini. Nggak ada nama kan? Nggak ada. Semuanya ditulis sama mereka. All. Jangan memang pakai bagus begitu Pak. Bagus tidak ada nama karena mereka lebih lepas. Iya, jangan pakai hati kalau baca. Sakit. Betul. Ya. Mereka kan kalau juga kita butuh perlindungan. Kalau kita survei aja, mahasiswanya dikasih form habis itu ditungguin. Oh, enggak boleh. Ini kemarin sekitar berapa 200 orang yang balas ini. Ini salah satu sinkronisasi direksi dengan mahasiswa, bukan pembatasan mahasiswa ke program direksi. Seperti itu. Galak ini komennya. Kayak gitu, kalau misalnya pengen ya kayak gitulah. Maaf, sorry. Kan, maaf, udah selesai saya. Thank you. Oke. Terima kasih. See you again all together. Bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Pak Dani. Selamat siang Pak Gus. Maksi Pak, habis ini Terima maksi. Siang sana kan? Hah? Masih pagi, masih siang? Jam 1 Pak, jam 1. Jam 1.30 ya? Makan siang sekarang.
Maksi dulu. Kita udah mau. Ini kalau workshop Pak Dhani itu mulainya jam maghrib sampai jam 12 malam. Lah gimana? Enggak, aku bisa mulai jam 3 sore misalnya. Itu enggak apa-apa. Oke ya. Iya, jam 3 sore sampai maghrib lah. Sampai 21 ya. Tapi jangan weekend. Kalau weekend kan aku tidur. Itu Pak Iksan. Iya, Pak Iksan itu senangnya weekend. Kalau hari biasa kan masuk office. Enggak, aku kan nggak boleh masuk kantor. Di UK kan. Iya. Kita buat mandi. Nggak boleh. Sampai nanti Oktober, nanti bulan Oktober kita baru boleh masuk kampus. Terus itunya office hour-nya gimana? Apa di monitor juga? Yep, pakai email, pakai Microsoft Teams. Jadi kalau nggak ada meeting, ada tulisan available ke seluruh orang. Jadi mereka bisa telepon. Meskipun jam kerja bisa ngisi-ngisi seperti ini ya? Nggak apa-apa. Cocok Pak Iksan. Ya udah nanti kita atur lah. Kalau hari-hari biasa ya jam 9 sampai jam 5 sore kan? Ya. Nggak boleh kelayapan. Kita juga nggak boleh kelayapan kok. Iya, nggak boleh kelayapan ini. Bahaya kalau kelayapan. Kalau ketahuan bisa dedel aku. Langsung di karantina. Isolasi. Gajinya turun, Bu. Deportasi. Nggak tenang toh. Terima kasih banyak. Ya, terima kasih Prof. Dhani. Sampai jumpa lagi. Terima kasih semua partisipan. Bu Elo, Pak Agus, Bu Nain. Thank you all. Bye-bye. Have a good rest.